อุ้ยสวัสดีครับหลานเป้เดี๋ยวนะลูนัทเปิดมายังลูนัทฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับฟูป้าแต่เบลอมันขึ้นใช่ปะตะกี้เบลอขึ้นไหมน่าจะขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอรุณสวัสดิ์ครับโอ้อาคีขึ้นฮะข้นเดี๋ยวนมข้นหวานกับปลาต้องโกเบอร์ไม่ใช่ใจเย็น โอ้ที่นี่ไหนที่นี่เกนชินแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะขออนุญาตเปิด PV รอสักครู่ไปก่อนPV ไหนอรุณสวัสดิ์ครับแต่เดี๋ยววันนี้จะยังไม่มีการเปิดกระชาในช่องอื่น โอ้เข้าเกมมาถึงไพมอนก็บ่นเลยเหรอใจเย็นนะไพมอนเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเควสหลักเลยส่วนตัวกาชาผมอยากดูตัวเควสของนิวเลนก่อนแต่จริงๆอ่ะอีกเหตุผลที่ยังไม่กล้ากดเพราะว่ากลัวเพชรไม่เหลือพอให้บูดีน่าincluding the ones that had infiltrated the guards, suddenly vanished. Something bad will happen during lunch on the แล้ววัน third นี้ก็ตื่น day. สายยังไม่กินข้าวเช้า Mysterious box, a bottle of crimson liquid. So, you know those pipes that make strange sounds? Don't ever go near them at night. Sooner or later, all will pay the price for their arrogance. ก็เพลงของไลซี่อ่ะมัน ดูสนุกดีจริงๆอะแอบอยากได้ทั้งนิเวศแล้วก็ไลดี้นะเพราะว่าเขาเป็นพีเพธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งที่ไอดีผมไม่มี Time's up. Negotiations have broken down. Please leave, ladies and gentlemen. If Risley แต่ does แผนหน้า have คอ a นเฟิร์ม plan, แล้วว่าปุริน่าจะมาด้วย After being away from the sunlight for so long, even the terrifying depths of the sea start to feel like home. อุ้ยเขาไปตัดทั้งสองที่ว่ะแล้วหนึ่งนะ Have we entered into the next stage of the ผมรู้ผลจะ prophecy? แก้ไงไอตัวแชทฝั่ง YouTube มันไม่ขึ้นอีโมดอะ And now, อาจจะต้องไอ้เนี่ย another catastrophe ทำ will แชท soon ต้อง be แก้กันเลย upon us. I mourn แล้ว this หนึ่งนะ turn of events. แต่วันนี้วันพุธหลายคนน่าจะยังทำงานกันอยู่ใช่ไหมก็สู้ๆนะแต่วันนี้ผมหยุด ผมก็เลยจะมาเล่นเกม แต่วันนี้เควสหลักอะต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะยาวเหมือนรอบก่อนเพราะรอบก่อนผมเล่นไป10 ชั่วโมงทั้ง2 บทอะ I cannot fully understand myself. I'm confident that เล่น will แบบ find ทั้ง the หลง meaning ทาง of ทั้ง our ไอ้นี่ existence one ทะเลาะ day. กันตัวเอง Rumors saying that you were born from calamity. You inherently bring danger to those around you. Why should we trust this species from who knows แต่วันนี้ where แค่จบ anyway? เควสก็น่าจะยาวแล้วมั้ง Can't be ผมเดานะ trusted. เพราะว่า That goes for เวลาหลัง Nervalite ๆเขา too. เริ่ม There's only ยืด one เวลาแบบ thought on my mind. Only โคตรยาว that can their dead be ไม่น่า repaid. จะมีเวลาไปสำรวจป้อมเมโดพิทกับศูนย์ where did you take my siblings? ศูนย์วิจัยฟองเจน The ใช่ไหม truth may not be pleasant. Since อันนั้น they น่าจะ have แบบ no เอาไว้ way ร to อบอื่น dispose of the leftover อันนั้นน่าจะแบบ remains, เลื่อน they ไปก่อน have ways to transform them into other forms. น่าจะเป็น and แกรน keep เควส them ใช่ไหม in หรือ fortress ศูนย์วิจัย forever. ฟองเจน It beggars belief just how carefree you have been. From the very beginning, you, the god Focalor, have failed to take action. Who are you? What are you trying to do? Please don't kill me. I'm begging you. Is this what justice means to you? Answer me, พีบีชงมาตึงเวอร์เราจะดูว่าในเนื้อเรื่อง จะตึงกว่าหรือว่าโดนจับขาหลอก You will see much in the human world, from the delightful to the depressing. คือพีอะชอบใส่อะไรตึงๆมาแต่ว่าพอเข้าในเรื่องอะส่วนที่อยู่ในพีอะจะเหมือนจับขาหลอกแล้วมันจะมีอย่างอื่นที่ตึงกว่าอยู่ในนั้น To bring judgment over all as a spokesperson for Fontaine's past. It is unnecessary to hold me in such high regard.
ลุงนัดรีบกินข้าวเร็ว มันไม่ทันหรอก จบละปะ โอ้ยเราอยู่นี่ เปิดแล้วขึ้นมาโอเค เราควรจะเก็บชุดนี้มาโกงหรือเปล่าโอเคนำเปิดเสียงเกมได้ลุงได้เลย เดี๋ยวนะเรามีอีเวนต์ล็อกอินใช่ไหมเพราะว่าแพทนี้เป็นแพท anniversary แต่ว่ากิจกรรมล็อกอินเริ่มวันนี้หรอ วันนี้เหรอ ใช่วันนี้ตะกี้ไพมอนพูดถึงไหนแล้วพูดหน่อยสิไพมอน Claudia said something about having a place ready for us there. Didn't she? Come on, let's go. ไม่น่ากดเข้าเกมมาก่อนเลยน่าจะรอพีจบแล้วค่อยกดเข้ามาอ่ะแล้วมีทดสอบพรสวรรค์นิวเลตแล้วก็เควสเทพเจ้าวันนี้เดี๋ยวนี้จะเล่นเควสเทพเจ้า2 บทแล้วก็น่าจะอันนี้ตั้งไว้6 โมงเย็นแต่ไม่รู้ว่าจะจบกี่โมง เดี๋ยวจะต่อเควสตัวบทประจำตัวเขาไม่ได้เลยเหรอไปดูที่แปลว่าไปดูนี่ไงการพันแปรของเศษซากและโลหะศูนย์วิจัยฟองเตนที่ระเบิดบึ้มไปแล้วอุ้ยมาน้ำทะเลแล้วไหนรางวัลล็อกอินอ่านหน่อยสิอ๋อไม่ฮะอ๋อเช็คอินแลบเหรอ เดี๋ยวนะแล้วรางวัล10 อินเทอร์ไวเฟสอยู่ไหนอยู่ที่ไหนสักที่เขาให้เราตอนไหนเขาจะให้เราตอนไหนผมสับสนอันนี้วันที่29เดี๋ยวนี้ล็อกอิน7 วันตั้งแต่วันที่29เป็นต้นไปจะได้10 อินเทอร์ไวเฟสแล้วก็วันนี้มีกิจไม่พรุ่งนี้เริ่มกิจกรรมเก็บเกี่ยวแมงกะพรุนมันต้องชิวขนาดไหนกันที่จบเควสหลักแล้วก็ไปเกี่ยวแมงกะพรุน Once there was a glorious kingdom. ขอยัด2 BP รอบนี้ก่อน BP รอบนี้ไม่ผมจะดูเฟอร์นิเจอร์ของคุณเฟอร์นิเจอร์รอบนี้เป็นเสมียนของวังแห่งกฎหมายเขาเรียกอะไรเครื่องพิมพ์ดีดใช่ไหม อุ้ยอ๋อนี่เป็นของกิจกรรมฝั่งลีเย่กับอุนสตัดอธิษฐานเงียบๆก่อนปาลูกศรถ้าสามารถปาลงใจกันได้บางทีความปรารถนาในใจอาจจะเป็นจริงก็ได้จริงเหรอไอเกมปาโป่งที่ไม่ได้แปลว่าปาโป่ง ที่แปลว่าเป็นการปาไหไปท้ายเดือนละกันใจเย็นไอ้จริงนี่ก็ท้ายเดือนนะว่า รอบนี้จะตั้งไปเติมไปด้วยพาสตาร์เร็วก่อนเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็มีไลฟ์แพดสตาร์เร็วใช่ไหมเอาจริงๆตู้นี้น่าเปิดนะสำหรับคนที่อยากได้ซับโฮมาแล้วก็เปิดนิเวเลตของโคตรดีดูสุดคุ้มแต่ผมยังไม่เปิดผมจะไว้เปิดปีหน้าจริงๆมันก็ใกล้การันตีนะถ้าจะเสียงสัก1 ทองแล้วก็ลุ้นว่าหลุดหรือไม่หลุดก็ว่ากันได้แต่ว่านี่ไงระบบเควสประจำวันใหม่เราสามารถทำอย่างอื่นเพิ่มได้เราทำอะไรเพิ่มได้ เราทำอะไรเพิ่มได้นะอ๋อสำรวจนู่นนี่นั่นก็ได้นี่เรามีแฮงเอาท์มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอจริงๆเรามีแฮงเอาท์ของเคยะที่ยังไม่เสร็จยังไม่ทำ
แล้วมีของใครอีกอ่ะแต่แค่ของไก่อะโหดองข้าวเผ็ดแบบมาไกลจัง number of tricks I can pull off เดี๋ยวนะ เสียงกีมดังไปไหมน่าจะไม่ใช่ไหมหมายถึงในสตรีมหมายถึงในสตรีมมันจะดัง มันจะดังจากหูระเบิดไหมคงว่าจะไม่โอเคลุงนั้นไม่ได้บังอยู่ดีตัวเองปิดปูเริ่มเลยละกันเริ่มที่อะไรก่อนคำขอเวชื่อเสียงไม่ใช่อันนี้แหละงานเลี้ยงน้ำชาที่ยากจะปกปิดความเชื่อเฉือนกับยังฐานขององค์กรกุหลาบหนามออกความเดิมทีเราปิดจ็อบเควสของคดีของพ่อนาเบียเรียบร้อยแต่เดี๋ยวนะคำไปเขามีอะไรไหมผู้คนรู้สึกหนักใจกับคำพยากรณ์และได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ใต้น้ำลึกในความเงียบงันภัยพิบัติเหรอหรือจะเป็นปาฏิหาริย์ทันทีที่ไขว่คว้าโชคชะตาได้ดวงดาวก็ร่วงหล่นมาจากที่สูงอย่างเงียบๆนี่น่ากลัวมาก ไอ้ดวงดาวร่วงหล่นจากที่สูงนี่คืออะไรเดี๋ยวนี้เล่นเสียงอิงเหมือนเดิมเพราะว่าตัวเควสฟองเตนแล้วว่าเสียงอิงภาคค่อนข้างดีช่วงนี้ใครหลบสปอยอยู่ก็ขอให้ระวังไว้ด้วย And it's empty and waiting for us as promised. Navia is such a good person. Now that the serial disappearances case has been solved, no one's going to come after us for anything. ก็ได้ Even without Silver standing guard, we can just completely relax. Why don't we stay and rest up here for a while? Even machines in Fontaine need to stop and recharge now and then. มาถึงก็ให้นอนพักเหรอถ้าอยากพักร้อนทำไมเราไม่เลือกที่วิวดีกว่านี้เนี่ย Oh, come on. This place isn't that bad. Besides, how often do we get to stay in an actual base? บอกความจริงมาไพมอน Oh, fine. เธอมีความลับกับเราเหรอ Remember that detective story Paimon read before? Well, the author is about to release a new book, so Paimon wanted to buy it as soon as it came out and have a quiet place to read it. เก่งมากไพมอนงั้นก็ได้คราวนี้อย่าสปอยฉันก็พอ Then it's agreed. Come on, let's get some sleep. We'll need to be up first thing in the morning to get in line and buy a ก็ copy. คือร้านมันขายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าคนเขียนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่ชิลเกิน Paimon didn't expect that style at all. Even though it's a detective novel, it's also like a สารคดีทางสังคมศาสตร์ It's actually pretty good. งานจบแล้วไพมอนเนี่ยหนังสือช้าจัง No, Paimon just spends a bit more time sleeping than you, that's ประเด็น all. คือเราอ่านหรือยัง Excuse me, but do you know if the Traveler and Paimon are lodging here? เราเอง Who are you? Paimon doesn't recall seeing you before. Wait, you're not here to give us trouble, are you? A blonde traveler and a chatty little fairy. Looks like I found the place. Good thing I asked the Spina di Rosula. Seems they sent me the right way. สปีน่าเดียวซิล่า What do you mean by chatty? Paimon's always careful not to talk too much. Most of the time, anyway. เธอพูดแทนเราตลอดไพมอน It's an honor to meet you both. I was sent from the Palais Mermonia. มาจากพระราชวังเมโมเนีย Monsieur Novelat wishes to see you. It seems he has something important to discuss in person. Nivelet? He wants to see us again already? Huh. แต่ไพมอนเป็นคนเดียวที่ The last time we met, has ไม่เรียกนิ something วิเลตว่า happened since then? ท่านนิวิเลต I am not privy to the details. It would be best if you came to the Palais Mermonia and asked Monsieur Novelat in person. เขาใช้คำว่าอะไรนะ So, but มิชัว Paimon นิ has วิ a เลตเหรอ bad feeling about this. Now that I've delivered the message, I'll take my leave. Thanks! We haven't left the room for a few days, so we'll head over once we've freshened up a bit. เราค่อนข้างเปื่อยนะ ค่อนข้างชิลมาถึงเมื่อนี้ขายก็ดีเสร็จปุ๊บซื้อนิยายมานอนอ่านหลายวันเลย อะไรวะเนี่ย what เราว่าเราทำอะไรสักอย่างเราลืมเช็คเลซินโอ้มันกลายแล้วนี่นาแต่เราก็
อุ้ยเราต้องลงมาบีด้วยเหรอวันนี้เอาลงตอนอื่นได้ไหม เรซินจะเต็มเหรอเอาไปโยนที่ไหนได้มั่งอุ้ยไอเดียใหม่ตื่นเต้นเกไลข้างบนเราอยากเอาเรซินไปโยนที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันขอให้มันมีช่องว่างแบบมากกว่า20นิดนึงแต่3เหล่านี้ได้มาตั้งแต่ต้นแพทตอนนี้ยังไม่สนิทแต่ใกล้จะได้ปลดประจำการทั้งตีแล้วไม่วะน่าจะเหลือคาเฟ่อะWatch and learn. Sight clear. Step right up. Teamwork is dreamwork. Let's get this show on the road. Zip on up. I'm going in. เอ้าเจ๊อยากไปไหนอยากกลับมาก่อน Over here. Via me. And voila. ปะกับเข้าเควสต่อ มันพอไหมกับการ40จนกว่าจะจบเควสนั่นสิจะพอไหมนะ7 ชั่วโมง ถ้าไม่พอก็ค่อยๆไปเอาไประเบิดเรซินต่อแล้วกันช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะแบบไม่หลายคนที่อัพแพทแล้วเราเปิดกระชาก็น่าจะแบบกำลังตะบี้ตะบันเปิดกระชาก็ใครเปิดอยู่ก็ขอให้โชคดีนะเราจะกระโดดเข้าในเรื่องไปก่อนเลยเอ๊ะอ๋อเราแค่แปลกใจว่าเอ๊ะเข้ามาครั้งก่อนมันก็เป็นแบบนี้หรอหรือมันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด We're here! Did you want to see us about something? ปรับกราฟิกลงเหรอ Huh? Why were you just standing there? You daydreaming or thinking something over? Daydreaming Yes, I did send someone to fetch you. But as for what I'd like to discuss next, well, I still have some reservations. Given that we've already made the trip here, you should just tell us. Bet you need us to help you with something, right? I เข้า do เรื่องเลย indeed have something I'd like to ask you to do. However, you should wait until after I tell you the details, then decide for yourselves whether you'd like to help or not. The situation is this.
ก่อนหน้านี้ไม่นานในพระราชวังเมอร์ It โม has เนีย come to my attention that the Snezhnayan harbinger known as the Knave wants a diplomatic meeting with you, correct? เฮ้ย I heard that she was originally from Fontaine, but for อัน her นี้ to เป็นชาวฟองเท suddenly นจ arrive ริง here and abruptly request such a meeting like this, I sincerely advise you to refuse her invitation outright. อเล็กมาขอพบฟูรีนา I'm sure you're aware that her purpose is most likely related to Child's recent predicament. We convicted one of the Snezhnayan harbingers in a court of law, but we have yet to provide any form of detailed report on the matter. This does indeed provide an opportunity for Snezhnaya to put pressure on us. I believe we should adopt an evasive stance until we can provide a proper explanation and have a preliminary plan on how to deal with the matter. No, we shouldn't. I think we should agree to the meeting. ฮะ Oh? มีแผนละเมือว่าไง You see, we are the ones that owe an explanation. If we keep putting off the meeting, it could easily result in the problem escalating, right? It's ก็มีเหตุผล like แต่ว่า a fight between two friends. If they don't agree to see each other and talk in person, isn't it possible that the friendship could end entirely? Though diplomatic relations between Fontaine and Snezhnaya could be considered as friendly, it is only superficially so. You wouldn't go so far as to say that our nations are friends, as you did in your example. จริงๆเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกแล้ว บ้าจริง An analogy, okay? Moreover, even if we were to talk in person, if we don't have sufficient information prepared, it is quite ถ้าไม่ขาน้องมันเรืองแสงขนาดนั้นเดี๋ยวก่อน restored relations, but a complete falling out. โอ้ my god I don't think we should overthink those มีสินะมีม possibilities yet. Even if the logic of the divine is not immediately apparent, its wisdom will only be revealed with time. Besides, you'll be at the meeting. If any problems do pop up, you'll have no problem navigating them. I must clarify that interacting and communicating with people outside of court is not my cup of tea. It seems you think too much of me. But more importantly, when did I agree to join the meeting with เอ้า you? จบแล้ว You won't come? No, that won't do. I can't go to the meeting alone. You have to accompany me. I must take you with me. Lady Farina, could there be something else regarding this matter that is being kept from me? No, not at all. Look, I am the Hydro Archon of Fontaine, Focalor, the god of justice who is loved and adored by many. So I only hope that justice will be served in this matter. Don't overthink it. I'll go find someone to arrange the meeting. ตอนช่วงแรกๆก็เกือบจะซื้อแล้วนะว่าจะเข้าปุ๊บได้เพราะเริ่มหลายๆมาแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว แต่โทนเสียงพูดตอนแรกอะดูน่าเชื่อถือ conference, I prefer to see our meeting today as an ordinary tea party. I assume you see it the same way, Miss Farina? อุ้ยอันดับที่สี่ฮะสี่เหรอเขาไม่ใช่ Lady Farina? อ่ะใช่เอ๊ะเขาเป็นสี่เหรอเขาไม่ใช่สิบ Yes, that's right. สิบคือใคร Just like you said, a tea party. I should thank you for providing the pastries. They look delectable. เราขอเช็คอันดับปาตุยหน่อยแป๊บนึงนะอะไรเป็นลำดับที่สี่เอ๊ะอ๋อแต่ลำดับที่10ยังไม่มีเอ้าเราเข้าใจว่าอเล็กเป็นระดับที่10มาโดยตลอดตั้งแต่ตอนไหนวะ เฮ้วิกิสปอยวะเนี่ยเดี๋ยว
สีก็สีแต่ผมตกใจไม่ใช่ว่าคัปปิตาโนโอเคเอ๊ะแต่ถ้าแบบนี้ถือว่าคอนเฟิร์มแล้วแหละว่าอยู่สีแต่ว่าเพนทาโลเน่โอเคกลับเข้าเนื้อเรื่องก็ได้ To make this tea party even more lively, I've invited someone else to join us today. It's a pleasure to meet you, Monsieur Neuvillette. I was born in Fontaine, so Monsieur Neuvillette. there's no need to introduce the nation's revered Eudex to me. Hello. The pleasure is also mine. First, I would like to thank the two of you. I'm often away on business outside of Fontaine, and I'm told that the children of the House of the Hearth have been well taken care of by you. Oh, I'm not referring to when my children, Linny and Lynette, were falsely accused by you. Please don't misunderstand. The children of the House of the Hearth are often misunderstood, perhaps due to the reputation of the Fatui. There's no getting around that. All I meant to say is that Fontaine has been stable in recent years. The people are well off and the children lead ก็เลยถือ happy, ว่าเป็นการ fulfilled lives. ดูแลเป็นอย่างดีสินะ That is บริหารบ้านเมือง something ได้ดี truly worth cherishing, and no one wishes to disrupt such peace. Now then, you have come regarding the matter of child, correct? Well, yes. It appears the ever-busy Eudex Neuvillette doesn't wish to waste time with diplomatic pleasantries, and hopes that we can get straight to the point of our talk. Yes, as you surmised, understanding child's situation is indeed one of the goals of this trip. As we are both diplomats from Snezhnaya as well as Fatui harbingers, Child and I have always been colleagues. Were anything to happen in Fontaine, each of us would serve as the other's attorney to resolve the issue. So now, in my capacity as his attorney, I request that Child be turned over to Snezhnaya. We have a responsibility to cooperate with Fontaine and resolve what has happened to him together. The rules governing attorneys only apply before a trial has concluded. Since a verdict has already been rendered, we see the case มัน as พัฒนาไม่ settled. ได้แล้ว I มันตัดสินไป apologize แล้ว for being unable to grant your request. An outright refusal. Very well. I Alex, respect all the rules สุด of ลมหายใจแล้ว Fontaine's courts, ไม่ just นะ as I respect you as Chief Justice. Okay, why don't we back up a step? You don't need to transfer Child to us. I only request to enter the fortress of Meripede to see Child and confirm his condition. ว่าแต่ It's not like you couldn't even manage to fulfill a simple request like that. Right, Miss Farina? About ขอแค่พบชายเหรออเล็กมีวิชั่นไหมเราอยากรู้แค่นี้แหละ The fortress of Meripede has มีวิชั่น always ไป been กรีด autonomous. เอาเลยเหรอ เอาเลย We สวัสดีครับ have คุณ no มาเลเซีย authority to interfere there, and diplomatic issues เขา do มี not วิชั่น suffice ไปเด้อ as an excuse. However, if you absolutely must confirm the situation of the อันนี้สูง harbor, น่าจะเล่นได้ละ I อาเล have คิโน a proposal. เข้าใจมาตลอดว่าอาเลคิโนใช้ดิลูชันหรือ something You've showed up already? แต่ไม่ถ้ามีวิชั่นไป Well, Lenny did say that father will be returning soon. ขอเข้าพบชายในป้อมปราการเมโร We พี didn't ด even know that Lenny was from the House of the Hearth at the time, so we kinda overlooked that information.
จากประเด็นตะกี้ เราอยากรู้แล้วว่าถ้าเกิดถูกส่งไปในป้อมเมโลพีแล้วมีโอกาสจะได้กลับขึ้นมาไหมหมายถึงแบบ มีโทษกี่วันกี่เดือนกี่ปีสำหรับเจ้าชาย ไม่รู้เขาจะโดนบ่นโดนโทษประหารหรือเปล่า หรือว่าโดนจองจำตลอดไป พวกคุณต้องระวังนะนิเวเดต The Nef คงจะเป็นคนที่ต่อกรนะยาก Yes, thank you for your kind advice. I'm well aware of the situation. I also noticed that Lady Farina acts a little odd and unnatural whenever I bring up matters related to the name. ใครที่หลบสปอยอยู่ก็โชคดีนะ ผมเพิ่งเริ่มเล่น Threatening Lady Farina or something? If that were the case, then why wouldn't Lady Farina inform me? And what means could the knave possibly have to twist the arm of an Archon? คว้าจุดอ่อน So maybe that's not very likely. Even though Farina can act a little weird at times, she's เนี่ย still in พายมันก็รู้สึกว่าฟูดิน่าแปลก In reality, this problem is even more thorny than it appears. According to reports from the fortress of Meropide, Child recently disappeared under mysterious circumstances. หายไปไหนก่อนเดี๋ยว จริงปะเดี๋ยวนะผมขอเช็คมิสซิกแป๊บหนึ่งผมรู้สึกว่ามันอ้าวนี่ไงขึ้นแล้วจุ่มล้อได้เลยเราสปอยนะเราสปอยอรุณสวัสดิ์ฮาฟูแล้วเจเลยเขาได้ไปเยี่ยมไหมเนี่ยถ้าเกิดไปเยี่ยมแล้วไม่เจอตัวทำไงหายตัวไปหรือว่าจะหนีไปแล้ว The details are still unclear. We cannot rule out an escape, but there have also been no reports of him outside of the fortress of Meropide. Special guards oversee the fortress, and its internal systems are extensive. Combined with the special characteristics of the surrounding terrain, an escape should not be possible. I suspect that there's something else behind Child's หรือว่าชายก็เป็นชาวฟงเตนแล้วเขาก็กำลังจะละลายน้ำไป with you because you are friends of Child, and it is my duty to see justice done. So this is what you wanted to see us about before. Yes. I would like you to go to the fortress of Meropide and investigate Child's disappearance. This was my proposal during our meeting with the knave. Rather than allowing her to intervene, I offered to send someone to find out about Child's situation and report back to her in detail. The knave did not seem satisfied by my proposal, but she still agreed to go along with it for the time being. Her words were, "We will talk more once we have that report." So that means we bought ourselves some time. แต่ทำไมต้องให้พวกเราเป็นคนไปด้วยให้เจ้าหน้าที่ทางการของฟอนเทนไปตรวจสอบจะไม่สะดวกกว่าเหรอ Firstly, you're already acquainted with Child. Your eyes may discern relevant details there that others would miss. And secondly, is the consideration of the unique nature of the Unique fortress of nature. Meropide. Isn't it just Fontaine's prison? I would not define it so crudely. The fortress of Meropide is not affiliated with the court system of Fontaine on paper. It has always อยู่ใน existed ฐานะ as ป an กครองตัวเองมาโดย autonomous ตลอด entity. Early in Fontaine's history, ไม่ใช่กฎหมายเดียวกัน criminals กับ were punished with exile, not มหา imprisonment. มหานครว่า Even การของ today, เจน sentences against convicted criminals still include exile, just as before. ถูกนิรเทศไม่ใช่ถูกคุม The ขัง fortress of Meropide may seem like a prison, but it should in fact be regarded as a gathering place for โอ้ exiles. ก็คือห้ามเข้าประเทศ All นี่หรอ we แค่นั้น do หรอ is dispatch guards to keep watch and help maintain security. But we have no แล้วพวก right เขากลับ to บ้าน get ได้ไหม involved หมาย in ถึง any แบบ other matters. กลับประเทศเอง Although I do have a personal relationship with the administrator there, neither myself nor the courts have the right to be directly involved with the investigation, no matter how serious the grounds. Oh, Paimon gets it now. That's why you need us to conduct our own investigation as a Okay. third party, right? เราเป็นเติร์ดปาร์ตี้อีกแล้ว I will arrange false charges against you so that you may secretly investigate inside the fortress during your detention. This will save us a lot of unnecessary trouble. So, are you two willing to accept my proposal? เหมือนเราเลิกได้อะคุณดูอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะ ยังไงก็เกี่ยวกับคนรู้จักนี่นะ Yeah, no matter how you look at it, it seems we're the best
กล้ามกลืนฝืนทนรับงานนี้แล้วกัน You too have my sincere thanks. This matter is of critical importance to Fontaine's current situation. Also, หุย I hope that both critical of you can keep situation เลย this เหรอ operation a secret. โศกละ We will rendezvous at the fortress of diplomatic Merapi's ระหว่าง entrance ฟองเตนกับ on เชส her กา knees ย่า once you've พังเพราะ prepared yourselves. ชาย We'll arrange for someone to take you inside. Prepared ourselves? Is there something we need to prepare? Perhaps you could enjoy a good meal and have a nice bath. I'm afraid that living conditions inside the fortress are nothing like those on the outside world. Even though we'll be there on trumped up charges, we'll be in prison for real. On second thought, is it too late to back out? เมื่อกี้เธอไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยใช่ไหมตอบตกลงไปแล้วยอมรับชะตากรรมเถอะไพบอน Please do not worry. Since you are sacrificing both your time and quality of life for the sake of Quality delivering of this life. report, you will be compensated according to the highest standards permitted to legal staff, อุ้ย regardless อี of พี the โมเจม outcome. พูดมาก่อน พูดออกมา That's more like it. Come on, traveler, let's go eat the best meal we can find. We'll eat so much that we won't need to eat another meal for a whole month. Your treat. Are you leaving now? In that case, please take this cake as a token of my personal Ui. gratitude. อ้าวโอเคเดี๋ยวเราก็ได้เค้กไปยังร้านกาแฟของลูเซิร์นใครคือลูเซิร์นนะพี่ Oh, no need to thank me for it. Just be sure to enjoy it. ได้เลยเราจะ enjoy เค้กนะเค้กไปแล้ว Oh, no need to thank me for it. แต่เขามาแค่เพราะเรื่องของชายอย่างเดียวเหรอเราว่าน่าจะมาเพราะเรื่องอื่นด้วยมั้งนะเดานะคิดว่าอเล็กน่าจะแบบไม่ได้มาคิดเรื่องการทูตอย่างเดียวมันน่าจะมีสัตว์อย่างอื่นแต่เขาว่ากันว่า มาถึงเมืองน้ำแต่ยังไม่เจอคนใช้วิชั่นน้ำเลยมีแต่คนใช้พลังธาตุน้ำที่ไม่ผ่านวิชั่นเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเรียกว่าวิชั่นน้ำก็มีปัญหาเหมือนตอน เหมือนตอนอินาซึมะที่วิชั่นสายฟ้าเพราะว่าเทพน้ำก็ตายเทพสายฟ้าก็ตายเทพไม้แค่งอกไหมแต่สถานการณ์แจกวิชั่นมีปัญหานี้มัน The tea here just keeps getting more bitter. ไม่รู้ I'll have that and that. Oh, and one of those two. Ooh, and no Fanta, thank you. สั่งมาเพียบเลยจริงด้วยเมื่อกี้เธอเพิ่งกินเค้กนิวิเลตให้ไปไม่ใช่เหรอ That cake was pretty good. But as soon as Paimon remembered that we're about to go to prison, Paimon's stomach suddenly became completely empty. รู้สึกเหมือนไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยได้เลย Now that Paimon thinks about it, we've always been super careful ever since we arrived in Fontaine, just to avoid breaking any strange laws here. But here we are, about to willingly send ourselves off to the fortress of Meropide. Maybe this is what they call fate. Let's just try our best to investigate everything quickly once we get there. Paimon doesn't want to stay in prison too long. Oh. What is that I hear? Is it the taste of a breaking story? breaking story Hey, you can't hear a taste. And what are you doing here, Charlotte? Oh, don't remind me. I invited an eyewitness to a case to eat here, and I was planning to get some great material out of him. But he didn't even show up. Calm down, calm down. This is nothing new. As a journalist, you should be used to this by now. As long as you can score some juicy tidbits from the traveler, you might still be able to recover คืนทุนค่าอาหารฮะ what You know we can still hear you, Charlotte. Never mind. It's nothing. I just heard you mention the fortress of Meropide. You didn't commit a crime, did you? Please tell me all about it. ไม่ We would never. We're just going there to... เอาไพมอนจบแล้ว
แค่ต้องไป มันจบแล้วไพมอนอัดชิว Oh no, Paimon almost forgot that Neverlet told us to keep it a secret. ว่าเราจะไปไฮบาร์เหรอฮะไฮบาร์คืออะไรเดี๋ยวก่อนว่าเราจะไปไฮบาร์ที่ป้อมปราการเมโลพีสเพราะว่าก่อนหน้านี้เผลอจะปล่อยตอนจบแยกสืบสวนในที่สาธารณะแรงมาก Huh? You're being arrested for that? Oh, but now that I think about it, I suppose that's not completely unreasonable. That's pretty despicable, almost as offensive as committing theft. โอเคมันย่ำแย่มาก You mean Paimon really did something that serious? ใช่ไพมอนเธอเร็วมาก เห็นไหมฉันบอกแล้ว ตอนนั้นเธอเธอยังทำตัวไม่สนใจไม่สนไม่แคร์อีก Sorry, Paimon really messed up. In that case, it's nothing particularly newsworthy after all. เอ้า Oh, how disappointing. มันเป็นเรื่องเล็กขนาดนั้นเหรอ Right, there's still a chance. Since you're going to be at the Fortress of Mirapede, would มันเป็นที่ที่ไปง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวก่อน material for a story? About that, Paimon doesn't think we'll have any time. เลิกรักแล้วไพมอน It's nothing difficult. All you have to do is think of a way to get some time face to face with the warden of the fortress. เจอหน้ากับผู้ดูแล He ป้อมป was ราการ awarded the honorary title of Duke in ไล Fontaine. ซี่ใช่ไหม Sounds really cool, huh? Only those Ben who have made Duke. significant contributions to the nation have been conferred this title. It's incredibly rare. On top of that, the Fortress of Mirapede has never been under the jurisdiction of the courts. Practically nobody, including journalists like me, knows anything about the person in charge there. Oh, if I could write an exclusive article about him, I bet it would sell a boatload of papers. You make it sound easy, but it really depends. Of course, I wouldn't ask you to do it for free. So this means เอาล่ะ จบละซื้อไพมอนอีกคนนึง Alright, you got a deal. We'll do anything you want. โอ้ my god it's settled. The food should be here any second, right? Huh? Wait, just how much did you order? หลังกินกันจนอิ่ม เราก็เดินทางไปป้อมปราการเมโลพีสไม่มีอะไรให้อาวอนNothing to regret now, so let's get going. ไม่มีอะไรให้อาวอนอีกแล้ว Wait, ฮะ Paimon just said something really ominous, didn't she? yes obvious my god ทำจริง I had no idea you could eat so much. That didn't go according to plan. Please, please, don't forget about the material for my news article. หมดตัวแน่ชาร์ลอต จริงๆเควสที่เรามากินข้าวเพื่อให้เจอกับชาร์ลอตใช่ไหมแค่นั้นไม่มีอะไรเลยป้าจริงน้ำพุลูซีน ที่แปลว่าสุดท้ายก็วาร์ปไปอยู่ ต้องเสานั่นเฮ้ยทองไม่ได้กดกาชาปฏิหารทีวีสมองกดอะไรก่อนไม่กดมันใกล้นะมันไม่ใกล้หรอกมันแค่40แต่ว่าตัวสีดาวเขาไม่ได้น่ากดขนาดนั้นไม่สีดาวไม่เกี่ยวต้องตัว5 ดาวไม่กดของดีไฮโดรปั๊มเหรอทำไมต้องเป็นไฮโดรปั๊มอะเราเรียกเป็นนั่นเลยปะเขาเรียกว่าอะไรนะสายฉีดน้ำ แล้วเขาก็เหมือนปั๊มน้ำนะนี่มัน43ไม่มองหน้าฟูดีน่าไว้เห็นดีมาร์เก็ตติ้งนั้นไหมดีมาร์เก็ตติ้งของฟูดีน่ากับดาบสุดสวยดาบฟูดีน่าสวยนะเว้ยไม่รู้ว่าดาบในเกมจะเป็นเล่มที่อยู่ในรูปหรือเปล่าปรากฏว่ามีดาบประจำตัวจบละผมอยากกดอาวุธประจำตัวกับตัวฟูดีน่า E0R1 ไม่รู้ว่าดีไหมแต่ว่าวิโรดก็ได้วิโรดนี่ยิ่งหนักเลยยิ่งใกล้ตู้ฟูดีน่าเพชรไม่น่าเหลือเดี๋ยวขอเล่นเควสก่อนขอจริงๆถ้าเทียบไลลี่กับนิวเลตแล้วอยากได้นิวเลตมากกว่าแต่ขอดูเควสก่อนขอเล่นเควสนิวเลตจบก่อนแล้วจะดูว่าเข้าทรงน่าจะอยู่ในดีหรอไหม คือถ้ากดนิวเลตมันจะยังพอแบบคาดคะเนได้ว่าจะเอา
ฮะมีข้างหลังนี้ด้วยเหรอจะต้องเก็บเพชรเหลือไว้พอแบบแค่ไหนในการไปกดเฟรดิน่าอย่าบอกว่านี่คือทางลงป้อมเมโดพิษข้างล่างนี่อยู่บ่พี่เดี๋ยวใช่เหรอไม่ใช่หรือว่าใช่ป้อมอยู่ไหนป้อมมีนู่นหรือป้อมมีนี่ Alright, Neverland, we're ready. Is this where the entrance is? You have come, just as promised. Yes, this is the one and only entrance to the fortress of Meripede from Irenaeus. Careful, you may want to step back a bit. ทางนี้จริงด้วย โอ้ my god มันไม่ใช่เอาไว้ชมวิวทะเลไม่มันเอาไว้ลงป้อม Utilizing both the barrier of the water as well as the fear humans have of the depths, the fortress of Meripede is naturally the perfect place to confine and guard criminals. เป็นสภาพแวดล้อมที่รายล้อมด้วยน้ำและความกลัวที่ผู้คนมีต่อใต้ทะเลลึกแล้วป้อมปราการเมโรพิษย่อมเป็นสถานที่ที่เหมาะสมจะคุมขังนักโทษแต่ว่าชายมันเคยไปอาบีสนะไม่รู้ อาจจะน่ากลัวน้อยกว่าบีสก็ได้ผมรออัพเกมอยู่ยังไม่อัพแพทหรอ11 โมงสู้ๆเดี๋ยวโหลดแพทค่อยกระโดดเข้ามาเว้ยแต่ไม่หมายเรื่องสปอยล์หรอ นึกว่าจะไปนั่งเล่นเควสเอง But do not worry, it is not nearly as frightening inside as you may think. You will see for yourselves once you are down there. ไม่น่ากลัวแน่นะ Everyone hopes you're right. ไม่น่ากลัวแน่นะนิว Don't know about you, but just thinking about being at the bottom รู้สึก of อก the สั่น sea ขวัญ like แขวน that gives Paimon the heebie-jeebies. ฮีบีชีบีคืออะไร Oh, and there's one more thing. I mentioned that I have had personal dealings with the administrator of the fortress, Writhsley. He's a very shrewd fellow. Yeah, we heard about him เขาค่อนข้างฉลาด He's that duke, right? Correct. Duke? He is the highest-ranking manager of the underwater prison. Even though you are going there to ผู้ดูแล investigate สูง at สุด my ของป้อม behest, ปราการใต้ it น้ would behoove you to avoid any confrontation with him or any of his subordinates. The Duke rarely ever leaves the fortress of Meripede, but that does not mean he is not privy to all that is happening inside and outside the fortress. He is quiet, but not unaware, so please bear that in mind. ฮะว่าไงนะผมสายคำเรื่องอยู่แล้วได้เลย เดี๋ยวนะไม่ค่อยได้ออกจากป้อมปราการเมโรพิษแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่องนอกป้อมปราการเขาก็แค่อนุญาตไม่ใช่ไม่รู้เรื่องแต่ยุคไรส์ลีย์ฉันจะระวัง All right. It's about all the time that we have to talk privately. I'm counting on you two. Don't worry, we won't let you down. Good. Madeline. I'm here, Monsieur Nervalet. These two are the newest convicts, I presume. ตะกี้ตกใจนึกว่าเรียกหมา แมดเดลินขอโทษนะที่นึกว่าเธอเป็นหมาแต่จริงๆก็ควรจะเป็นไอ้นั่นหรือเปล่าโอเคจริงๆตำรวจก็มีทั้งคนแล้วก็เป็นเมดูซีนแต่ในภาพเราแบบมีแถวนี้มีหมาที่แมดเดลินเหรอขอโทษนะ Like we would try. Please follow me, you two. I'll process your paperwork for entering the fortress of Meripede. อยากรู้จังเราโดนคดีข้อหาปลอมอะไรข้อหาปลอมของเราก็คือแจ้งเตือนอยู่ระหว่างทำเควสอื่นเฮ้ยมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ การแจ้งเตือนอยู่ระหว่างทำเควสอื่นเควสปัจจุบันมุ่งสู่ดวงดาวใต้สมุทรการทำเควสปัจจุบันต่อไปอาจจะใช้งานบางฉากของเควสต่อไปนี้ทำให้ไม่สามารถดำเนินการฉากต่อไปได้ละครตลกที่ยังไม่ปิดฉากอันนี้เป็นเควสโลกที่ยังไม่เปิดด้วยก็คือแต่ก็ถามก่อนเพราะว่าจะได้ต้องเล่นเควสโลกให้จบนี้ก่อนถึงจะเล่นเควสต้องเล่นเควสหลักอันนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยเล่นนี่เป็นระบบใหม่เหรอดีจังเองก็ต้องเล่นเควสหลักหรือเปล่าวันนี้ไม่ใช่วันเควสโลกเราแต่ว่าชายลิฟต์เข้าสู่ป้อมปราการเมโรพีดฮะอุ้ยมันเป็นบันไดวนสุดเท่โอเคขอสำรวจแป๊บนึงอย่าพึ่ง
เอาล่ะได้เวลาติดคุกแล้วลาก่อนไม่แป๊บหนึ่ง Are we already underwater now? นักเดินทางไหนนักเดินทางธาตุไม้ถามจริงโอเคไม่เล่นกันแล้วแหละ เราอยู่ใต้ทะเลแล้วใช่ไหมนน So this is what it feels like to be a criminal in Fontaine. You two seem to be taking this pretty well. It's rare to see convicts in such a good mood. อุ้ยเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราไอ้นี่อ๋อนิเวเลตไม่ได้บอกนิเวเลตให้เก็บเป็นความลับ ไม่ได้บอกใครเลยว่าเราจะมาในฐานะนักโทษปลอมอุ้ยมาเดสใครคือมาเดสแล้วลงน้ำได้เหรอไม่น้ำมันตื้นเกินไปเราจะลงทะเบียนนักโทษอุ้ยชุดผู้คุมมีตาบองด้วยเอาไว้บองอยู่อันนี้แปลกๆมันจะเหมือนในพีเมียที่เราโดนถ่ายแช่Oh, it's you, Madeline. Why'd they make you make the trip down here today? Monsieur Nervalet personally requested I escort these two convicts. I suppose he was concerned others might not be up to the task. Well, now, aren't you the lucky one? Must be nice to be on good terms with the big shots like the Chief Justice. The only people I get to see every day are the new inmates. Well, have you tried service with a smile? Who knows? It might help your professional reputation. You're right, as if. ให้บริการนักโทษดุดรีเซพชันโรงแรม How can I smile with such a toxic work environment? And even if I did smile at them, the convicts would probably just think that I'm some freak getting some kind of twisted enjoyment from their pain. Oh, she's got a point. ก็จริง Well, I've finished. แต่ NPC คนนี้แต่งหน้าจัดมาก You will register here, and Moret will guide you through the remaining procedures. Yep, I'll take it from here. You head on back to that. ไม่หมายถึงไม่ได้จัดหรอกแต่ว่าแต่งหน้าเยอะกว่า NPC คนอื่นพี่ดูสวย Okay, let me see. You are the traveler in Paimon, correct? ยับเรากินข้าวเสร็จแล้วเราพร้อมเล่นเกมต่อรายงานตัวใช่แล้วครับ That would be us. Let me confirm your charges and sentence. Let's see. แต่ว่าเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเป็นใครในโลกเทพแบบ Eating a cake specially prepared for the Archon by a Snezhnayan envoy without the Archon's permission, thereby incapacitating the political center of Fontaine for a brief period. Sentence: 45 days. Oh my god แรงมาก ไอ้เค้กนั่นที่ให้เรากินคือการหลอกยัดข้อหาเราแย่มากนิวิเลตอ๋อแต่เขาอนุญาตให้เรากินไม่ใช่เหรอบ้าจริงทางเค้กที่ทูตจากเซเนชนายจัดเตรียมให้ท่านเทพโดยไม่ได้รับอนุญาตส่งผลให้ศูนย์การทางการเมืองของฟอนเทนชะงักชั่วคราวย่าได้การลงโทษทำไมฟรีนาไม่กินล่ะทำไมต้องเป็นพวกเรา Huh? Wait, you mean the cake that Nervalet gave us was? อ๋อนิวิเลตอนุญาตแต่ว่าเฟอร์ดินาไม่อนุญาตแล้วก็เลยเดินลงโทษป้าเอ้ย Just looking at the charges, it seems you two are capable of causing some serious trouble. My god เป็น serious trouble ด้วย And considering how fond Lady Furina is of sweets, this crime is tantamount to trying to assassinate the Hydro Archon herself. นี่ไม่ต่างจากข้อหาการลอบสังหารเทพแห่งน้ำเลยสักนิดมาสิเดฮะขอบคุณที่ชมนะสายตาเฉียบแหลมนี่ Now I've seen everything. Anyway, we still need to finish processing you before you can enter the Fortress of Meripede. ข้อหาเห็นข้อหาแล้วปวดหัวเลย Please stand in front of the board over there. I'll take your mug shots with my camera. เฮ้ยมักช็อตอะไร Oh, all right. But be sure to catch Paimon's good side. โหมีส่วนสูงแบบ
สูงกว่านี้แบบถึงเพดานได้เหรอแล้วผมเป็นสีเขียวโหจบละสำเร็จการขั้นตอนการลงทะเบียนทั้งหมดแล้วต้องไปอยู่ไหน And we're done. Thank you for your cooperation. Next, someone will be along to guide you inside the fortress. Please be sure to cherish this opportunity. ต่อไปจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะเป็นคนนำทางพวกเธอทนุถนอมโอกาสเกิดใหม่ครั้งนี้โอกาสเกิดใหม่คืออะไร Huh? Rebirth? Isn't that a little much? We're only gonna be here for 45 days. You two are the new inmates, 45 วันคือเวลาประมาณ1แพทเลยนะ Oh, okay. Paimon is Paimon and this is the Traveler. Save it. Not like I'll remember your names. Move it. เกคินสวัสดีฮาโฟอุ้ยในนี้ก็มีเรือรางล่ะแต่อย่าบอกนะว่าการลงมา45 วันแล้วเขาจะลืมเราแล้วก็ไม่ให้เราออกไปไม่ได้เราน่าจะอยู่ไม่ถึงหรือเปล่า45 วันแล้วเราจะได้ออกมาก่อนมั้งนะแต่ออกมาด้วยวิธีไหนถึงจะออกมาได้ So, are you one of the guards here? Is there anything we should be careful of จะ while ต้องขัง we're เราไว้ here? 45 วันเลยเหรอDid Paimon มันจะนาน already เกินไป have หรือเปล่านี่ something พี่เด็ด she wasn't แล้ว supposed จะ to? แปลก Why should I tell you anything? What's in it for me? ๆนายดูไม่เหมือนผู้คุมเลยทำไมนายถึงถูกส่งมารับพวกเรา This is exactly why I can't stand you fish. I wouldn't even be doing this if it weren't for the credit coupons. คูปองสวัสดิการ Coupons? เครดิตคูปอง Alright, seeing as you're not the annoying kind that's getting dragged in here crying and blubbering, I guess I can tell you a few things. But next time, it'll cost you some coupons. เฮ้ย Mora means nothing here. Here, we use credit coupons. ที่นี่ไม่ใช้เงินกัน Coupons can get you almost anything in the Fortress of Meripede. Desires? Fulfilled. You want power? No problem. Coupons can even change fate itself. อุ้ย So, เราต้องเก็บ credit แต้มใหม่ coupons are a ไอ้ currency ป้อมเม that โด can พีท only be used here? It's not as simple as that. Like Moret said, everyone gets a chance at rebirth. No matter how much money or power you had before, it means nothing once you set foot inside the Fortress of Meripede. You have to start over and earn your coupons. Everyone เรา starts มาฟาร์ม from คู the ปอง same เหรอ place, เรามาเล่นเกม and you have a กันที่ป้อมเม chance โด at พีทเหรอ a new, less terrible life. I guess that's the real purpose of the coupons. They symbolize true fairness and true justice. And this is also exactly why so many criminals choose not to return to the outside world, even after they've served their sentence. เฮ้ย Oh, so อ๋อ that's what the เอ๊ะ Fortress of Meripede is พอ like. ครบกำหนดก็เลยมีบางคนไม่อยากกลับไป Paimon was under the impression that it'd be more like a prison. It certainly ain't all sunshine and roses here, but it's also not the worst place to be. You'd better take a good look at the scenery now. It'll be the last chance you get for a while. เอ้า After being away from the sunlight for so long, even the terrifying depths of the sea start to feel like home. It just stops feeling oppressive, you know? Oh, I'm actually an inmate like you two. Welcoming newcomers is a job I've picked up to earn แต่ some ก็พอ extra จะเข้าใจได้นะถ้า coupons. เกิด กลับไปบางที ก็จะติดสถานะนักโทษแล้วก็กลับไปทำอะไรล่ะ ก็เลยอยู่ตรงนี้ต่อไปเลย นายเคยเจอเดยุกไหม เจอผู้บริหารที่มาจากชินิชยาย่าไหม ถามใครก่อนดี ถามถึงเจ้าชายก่อนแล้วกัน เอ้ย ไม่ตอบ เดี๋ยว พี่กลับมาก่อน Why aren't you answering us again? I've told you enough for free. Any more info is gonna Ow. cost you. หมดฟรีคอนเทนต์แล้ว So ต่อไป all ต้อง you จ่ายคู care ปอง about is Mora. Wait, no. Coupons? Almost there. It's down through here. Your turn to give it a try.
ใช้งานลิฟต์ฝึกเฮ้ยอย่าลุกขึ้นมากัดเรานะหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดแล้วไปที่ป้อมปราการเมโรพีดผู้มาเยือนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้ายเกนชินตรงนั้นค่ะสวัสดีครับคุณชินสวัสดีนะหลานชินตอนนี้เราอยู่ในป้อมปราการเมโรพีดแล้วแต่แป๊บหนึ่งนะก็ไม่ได้อะไรลงนี่อ๋อเอานี่ลง แกจะเอา16 อีกเพื่อ มีลิฟต์อยู่แล้วต้องลงลิฟต์อีกอย่างนั้นเหรอเรียกว่าลิฟต์มีไม่ใช่เป็นคุกที่มีหลายชั้นใช่ไหมเนี่ยโอเคเราจะได้ลงไปในคุกและเป็นคนคุกจริงๆเอาล่ะเราจะลงจากชั้นต้อนรับลงไปชั้นข้างล่างอุ้ยชอบอ่ะไพ่มันลอยด้วยปิ้ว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 อารุณสวัสดิ์ครับอย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันนะอุ้ยมันเที่ยงยังนี่ It's like a metaphor for your previous life. อีก50 นาที 45มันอะไรแค่นี้ยังไม่ว่างได้เลยครับปู้ขอบคุณที่แม่มาจะเที่ยงแล้วอย่าลืมหาข้าวเที่ยงทานกันนะป้อมปราการเมโดพีดทำไมมันเรนเดอร์เหมือนคาซีนอะแต่มันไม่ใช่ So this is the actual entrance to the fortress of Meribid? ใช่ Huh. It looks like there are other new arrivals too. Oh, they sure don't look happy. Maybe we look too relaxed for fresh convicts. ใช่พวกเราดูรีแลกซ์เกินไป รีบคิดอะไรเศร้าๆเร็วเข้ามีแต่เธอที่ดูไม่เข้ากับที่นี่ Oh, right. We're on someone else's territory now. We need to think of a good way to act like criminals to get by. If we're discovered, even Nervalet might not be able to rescue us. ถ้าโป๊แตกไม่อยากจะกลายเป็นนักโทษจริงๆ Hey, don't scare Paimon. Oh, Paimon's not ready for all this. Look, I don't really know you, and I have no idea what kind of crime you committed, but you wouldn't have happened to anger someone important, did you? Someone important? Paimon doesn't think so. Wait, why are you suddenly trying to talk to us now? Now's not the time to worry about that. Anyway, it's over there, so you just go on over there by yourselves. I've done my job, so good luck. โอเคเราจะโชคดีมีชัยในคุก สวัสดีครับ คุณเบรนโฟนสวัสดีครับปู Wait a second. Are there usually so many garter mechs around here? เห็นจะแซ่ว่าไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวนะปกติแล้วนี่มีหุ่นรักษาการเยอะขนาดนี้เลยเหรออย่าบอกนะว่า They're already onto us? ฮะต้องสู้กับอะไรก่อน Prisoners numbers 7459 and 7560. Welcome. Oh, no need to be anxious. These Gardamex aren't here to attack you. 7459 กับ In fact, they're here as your honor guard. When I heard that you were friends ทำไม of เรียกเราสกิป Monsieur ตั้ง Nervalet, 50 I had the Guardmex come and wait in formation. Wait, you know about our connection with Nervalet? The seafloor isn't as cut off from the world as you might imagine. However, I'm afraid that I know nothing more than that you are friends of the Udex. And as you can see, committing a crime means being เขา sentenced here, ออกเสียงว่าอะไร even if you're friends with the Chief Justice. ผู้พิพากษาสูงสุดใช่ไหมแถมเธอดูสิขนาดเพื่อนของคนใหญ่คนโตทำผิดแล้วยังถูกส่งมาที่นี่ช่างเป็นเรื่องที่ยุติธรรมจริงๆ ดูท่าคนคงจะเป็น The Duke! Greetings, Your Grace. Lovely weather today, isn't it? Oh,
Greetings, my good fellow. Well, I'm willing to imagine that the weather is as good เขา outside ดู the sea as you ส say นิท it กัน is. ดีจัง How great it would have been if only the fortress of Meripede had been built on the coast, huh? It would have been so convenient to enjoy a nice chat in the sunshine. My profuse apologies. I just got so nervous when I saw you. เราจะโป๊แตกก็เพราะว่าไลลี่มาคุยกับเรานี่แหละ Sure looks a lot younger than Paimon imagined. The Traveler and Paimon, correct? Mr. Deacon here was responsible for your welcome. I trust you were satisfied with his guidance? เฮ้ย ถ้าเราตอบไม่ดีเขาจะอดตัวคูปองปะโอ้มานิวแดดดี้จริงเหรอ นี่คือนิวแดดดี้เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณซันดักสวัสดีครับฟูเดี๋ยวนะเฉยๆแหละแต่ท่าทีของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาดูแลฉันดีมากเลยเป็นคนดีเลยนะ อันนี้ใช้ทางเลือกเหรอ ก็ ถ้าพูดตามความเป็นจริงถ้าเกิดเขาไม่ได้รางวัลตอบแทนเขาก็ไม่ดูแลเราหรือเปล่าเราช่วยโกหกเขาไปหน่อยแล้วกัน Outstanding. Well, Deacon, I recall we discussed fate during our last work meeting. I believe that fate will reward all those who take every aspect of their work in life seriously. When you return to your bunk, you'll find the guards have issued some extra credit coupons to you. เฮ้ยได้ extra credit coupon ด้วย Thank you, Your Grace. Oh, and you too. I can't believe you gave me such praise. If you need anything in the future, เป็นมีแบ็กก่อนแล้วกันดีกว่าเป็นศัตรู No credit coupons necessary. เห็นเขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเรา That concludes the introductions. อาจารย์ไม่ได้ตอนผมสอบก็อาจารย์หยุดตอนนี้อาจารย์ก็ต้องไลฟ์ตอนนี้ Yes, Your Grace. โชคดีกับการสอบนะครับสู้ๆเดี๋ยวสอบเสร็จค่อยไปมาดูอาจารย์ก็ได้ Please follow me. To make you feel more welcome, I'll show you around the various facilities of the Fortress of Meripede. I hope it'll help you adjust to life here. มีขบวนหุ่นเดินตามด้วย He's going to personally give us a cure? Huh. Paimon can't figure out what this guy's thinking at all. ตามน้ำไปก่อนแล้วกันขอให้เขาไม่รู้อะไรเยอะแล้วกัน No wonder Charlotte's so interested in him. He's one of those mysterious types. Alright, let's keep up with him. เป็นคนประเภทลึกลับปลดล็อกจุดเทเลพอร์ตทำอะไรอ่ะร่มปราการสำริดอ๋อที่นี่ทำจากสำริดเหรอกรอบแบบฟอร์มอะไรเอ้าแล้วก็โดนไล่เฉยผมเสียใจ There's no need to be so reserved. The label of criminal is nothing but one of many identities. And being criminally inclined here at the fortress is just one of many ways to survive. แต่ที่นี่ไม่ได้เป็นที่ที่พวกเขาสำนึกผิดหรอ Warden to think like that? We're real criminals, you know. What if we're too difficult to handle? Well, then ถ้ารับมือยาก maybe ทำ you'll ไง be able to carve out a name and a place for yourselves in this underwater world, But before you go in swinging, please remember that in the Fortress of Meripede, it's better to not อย่าหาเรื่อง cause ใส่ trouble ตัว for yourself. และทางที่ดีก็อย่าหาเรื่องให้ผู้คุมด้วย Now, we've arrived at a very important place, the Coupon Cafeteria. You can come here and claim one welfare meal each day. Welfare meal? You mean it doesn't cost anything? That's right. Criminals are essential to fortress operations, so we must guarantee that they at least have the basic means to survive. But that's not how it was. Back in the day, it cost your reward coupons just to get a cup of water here. For fish like you who just เอ arrived, ต้องทำงานแรกอาหาร you have ดี to go to work hungry until you earned enough ๆ coupons. เราก็ไม่ได้สบายมันอยู่ข้างบนหรอก It was only after His Grace became the administrator that we got the free meal rule. Now everyone gets a square meal every day, even no good slackers who've never picked up a wrench in their whole lives. Nobody starves to death here. In the Fortress of Meripede, credit coupons are the only currency, and everything must be purchased. In some sense, you could say using the coupons is a form of trade. เฮ้ยเอา But ไปเทรดกัน trade ได้ด้ is วย always conducted by people.
So if we want trade here to prosper, we need everyone to work hard and live their lives. If nobody could even afford a meal, then the whole fortress would be up in arms. And that would only make things more difficult for me. So, rather than saying that we're giving everyone a free meal here, you should say that everyone's hard work has improved the living conditions in the fortress of Meripede. Your Grace's reasoning is correct, but what I said is also true. Whatever the case, hard work is rewarded here. You'd be hard-pressed to find anywhere else that's fair and reasonable. เป็นระบบคุกที่ Right! Paimon sees your point. รู้สึก By แปลก that ดี logic, this place doesn't seem so bad after all. อุ้ยดีค่ะมาใหม่ค่ะ We should have dropped our guards. สวัสดีค่ะคุณเดงเกียวมาดา It seems the inmates really respect the Duke because of his attitude. ไม่ใช่ไม่เชื่อ นี่มาหลายรอบแล้ว Still try to verify the truth with their own eyes. แต่ก็ดีนะเป็นวิธีการทักทายประจำตัวผู้หญิงจะบอกว่าวันนี้ผมได้แล้วกุ้งจากซีดิน ที่48 โลแบบเหลือจะเชื่อ จะร้องไห้ผมขี่ร้องในที่สุดกุ้งจากซีดินก็ออกมาอุ้ยบรันความสวัสดิการชุดหนึ่งรับทราบทานแน่อร่อยนะไหนอาหารสวัสดิการใส่กรงเหล็ก ลุงรีบจังกลัวสปอยเหรอครับใช่ลุงต้องรีบสปอยคนอื่นก่อนที่คนอื่นจะสปอยมาดีรีเวอร์เซฟ หน้าดูดีเนี่ยแก๊ง10 โลกงจักรอะ ไม่ต้องคุยกันเฮ้ยเขาใช้นี่จริงคูปองสวัสดิการจบละแล้วผมจะต้องมาทำงานที่นี่เพื่อหาคูปองสวัสดิการซื้อข้าวกินบ้าจริงเราโดนขัง1 แพทเต็มๆแล้ว45 วันเท่ากับ1 แพทเต็มๆผมจะขึ้นไปข้างบนทำเควสกับแคทเธอรีนได้ไหมเศร้าจัง สังเวียนมวยไหนสังเวียนมวย This place is known as the Pancration Ring. Pancration Ring. Huh? Sometimes we have criminals who have more energy than they know what to do with. Their daily work alone isn't enough of an outlet for them. So, instead of leaving them to their own devices, we've provided them with this dedicated venue. This way, nobody will get involved unless they want to. มีที่ให้ทะเลาะ Pancration matches? หมายถึงทะเลาะกับตัวเอง Oh, what do you think, traveler? Interested? But I must warn you that your sentence will be extended if you fail to restrain yourself and end up seriously injuring or killing your ระยะเวลา opponent. ที่ได้รับโทษจะนานขึ้นอุ้ยห้ามเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตต่อยกันได้แต่ห้ามตายงั้นช่างมันเถอะดูถ้าคุณจะรู้จักฉันดีนะเนี่ยจบละ น่าจะมีคนตายได้สู้กับเรา So, did you set this place up too? เราจะเห็นพาร์ท 2เป็นยังไงบ้าง No, น่า actually. ตื่นเต้น I just granted approval for the organizer to use this area to build the ring, and I เรา collect a ตั้ง portion ตารอ of the proceeds in return. เราจะรอดู Of course, ระ the บบ fees are เมช also นิก quite เมทัลเมช useful. นิกใหม่ Oh. Do you mind if we ask what they're used for? แต่แค่เวอร์ชันใกล้ๆนี้ก็ Sure. 7.1 ป่ะ Ensuring ที่จะมีแบบเปลี่ยน personal UI safety, อันนั้นก็ดี maintaining the arena, and อันนั้นก็น่าสน resolving ใจ any conflicts that arise. เดี๋ยวรอดูเนื้อ Are เรื่อง you interested in how to manage a pancration ring? Oh, no. Paimon was just wondering if that's how you paid for everyone's welfare meals. เราดูเนื้อเรื่องใหม่กับ A reasonable guess. เซตติ้งใหม่ I แล้ว see ก็ดาว you ดวง have ใหม่ a talent for entrepreneurship. ดาวอังคาร Paimon has a talent! So we could start a business here? แต่จริงๆเราตื่นเต้นกับ That เนื้อเรื่อง is ที่กำลังจะถึง something you can นี่มาก discuss กว่า between yourselves later. เนื้อเรื่อง Let's move on for now. เนื้อเรื่องหลักของแพทนี้แล้วก็แพทหน้าที่กำลังจะมาถึง อันนี้เราตื่นเต้นมากกว่าเราจะได้เจอคนนั้นแล้ว เราอยากรู้ว่าเขาจะโยง Impact เติร์ดกับเกนชินไหมเพราะว่าถ้าจะโยงก็ต้องโยงตอนนี้แหละ เพราะว่าเราจะได้เจอคนนั้นแล้ว คนที่ขับยานเทแบต นี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่าสำหรับเรา เฮ้ยของใครไม่จบจะเย็น
เลยยังไม่ไปถึงอโพเลยอโพจะใครโอดิซีแบบยังไม่เล่าต่อเลยใจเย็นอย่าเพิ่งจบโซนห้องขังไปไงพี่ภายในปีใหม่ไงเฟสแรกอ๋อพาร์ท 1.5 นี่จะจบแล้วใช่ไหมก็ใช่ก็จะขึ้นพาร์ท 2ช่วงประมาณกุมภาปีหน้าปะก็ดีแต่ดีใจนะที่เขาแบบเอนจินใหม่แบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีอันนี้คือโซนห้องขังเหรอ Your Grace. Good morning. I mean, good afternoon. No, what time is it again? ตอนนี้กี่โมงแล้ว11 โมงเกือบเที่ยงแล้วล่ะ Indeed. Time waits for no one, so it's best to keep an eye on it. My apologies, Your Grace. Jeez, that guy's so nervous he almost forgot to breathe. ทุกคนดู เราใช้คำว่าประจบสพได้ดูประจบประแจงไรลี่แปลก These are the dormitories, which is where inmates sleep. The guards will ๆมันไม่เชิง inform เกรง you กว่า where มัน your แบบ bunk is later. เชิงเข้าหามากกว่า In the fortress of Meripede, criminals usually spend most of their time in either the production zone or the sleeping areas. The production zone? โซนการผ What ลิต does it produce? Is that where we'll be working? Not necessarily. Though working in the production zone is the most reliable way to earn credit coupons. มันเป็นวิธี If การ you หา have คู other ปองสวัส skills, ดิการ you can ที่ skip มั่น your คง shifts ที่ to สุด earn นะ them in other ways. อยากได้คูปองก็ไปทำงานนะ Wow. Wait, you're the manager of this place? And you're just telling us to our faces that it's okay to skip work? ใช่ The fact that the fortress of ถ้าไม่ทำงาน Meripede ก็ไม่ได้ has ตังค์ continued ก็จะโดน operating งานก็ได้ completely autonomously ไม่ถึงไม่ได้ is คูปอง proof enough that most people are willing to work honestly and earn a stable income. As for what we produce, many of the clockwork machines seen all over Fontaine originate from our workshop. Therefore, the fortress of Meripede is not only a place where criminals serve their sentences, เป็น but โรงงาน also a จักร giant กล machine factory. There's no need for me to get into specifics about the production แล้วใครจะ process QC now. ถ้าเกิด You'll มันไม่ experience ได้ it มาตร all ฐาน firsthand when you report for work tomorrow. เอาจากสตาร์เดียมาต่อยอดก็จริงอะแต่เดี๋ยวนะเขาใช้เอนจินใหม่หรอของสตาร์เดียผมไม่รู้ โอเคเลยท่านเดยุกรับทราบแล้วหัวหน้าโรงงาน Let's move on. The tour continues over this way. แต่เราก็แบบหน้าตาเริ่มใกล้เคียงนะเพราะถ้าเทียบแล้ว เกมที่เป็นเกมที่เก่าสุดแล้วแบบหน้าตาค่อนข้าง What หน้าตาแพกแต่ค่อนข้างตกยุค แต่ผมอยากรู้ว่าขึ้นพาร์ท 2แล้วเขาจะรีโมเดลแบบคงตัวละครเก่าๆมันต้องยกไปหมดแหละแต่ว่ามันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนนิดนึงไหมทำไมน้ำอยู่นี่ Oh, you really scared me there. I didn't expect to see you here, Your Grace. I thought maybe I was so tired from work เดี๋ยว that I was starting to อันนี้ see แปลก things. อันนี้แปลก The ละ only thing you should be seeing is the work in front of you. Stay focused and keep up the pace. Oh? Is something the matter? It's nothing. Paimon's just worried about how hard we'll have to work tomorrow. ลงมาทำอะไรข้างล่างนี่ไอ้หนุ่มเดียวไอ้คนทำโมเดลตาพอดีแต่ก็อยากเห็นอะ จริงๆเรามีโมเดลเก่าแบบเยอะมากเลยโอ้มันจะดูแปลกๆไงพอเปลี่ยนเอนจินใหม่แล้วมันก็จะต้องเป็นโมเดลใหม่หรอไม่รู้ผมไม่เข้าใจหลักการเท่าไหร่แต่ว่ามันเหมือนยกเครื่องอะ ตายแต่ทำได้เขาก็จะนี่ละ
ได้รับการชื่นชมจากคอมมูนิตี้แบบเฮ้ยนี่มัน นี่ไงวิชันน้ำชื่ออะไรนะซิกวินเหรอ Your Grace? What are you doing in the infirmary at a time like this? Oh no, you didn't injure yourself, did you? น้องเป็นพยาบาลเหรอ Not yet, unfortunately for you. But thank you for your concern, Siegeween. ซิก Then you must be วิน close to. มันไม่ใช่วอลแหวนธรรมดา This is the infirmary, and Siegeween here is the fortress of Merapede's อ่ะ head nurse. อ่านแบบธรรมดาก็ได้ซิกวิน Hello, new faces. They call me the head nurse, but I หัว actually หน้า do พยาบาล all the nurse-related work all by myself down here. Since you seem to have some rare downtime with no patients, perhaps you could find the time to join us for dinner? วิไปกินข้าวเย็นเลยเหรอ And these two must be some important น้องมีนา convicts. ฬิกาด้วย Sure, I'll join the welcome party. สุดน้องเป็นเมลูซีเหรอ Thank you. น้องคือตัวอะไร Your presence will be the pièce de résistance for today's tour. Oh, so the tour part is over now? เอ้าทัวร์จบแล้วเหรอ I believe I've already covered the primary aspects of life here in the fortress. As for your work, there'll be someone else to guide you through the details. Is there anything else? I seldom conduct tours, so why don't you just ask if you have any questions? Well, this is our first time here. Paimon's not sure what to ask. เราก็อยากถามนะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถามอะไร Coupon cafeteria. Maybe a meal will help you think up some questions. You should at least try to be excited. Our free meals are actually pretty good here. อุ้ยมาถึงเราจะได้กินดินเนอร์เลย ช่วงนี้เขายิ่งเล่นเกมอยู่ด้วยสุดท้ายก็ไม่ได้นอนเพราะเล่นเกมเสร็จทำงานต่อ เดี๋ยวก่อนนะนี่พักผ่อนได้เพียงพอนะฮะหมายถึงคนทำโมเดลเหรอไม่รู้ อุ้ยในที่สุดเราก็ได้เจอคนที่ถือวิชาน้ำในเมืองนี้มีอยู่จริงโอเคน้องเป็นเมดูซีนใช่ไหมน้องอายุกี่ปี500 1,000เฮ้ยมีนานขนาดนั้นใจเย็น ช่วงนี้เดฟติดเกมเหรอไม่ไงมันก็ต้องทำงานเฮ้ยหาแรงบันดาลใจในการทำงาน เราเพิ่งกินข้าวไปตะกี้นะไม่หมายถึงเราเพิ่งแวะโรงอาหารไปตะกี้เราก็จะกินข้าวเย็นโรงอาหารสวัสดิการพิเศษคือเรากลับไปตรงนั้นเหรอทำไม เราไม่ทัวร์ให้เสร็จเราก็เราไม่ทัวร์ให้เสร็จแล้วค่อยกลับมาไม่กินก่อนแล้วค่อยไปทัวร์มันต้องเดินกลับไปกลับมาเราต้องมารับซิกวินแค่นั้นเหรอทำไมกันมื้อเย็นมื้อแรกกับดายุกแล้วก็หัวหน้าพยาบาล What do you think of the food? Does it meet your expectations? Wow, it looks delicious! Neverlet made it sound like living conditions in the fortress of Meripede wasn't very good. Who would have guessed that criminals get to eat tasty food like this every day? ประเด็นคือฟรีด้วยนะโอ้ฉันก็ไม่เร็วเหมือนกัน ติดใจกันเป็นคนคุกแล้ว That only super lucky people manage to draw? Seems like you ก็ไม่ได้เลวก็ไม่ได้เลวแล้วขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ดี Actually has ขนาดนั้น nothing to do with luck in this case. I had a word with Walsey, so you didn't have to draw lots like everyone else. Oh, you mean the meals are random? อะ Yes. ข้าวก What ระชา you เหรอ eat depends completely on your luck. You could say that it's a distasteful little game that Chef Walsey likes to play here in the cafeteria. Paimon knew it! If criminals got to eat tasty food like this every meal, the crime rate in Fontaine would skyrocket. Excuse me, did I hear you mention nerve? อาหารดีเกินไปไม่เป็นแล้วประชาชนปกติไม่เป็นคนคุกดีกว่า Is he busy with work? Has he been taking care of his health? เมื่อกี้พูดถึงคุณนิเวเลตใช่ไหมช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างงานหนักมากไหมได้ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองป่ะไม่รู้แต่น้องเป็นเมลูซีนทุกคนรักท่านนิเวเลต He seems healthy no matter how you look at him, but he works so hard all the time, so it must be really tiring. Sounds like he hasn't changed a bit. Looks like you can stop worrying so much, Siegeween. Oh, that's good.
But I still feel like it's been too long since I've heard any news about him. No news is good news. Maybe next time I've got something to discuss with him, I can invite you to accompany us. But isn't the Fortress of Meropide independent from Fontaine's court system? What do you two have to discuss? Well, we provide all kinds of mechanical products for official use, ต้อง and ส่งผลิตภัณ some ฑ์จาก essential คนไป goods ทาง have to be obtained from the ด้านของ overworld, ฟอน so เต we นก็เลยต้อง naturally คุย have กัน to อยู่ stay in touch about this and that. Monsieur Neuvillette's character is unimpeachable. No matter the question, you can discuss it openly and freely with him. Talking with him feels quite effortless. In light of that, I am quite willing to go out of my way to show respect and accommodate him. In fact, right now, I'm treating you two as guests invited by Monsieur Neuvillette. But unfortunately, I can only do so until the end of this meal. After this, you two will just be inmates here. จริงๆแล้วค่อนข้าง VIP นะ มานั่งกินข้าวก่อนแต่ยุคแล้วก็หัวหน้าพยาบาล เข้าใจแล้วขอบคุณสำหรับการต้อนรับ You're very welcome. Well, your new life awaits. โอเคหมายถึงคนทำโมเดลได้แหละเขาชอบทำงานตอนเดดไลน์ บางคนก็เป็นแบบนั้นนะแต่ไม่มีเดดไลน์มันจะไม่มีแรงทำงาน เดียวนะ ก็คือไม่ต้องไปทำเควสละแต่นี่ผมอยากไปแบบอันนี้เป็นเควสในเรื่องใช่ไหมเนี่ยอันนี้ผมได้ชีพเมนไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีรูทอื่นหรือเปล่าก็คือแค่มาเล่นเควสก็ได้ดีบอทประจำวันใช่อะไรกันเนี่ย Now that I've gotten a good look at you two, I think you're very cute. อุ้ย After all, heavy is the head that wears the เราน่ารักเปอ I guess I just want to say, just take care of yourself and don't get hurt. ดูดิมิลูซีนสุดน่ารักกำลังชมเราว่าน่ารักสรุปมันคือทรงผมใช่ไหมพี่ไม่ได้มีหูใช่ไหมไม่มันคือผมมันไม่ใช่หู Are you finished eating? Then I recommend that you return to the dormitories and rest. You have work to do tomorrow. Perhaps you were hoping to ask for some special privileges? ไล่เราให้ไปนอน Sorry, ได้เลย you'll have to use credit coupons like everyone else. It's not as comfy here as you might imagine. ว่าแต่ในยุคนี้สามารถใช้อภิสิทธิ์ในการแจกคูปองได้แบบถูกใจให้คูปอง มันมีวิธีที่กลับเร็วกว่านี้ไหมนอกจากเดินไปอันนี้จะไกลกว่าเดิมหรือเปล่าวะพี่มีสลิงเกอร์ไหมครับ ไม่มีร้องไห้วิ่งแต่ปกติตั้งแต่ช่วงหลังแพทซ์ไม่รู้ว่าเขาค่อนข้างอะไรนี่นะเรื่อง fast travel ใดๆอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนที่แต่พอมาอยู่ที่นี่ต้องขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ไม่มีเทเลพอร์ตหน้าห้องโคตรเจ้าสัมผัสชีวิตสุดระทมเอานี่ มันก็ไม่อยู่หน้าห้องนะแต่มันก็มีลูกนัดขอโทษไม่ได้ดูแบบดีๆแต่ลีนี่ตะกี้ลีนี่ไปทำอะไรข้างล่างแล้วลีเน็ตกับเฟอร์มิเน่ล่ะหรือพวกเธอมาช่วยกันพาเจ้าชายแหกคุกแย่มากเลยโดนข้อหาหนักแล้วเนี่ยเฮ้ The traveler in Paimon, right? Listen up. As new inmates, the only thing you need to worry about is what to do and when to do it. Don't make any extra trouble for yourself. Your bunks are right over there. Follow me. So this is where we'll be sleeping from now on. Oh, Paimon can't believe this. The days of staying home and reading detective stories are like a dream now. By the way, Traveler, we saw a lot of things worth investigating just now.
Even though the Duke didn't say it too directly, judging from what he said at the end, it seems that he was only welcoming because we know Neuvillette. We are criminals, and Paimon did eat that cake, but we're actually here to help Neuvillette. Is it possible that he knows we're here on a mission? Or is Paimon overthinking things? พูดยากอะไพวัน บางทีสิ่งที่เขาดูอาจจะมากกว่าที่พูดออกมาก็ได้ Yeah, Paimon thinks so too. He probably knew why we came here from the very beginning and intentionally wanted to send us a message. Maybe something like, "Hey, I have my eyes on you, so don't try anything funny." นั่นคือการเรียนแบบไลลี่เหรอ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ ยังไงก็มาถึงที่นี่แล้ว Yeah, you're right. It's not like we can go back to Neuvillette empty-handed and say, "The dude looks scary, so we gave up." ไลลี่น่ากลัวมากแล้วก็เลยยกแพ้แล้ว Said that he was willing to go out of his way to show respect for Neuvillette, right? So we at least need to try. But Paimon hasn't gotten a clue where we should start our investigation. ใช่ เราต้องสืบเรื่องอะไร สืบเรื่องเจ้าชายที่หายตัวไปไง เมื่อกี้มีเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งดินี่ด้วย ทำไมดินี่ถึงอยู่ที่นี่ด้วย Yeah, that's what Paimon was thinking too. Paimon almost spilled the beans when we ran into him. Fortunately, based on his attitude, it looks like the Duke sees Linny as just another inmate. We worked so hard to help clear Linny and Lynette's names, and yet we turn around and bam! He's in prison anyway! นั่นสิอุตส่าห์เป็นทนายให้คดี ฉันเดาว่าหนึ่งในสาเหตุน่าจะเหมือนกับเธอ เหมือนเธอกับฉันนี่แหละ อเล็กส่งลงมาเหรอ Linny and Lynette are from the House of the Hearth. They work for the Knave, so they could be here to investigate too. ดูตรงนั้นสิเหมือนจะมีอะไรอยู่ Huh? Oh, it's a card! Paimon didn't notice it earlier. อุ้ย It looks like a magician's ทิ้งไม่เราเหรอ Linny must have left it here. He's in prison and still doing his little tricks, huh? Let Paimon have a look. It was nice to bump into you again. Let's catch up in the production zone tomorrow. เจอกันที่โซนผลิตนะ What in the world? It's written like he's greeting a buddy on the street. Paimon thought he'd write something important. มันแค่นี้ก็น่าจะสำคัญมากพอแล้วหรือเปล่า เขียนมากกว่านี้น่าจะไม่พอแล้วไพวันหมายความว่าเขายังสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกอยู่มั้ง If you say so, we can ask him what's going on tomorrow. Let's get some rest now. ได้เลย นอนไพวันนอน ผ่านพ้นคืนแรกไปด้วยความรู้สึกหวั่นใจ Hey, you're finally awake. อยากเปลี่ยนเป็นสีฟ้า วันนี้ตื่นเช้าจังเลยนะไพวัน Well, it's Paimon's first day as a prisoner. Last night, Paimon dreamed about getting interrogated by the guards until Paimon told them everything, and then Paimon woke up. Oh my god เธอฝันร้ายใช่ไหม เธอสารภาพไปหมดแล้วเหรอ Hey, come on! It's just a dream, okay? Paimon wouldn't really squeal. Maybe? maybe Hey, lazy bones. What are you still doing here? If you don't want to starve, then get yourselves over to the production zone. Sorry! We're going right away! โอเค ถามถึงตำแหน่งโซนการผลิต อยากไปเปลี่ยนธาตุ MC ตอนนี้ได้ไหม ผมออกจากคุกตอนนี้ได้ไหม ได้ This world is full of unsolved.
here. อุปกรณ์เก็บพลังงานแบบถาวรแล้วอุปกรณ์เก็บพลังงานแบบเคลื่อนที่อันนี้เหรอเดี๋ยวกีฬาเพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะเราขึ้นไปเล่นได้เหรอไม่ถูกพงงประเด็นคือเป็นชาวทะเลทรายด้วยเดี๋ยวอ๋อเข้าลิฟต์ตัวนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างมีหน้าใน PV ถึงมีบทเสียงใครสักคนตะโกนลินนี่ใช่ที่ตะโกนถามว่าเอาลินเนตกับเวอร์มิเน่ไปไหนตรงนั้นมีเสาเทเลพอร์ตแกรนด์วิว you must be the catch of the day. Looks like you've got some luck getting assigned this space. เสียงเขาเหมือนนั่นเลยอะ Don't interrupt me when I'm speaking. โจรล่าสมบัติ Listen carefully to my instructions. I don't want any mishaps. Every machine here is worth more than the both of you. Working around these machines can be very dangerous. Do your job well, and you can eat in the cafeteria after your shift. Get sloppy, and you dine in the infirmary. Anyway, the Fortress of Meropide doesn't want to lose a single one of its machines. And it also doesn't want to waste the production potential of any inmate. You got that? Got it! Your job is to use the machine over there to process widgets. Watch carefully, and make sure you step on the pedal at the right time. If the machine gets jammed, then give it a little maintenance with your fist. กำปั้นส้มเครื่องจักร Bring me the processed widgets, and I'll give you some credit coupons in exchange. เดี๋ยวข้ามไปการเป็นหนุ่มโรงงาน โรงงานคุกอะไรนี่อ่ะกระบวนการตีขึ้นรูปชิ้นส่วนจะไม่ต้องใช้จำเป็นต้องใส่ชิ้นส่วนที่ยังไม่แปรรูปเข้าไปในเครื่องก่อนจากนั้นโต้ตอบกับเครื่องจักรเพื่อเริ่มการท้าทายโหเอาดาบซ่อมเมื่อชิ้นส่วนบางส่วนติดค้างขณะหมุนจะต้องโจมตีส่วนที่หมุนเพื่อให้เครื่องจักรทำงานอีกครั้งมาตรฐานของชิ้นส่วนส่องแสงต้องกระโดดเพื่อสำเร็จการตีขึ้นรูป1 ครั้งถ้าติดค้างให้ตีแล้วก็ส่องแสงให้กระโดดหลังจากเสร็จสิ้นเกมเพลย์แล้วต้องเก็บชิ้นส่วนที่แปรรูปสำเร็จกลับคืนมาวางชิ้นส่วน Once the widget is hot enough to glow, jump to step on the pedal and hit the widget. So if the machine gets jammed, you just need to attack it to fix the problem. แบบนี้เหรอซ่อมด้วยกำปั้นหน้าตาชิ้นส่วนมันเหมือนเดิมเลยไพมอน This one is tolerable. Though since the processing is done by machine, the product is all pretty much the same anyway. Alright, I'll pass you for now. And we'll count up how many credit coupons you've earned.
head straight to the coupon cafeteria. We still need to meet Lenny first, right? He probably just finished up his work too. He should be around here somewhere. คูปองสวัสดิการ เรามีเงินกินข้าวแล้ว Lenny? Mr. Magician? Where are you? Oh, this had better not be some disappearing act. He doesn't seem to be around here. Let's try looking somewhere else. เอ้าต้องขึ้นไปแล้วเหรอ ขอเปิดบัฟก่อนได้เปล่า เดี๋ยวนะสาวาร์ปตะกี้สาวาร์ปอยู่ เราวิ่งเป็นวงกลมเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Over here. อันนี้ไม่ลงไปข้างล่างอีกเหรอ ข้างล่างนี่จะเป็นอะไร โซนการผลิตล้างไปได้ด้วยเหรอ แล้วไปเลยเดียว อันนี้นอกลู่นอกทางละเอโอเมื่อวานภาษาที่แบบไม่ออกแต่จริงๆถ้าพูดถึงความเป็นจริงน้ำลึกขนาดนี้ลาดเหนียวไปจากป้อมนี่น่าจะตายน่าจะโดนแรงดันน้ำข้างใต้กดจนตายก่อนได้ออกไป เป็นพัซเซิลเหรอ ใช่ ให้เราทำอะไร เดียว I'm so sleepy. เทอร์มินอลถ่ายโอนพลังงาน เล็งไปที่เป้าหมายแล้วเลือก เฮ้ยไหนดูดิ ผมอยากรู้ ผมอยากรู้ เดี๋ยวนี้ก็ลงมาโซนละ แต่มันกดแล้วไม่ได้เลย ปิปู เอโออ๋อ ยังไม่ได้ก็ไม่ได้ กลับกันเถอะว่าแต่นี้ไปไหนอะวาล์วเครื่องนำเลี้ยงที่ควบคุมการเปิดปิดเส้นทางแต่ละทิศทางน่าจะเป็นคุกที่กว้างอยู่สรุปแล้วมีเปิด2แมปใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แต่เดี๋ยวนะ คือเราวาร์ปจากตรงนี้ลงไปข้างล่างแล้วเราไปอยู่ตรงนี้เอา ไม่ใช่ว่าเราลงเป็นเส้นตรงหรอ
มันคือเสาไหนที่อยู่ชั้นนั้นเสานี้เหรอไม่ใช่เสานี้ด้วยWhere could he be? Did he decide to slack off and sleep the day away? What เป็นส่วนการผลิตชั้น2 Hey, over here. เฮ้ยมาดี Oh, you scared Paimon! How did you appear out of nowhere like that? ไม่ก็ส่งเสียงอยู่ You scare so easily now? Is there something worrying you these days? You little... The only thing we're worried about was trying to find you. Sorry. Come over here and keep it down. เอาล่ะเราจะคุยกันเรื่องลับๆหรอ Oh, Lynette! You're here too! You two really are inseparable. That's right. My brother simply can't stand to be away from me. เฮ้ย It's not just Lynette. Fremine is also here. Do you still remember him? อยู่กันครบ3 คนเลย Oh, you mean that diver from the House of the Hearth, right? Paimon remembers seeing him in the court of Fontaine before. Now hurry up and tell us, how did you end up as criminals this time? We fought so hard at court to prove you were innocent, but now it looks like our incredible court battle was for nothing! Sadly, even the teeniest of things can land you in prison these days. I put together a street performance and used the popularity we gained from the Opera House incident to attract a big crowd. And then? Next, I invited several audience members to participate in the show. And then, with the entire audience watching, their wallet suddenly disappeared. ทุกคนที่มาดูงานกระเป๋าตังค์หายหมดเลย And I was charged as his accomplice, having assisted him in his crime. ตั้งใจเหรอเนี่ย It really isn't that bad. The missing wallets are all in the leftmost drawer of the Maison Gardiennage's big filing cabinet. We just need to see how long it takes to discover them. Yep, we should be released then. In terms of the magic trick itself, I think the performance went perfectly. Leave it to Lenny to magic himself into prison. แล้วทำไปเพื่อ ลินี่ประเด็นน่าจะไม่ใช่เรื่องนี้ประเด็นอยู่ที่พวกนายมาทำอะไรที่นี่ต่างหาก Indeed. Last time I hid my identity from you, I promised that I'd tell you absolutely everything if you were angry about it. No more secrets. So I don't plan on keeping anything from you this time either. At the moment, the House of the Hearth's interests don't conflict with yours at all.
จริงเหรอไม่ We คอนฟ were ลิกต์กันแล้วจริงเหรอ instructed by the father of our house, the knave, to come here and conduct an investigation. อือฮึ Told you so. See? Paimon guessed right. อเล็กคิโนส่งมาจริงด้วย As for what we're investigating, perhaps you haven't heard, but the fortress of Meropide hides a secret. Some even say that the entire fortress exists just to protect it. The House of the Hearth has been investigating this for a very long time, trying to uncover its mysteries. อยากจะเปิดโปงความลับที่ว่านั่น All of our informants, including the ones that had infiltrated the guards, suddenly vanished and have not been heard from since. สาย We ข่าว believe that this หาย is ไปอย่าง a ไร้ direct ร่องรอย provocation, and it's the reason why we came here. นั่นแสดงว่าที่อเล็กขอมาเยี่ยมชายที่ป้อมเมโดพิสก็โดนปฏิเสธใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายเลยได้ส่งเดอะแก๊งมาทำไมพวกเธอถึงยึดติดกับเรื่องความลับที่ว่าขนาดนั้น Father has somehow managed to confirm that Focalors does not have Fontaine's gnosis. เฮ้ย Huh? How did she manage to learn information that important? ไม่มี Father has her โนซิส ways. Many of them are beyond our imagination, and we've never had the chance to see her at work. But we trust her conclusions. It was this information that led us to suspect that Fontaine's gnosis might be in the Gnosis. fortress of Meropide and is อยู่ใน related to ป้อม that ปราการเม secret. โดพิส So it's all about the gnosis again. Well, โนซิสอีกแล้ that's ว about it from our side. รอบที่แล้วก็ไปหาที่ไอ้นั่นใช่ไหม Did Monsieur เครื่อง Nervalet send you here? ตัดสิน ก็ไม่เจออะไร เหมือนจะเจอแต่ก็ไม่เจออะไร เอ๊ะหรือว่าเจอ ก็เลยพุ่งมาที่ Neva's been applying พุ่ง a เป้า lot มา of ที่ป้อมเมโด pressure. พิส She wants to know what happened to Child, so we came here to investigate. Traveler, are we allowed to tell them? ก็เธอพูดไปแล้วนี่ถือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลก็แล้วกัน You don't need to worry too much about that. She's just asking for a report on Master Child's predicament as a means of pressuring you. จริงๆชายเป็นแค่ตัวล่อเป้า เป็นเป้าหลอกเหรอ เศร้าจัง Father used this situation as a pretext to negotiate with two high-ranking officials in the court of Fontaine. She actually just wants to be able to make concessions on this matter for gains elsewhere. Almost like a จริงๆคือหาเรื่องจะคุยกับ Sometimes you need ฟิ an ดีน่ากับ excuse to do things you นิว otherwise เลตนาน couldn't. แล้ว แต่ว่าพอชายโดนจับตัวปุ๊บก็เลยแบบ Harbinger is เอาล่ะ more จังหวะนี้แหละ powerful than you might เสียบเลย Of course, it's not a complete farce. If we do manage to find out what happened to Master Child สวัสดี too, ค่ะสวัสดีหลานใน then บูครับ diplomatic relations with Fontaine could improve, and Snezhnaya might even be able to adjust its stance a bit. สวัสดีตอนเที่ยง เอ้ย เที่ยงยังไม่เที่ยง เที่ยงแล้วอย่าลืมหาข้าวทานกันนะ แต่ตอนนี้ผมเล่นเควสหลักอยู่ ถ้าเกิดใครหลุดซับไว้ก็ขอเอนจอยกับข้าวเที่ยงแล้วก็ แอบเป็นพนักงานผมเบาๆก็พอ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก ถ้าถือโอกาสตรวจสอบการหายตัวไปของท่านชายได้ด้วยแล้วก็สถานการณ์ทางการทูตระหว่างเรากับฟอนเทนก็จะดีขึ้น เรือจะเปลี่ยนจุดยืนเลยก็ว่าได้ ดีขึ้น เรือจะเปลี่ยนไปตลอดกาล Is it just Paimon, or does it feel like we're the only ones who actually care about Child's situation? The relationship between the Harbingers must be as bad as ever. ความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานระหว่างพวกผู้บริหารนี่ยังย่ำแย่เหมือนเคยเลยนะ จริงตบตีกันตลอด อยู่ในองค์กรในการได้ไงก็ไม่รู้ I wouldn't go that far. Father just has different standards than we do when it comes to what can be sacrificed for an advantage. By the way, I have a suggestion. Why don't we team up? Even though we have different objectives, we're both here to investigate the fortress of Meropide. It would be more efficient for us to work together. As you know, the House of the Hearth has many reasons to seek the Gnosis, but our highest priority remains resolving the prophesized crisis. You can trust us on that. อ้าวโนซิสเป็นเรื่องรองแต่เรื่องปัญหาหลักของเราตอนนี้คือการจัดการปัญหาวิกฤตตามคำพยากรณ์ของฟองเจนเชื่อพวกเราในเรื่องนี้ได้เลย ฉันขอปฏิเสธ See, I told you. Is that so? Sure enough, it won't be easy to convince them to cooperate with us. Lenny seems to be thinking pretty hard about something.
Of course he is. Lenny has been looking forward to a chance to reach an understanding with you ever since last we met. Or, I should say, we were really looking forward to teaming up with you this time. Lynette, just tell them everything, why don't you? อย่าบอกนะว่าการเข้าหาพวกเราโดนตั้งจุดประสงค์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วจบแล้วหมดการความเชื่อใจที่เรามีให้นายเราเสียใจ ถ้าแค่ได้เปลี่ยนข้อมูลก็ได้อยู่นะแต่พอถึงเวลาสำคัญฉันอาจจะต้องขอคิดอีกที Very prudent of you, and consistent with your behavior since we first met. That's reasonable enough, and I agreed to cooperate on these terms as well. I was prepared for the worst, but you were actually more agreeable than I anticipated. All right then, there's no time to lose. I have some information to share, so listen carefully. Since Lynette and I arrived here, our investigation uncovered the fact that the fortress of Meripede has a forbidden zone. Most people just clammed up and wouldn't talk, but after asking the right questions, we were able to confirm the existence of the forbidden zone from the guards. You should be aware of that while you're investigating. A forbidden zone? Could that be where the child disappeared to? You're right, we'll definitely keep that in mind. Good. That's the most suspicious thing about the fortress that we know of so far. We have a few other unanswered questions, and we'll be investigating those as quickly as we can. Anyway, I hope you find our information useful at least. Oh, look at the time. You two must be hungry. You should go to the coupon cafeteria and get something to eat. I'll use my cards to get in touch with you again in the future. Oh, that's just what Paimon wanted เราจะคุยกันผ่านไพ่เหรอ Paimon's starving after all that work today. We can talk more about the investigation later. Let's go get some grub. อย่าลืมไปหาข้าวเที่ยงทานกันนะทุกคน แต่ผมไม่กินแล้ว ผมเพิ่งกินข้าวเช้าครบเพียงไป ขึ้นไปข้างบนส่วนการผลิตส่วนบริหาร Oh, he wasn't kidding. Today's meal is nowhere near as good as last time. Who knows how long it'll be until we're lucky enough to get that super tasty meal again. ขอแค่อยู่ที่นี่นานพอสักวันหนึ่งอาจจะได้กินอีกแหละ Forget about it then. We'll just deal with the regular food for the time being. Let's just get out of here as soon as possible. But life here doesn't seem all that bad. Other than the foreman being kind of mean and the work being pretty tiring. You think so, mate? If I had a coupon for every fish who said that. Seems you fishies still haven't learned your lessons from your life up on the surface. If you take things at face value, then by the time you reach a dead end, you won't even know how you ended up on that road in the first place. มีอะไรชี้แนะไหมรุ่นพี่ I like your attitude. I can, let you in on a little something. Everyone's been telling you to just follow the rules and not cause any trouble for yourself. Am I right? But what they don't tell you is that the rules aren't exactly what they pretend to be. The rules for being a prisoner. The truth is, this place has a lot of hidden rules. กดลับ Huh? Hidden rules? What do you mean? Not everyone knows about those rules, but whether you know them or not, once you break one, you might encounter something even worse than death. เฮ้ยน่ากลัวกว่าความตายเหรอ พี่ปั๊บปะเนี่ย Really? Oh, now you're really scaring poor Paimon. Don't joke around like that. มีโอกาสทำให้คนหายตัวไปได้ด้วยไหม Of course. And I'd say that just disappearing would be one of the better outcomes. Oh, you mean that if there really are hidden rules, then Child's disappearance might have something to do with that? มันดูเป็นเรื่องลี้ลับจังแบบ In that case, would you tell us ก้าวเท้าขวาออกจากบ้านแล้วแบบหายตัวไปอะไรเงี้ย breaking them? Come on, mate. This is valuable information. The difference between life and death.
Do you really think you can just ask and I would tell พี่มาหลอกซื้อคูปอง มาหลอกถ่ายคูปองผมปะเนี่ย We don't have many credit coupons yet. Yeah, I know. Not like I'm going anywhere. Just come talk to me after you've saved enough. Moreover, you're new fish, freshly caught, and completely out of your element. What'd be the point in even telling you anything before you've gotten a handle on your new lives? เราเชื่อได้มากแค่ไหน You've been here longer. I'm usually around the rag and bone shop. อยู่แถวร้าน rag and bone Just call me V-Doc. Bye bye now. บ๊ายบายฮาฟู He left. คุณวีดอก Just like that. Huh. Do you think he's just trying to scare us into buying fake ร้านชิ้น information กลับ from มา him? แล้วทานข้าวเที่ยงยังเที่ยงแล้วลืมทานข้าวเที่ยงกันนะก็ดูจะเป็นไปได้นะแต่ฉันยังสนใจอยู่ดีแต่พระมังกรรู้สึกได้ใช่ไหมมันอาจจะเป็นการหลอกเธอว่าเขากำลังขู่ให้พวกเรากลัวเฉยๆหรือเปล่าแต่นั้นก็หลอกให้พวกเราซื้อข่าวปลอมจากเขางี้ Yeah. It might be a good place to start in our investigation. แต่ก็ดีกว่า Hidden rules, huh? ไม่ได้เบาะแสอะไรเลย But like he said, we don't have any coupons and we're still not familiar with this place. Oh, there's nothing we can do about it now. How to ทำธุรกิจ We were so busy ใน talking, we almost forgot to eat. ฐานะ Even นัก if โทษ it's not ขาย the ข่าวปลอม best, probably better while it's warm. Come on, dig in before it gets cold. โหรู้ตัวอีกทีก็ตกกลางคืนแล้วทำความคุ้นเคยอะไรกัน ตกกลางคืนแล้วเบอกลับไปโซนพักผ่อนชีวิตสุดระทมของทาบิบิโตดกับไพมง So Paimon just confirmed with the guards that our shift is set for every morning, and we're ตรง free นั้ to นกิน do อะไรยัง whatever we want ผ all มกิน afternoon. ข้าวเช้ากับเที่ยงคู่กันไปแล้วเมื่อเช้า Seems like most of the other นั่ง inmates ซื้อ choose to ก๋วย continue เตี๋ยว working เกี๊ยว through the afternoon น้ำใส to earn more ไปเรียบร้อยแล้ว coupons. Oh, and they also said that you can use coupons to skip work in the morning and free up your time. วันนี้ตื่นสายตื่นมาก็9 โมงแล้ว Coupons really can be used to do anything here. Paimon's so tired. แต่วันหยุดอะ Need to wake ให้ผม up ตื่น and สาย go เถอะ to work in the morning. Without any credit coupons, it's not like we can really do anything else. Nighty night, traveler. Paimon hopes we can keep making progress on our investigation tomorrow. เฮ้ย อะไรเนี่ยดิฉันน้ำเจ้าชายนี่เอ้ามาดีหน้าตา ฉันได้ยินใครบางคนกำลังเรียกฉัน เรื่องลึกลับในคุกเมโดพีท โอ้การให้วิชั่นไว้ทำให้เราฝันถึงอีกคนได้เลยเหรอ เพื่อเจอนะเนี่ยลานประลองใช่ไหมตรงนี้ ตื่นสายใช่ ก็จะไลฟ์ตอน10 โมงอะ ตื่น9 โมงคือยังไงก่อน What's wrong? You seem to have something on your mind. Did you dream about something last night?
ก็เลยนั่งนั่งโซยก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ขึ้นไลฟ์จนถึงประมาณ11 โมงอ่ะฉันเหมือนจะฝันถึงชายไม่สิในฝันฉันเหมือนจะเป็นเจ้าชาย Is that even possible? Unless it wasn't an ordinary dream? Child's vision! So you had it with you this whole time? ใช่ Maybe the vision connected Child's consciousness to yours. ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ บางทีเพราะมันฉันเลยได้เห็นสิ่งที่เขาเจอผ่านมุมมองของเจ้าตัว And our investigation has its first ก็สมกับชื่อฉันนะ Good thing you brought the vision. แต่มันเป็นตาของพระเจ้าไม่ใช่เหรอ So what did you see in the dream? Do you know where Child went? ฝันค่อนข้างจะเลือนลาง เหมือนจะไม่มีข่าวที่เป็นประโยชน์เลย Okay. ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ Hopefully it'll be ก๋วย a bit เตี๋ยว more helpful in เกี๊ยว the future. น้ำใส What's more important now is that it's the start of another new day as prisoners. โอ้จะเรื่องยังไงมันคือก๋วยเตี๋ยวที่มีหมูสับเกี๊ยวหมูแล้วก็น้ำใสเรียกงี้ได้ไหมวันนี้จะทำอะไรกันดี ไปทำงานที่โซนการผลิตจ่ายคูปองสวัสดิการแทนการทำงาน ได้เดี๋ยวเหรอเลือกได้เดี๋ยวเหรอ Huh? You want to spend our coupons on slacking off already? We'd better go to work and earn some more coupons first. We'll have more room to relax once we've got some spare coupons. เลือกไม่ได้อยู่ดี Let's go! It's time to start working. If that guard Fielding catches us skulking about, he's sure to give us an earful. พี่ฟรีดิ้งจะมาเอาตะบองทุกคน Look who decided to show up. Get your butts in gear and get to work. Time's a-wasting. จะไปเดี๋ยวนี้แหละเชื่อที่ไปเนื้องานหน่อยได้ไหม Your job is to use the machine over there to process these widgets. อีกรอบเหรอ You step on the pedal when the timing is right. If the machine gets jammed, give it a good whack or two and it'll fix it right up. You got it? วนลูปอีก1 วัน Why aren't you allowed to working? And don't go walking around with the widgets. 3 ครั้งเลยเหรอ ได้ Alright, finished. I'm on speed. But after so many shifts, it seems we're really getting the hang of it now. เหมือนจะยิ่งทำยิ่งง่ายขึ้นจริงๆด้วยฉันว่าเธอก็แค่ชี้นิ้วสั่งอยู่ข้างๆไหม Hey there, fellow shift mates. I saw you finished your work, so I thought I'd come over and say hi. Oh, hey there! We've seen you before. Your assigned workspace is really close, isn't it? เรวัน That's right. The name's Rowan. This past few days, I couldn't help but notice the new faces working nearby. I guess we were destined to meet. I've been working here for almost 15 years. Even the foreman, Grainville, always calls me Chief. Whoa, you've been working here a long time, Chief. รุ่นพี่หมายความว่า15 ปีมานี้ไม่มีความก้าวหน้าเลยสิ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมต้องทักกันแรงขนาดนี้ อยู่ก็นึกถึงก็นึกถึงกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่เพื่อนพาไปกินเลยอุ้ยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น Hey, not so loud. If there's anything you'd like to know, just ask me. I know the work here in the production zone better than the back of my hand. Alright, Chief. We'll be sure to come to you first. ฉันพอจะรู้เทคนิคบ้างแล้วแต่ยังไม่รู้กฎเท่าไหร่นะอุ้ย Did you just ask about the rules? Pretty sharp for newcomers. You've already heard about the rules, huh? Who'd you hear it from? เรื่องนี้คุณไม่ต้องรู้กฎลับเขาเรียกกันแบบนี้สินะแล้วเข้าประเด็นเลยละกัน
All right. Seeing as I'm the one who came over here, you're already calling me chief. I guess I can tell you a little. Truth is, you two keep working like this, you might be putting yourselves in danger. Huh? Wait, there's even a rule about that? What would have happened if you never told us about this? Well, it's usually ทำกัน not ไป that เรื่อยๆก็ easy ผิด to กฎด้วยเหรอ break เดี๋ยว one accident. The conditions of the hidden ไม่ได้เกิด rules ขึ้น are ง่าย usually ๆขนาดนั้น pretty หรอก specific. But once you do แค่ break ที่จะเกิด one, กฎ then ลับค่อน bad ข้าง things จะเจาะ happen. จงทันทีที่ฝ่าฝืนเมื่อไหร่ต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เงื่อนไขที่ว่าก็คือ If you work continuously in the production zone for 3 days, and if all you do besides eating and sleeping is just work, then something bad will happen during lunch on the 3rd day. Huh? Like what? Oh, don't แค่3 วันเองเหรอ If I knew that, then I wouldn't be standing here talking to you, now would I? You mean even you have never tried working 3 days like that before? There's actually a legend about this rule. They say that there was a worker who เขาเล่า worked กัน way ว่ามี harder คน than หนึ่ง me. ที่บ้างาน He หนัก was หน่วง both ยิ่งกว่าฉัน efficient อีก and eager on the job, and most other workers couldn't hold a candle to him. One time, มี he รอบห tried นึ่ง to พ test ยายาม his ท้าทาย limits ขีด and work จำกัด as ของ long ตัวเอ as ง he could. Then during lunch ด้วย on การ the ทำงาน 3rd ติดต่อ day, กันเป็นเวลานานจนกระทั่งในตอนเที่ยงของวันที่ he disappeared into thin air, as if he'd evaporated. Later, some people went and asked some of his past friends about him, but they said, never heard of the guy. What the? How could that happen? คนคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงคุณเคยเจอเขามาก่อนไหม Unfortunately, we were assigned different production zones. I never saw for myself what he looked like. เอ้า Wait, are you thinking that it was... จะเป็นจะเป็นเจ้าชายเหรอ ขอบคุณสำหรับข่าวกรองนะพวกเราจะลองหายตัวไปดูเดี๋ยวบ่าย 3มีคุยงานกลุ่มอีกเดี๋ยวนะกี่โมงละจะบ่ายโมงแล้วเหรอเที่ยงครึ่งสู้ๆนะครับวันนี้วันพุธแต่คนไม่ได้จะไม่ทุกคนไม่ได้จะได้หยุดเหมือนลุงนัท Oh? เอ๊ะ You... Listen, kid. This ain't the kind of thing you should be curious about. Let me tell you, you're better off forgetting about it and looking after yourself. Now I kind of regret ever telling you. Yeah, I agree with Chief here. Do you really want to try? มันก็ฟังดูเหมือนบอดแสนะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นี่ All right, if you insist. พวกคุณทำงานช่วงเช้าจนเสร็จแล้วมาถึงโรงอาหารสวัสดิการพิเศษทำไมได้ยินเหมือนเสียงกล่อง What is this garbage? Ooh, it looks disgusting. Oh, Paimon misses your cooking now. เรามีอาหารในกระเป๋านะเอาไหมพี่มัน What would you like to do this afternoon? คูปองสวัสดิการใช้ระหว่างการสืบสวน800อุ้ยมี800อะไรล่ะเฮ้ยเป็นวีทูเบอร์ไปสังคมใช่ ตอนไปทำอะไรกันดีไปทำงานที่โซนการผลิตไปที่สังเวียนมวยทำการตรวจสอบอิสระเฮ้ยเราเลือกได้เลยเหรอไปนี่ปะ Maybe we'll be able to find some leads there. อยากลองไปดูตะกี้เดินผ่านยังไม่ได้เข้าไปเลยเรามีสมุดโน้ตนั่นมาใช้ได้เหรอCMC นำโชคความหมายของชีวิตที่อยู่ที่การครุ่นคิดความหมายของการทำงานอยู่ที่การทอดทิ้งชีวิตกาลินปักกุเตปักเก็ตเราไม่มีสมุดบันทึกคดีนี่ไงบันทึกเบาะแสป้อมปราการเมโรพิษยังไม่ค้นพบอะไรอุ้ยมีช้อนหักกับเขาเรียกอะไรตะไบเหรอเดี๋ยวขออ่านCMCนำโชคนั่นก่อน อ่านไม่ได้เหรอถามจริงไอเราก็นึกว่า
มันจะเหมือนเซียมซีนะซึมะอ๋อมาโคลานกันโอเคคูปองแล้วยังเรื่องหลักกับเนื้อกับเอาไว้ซื้อของโคลานกันไม่รู้หรอกโอเคเอาเดี๋ยวอะไรเนี่ยทำไมกด follow มาอีกรอบนึงอะไรกันครับเนี่ยมีคนกด unfollow ผมเพื่อ follow ผมอีกรอบนึงไม่ใช่หรือว่าใช่ไม่นะนี่ไงใช่ไหมที่อยู่ในความฝันตาเลียOh, you must be the traveler, huh? Sorry, mate, but competitors as strong as you are prohibited from participating. I don't make the rules, mind you, but I was given very specific instructions. โดนสั่งห้ามเข้าแข่งขัน Even value their lives, don't they? I hope you can understand. But we have a game here that'll let you show off your strength, and you'll even earn some credit coupons in the process. What do you think? Interested? And if we lose the game, will it cost us credit coupons? Of course. That's the cruel reality facing every competitor in a place like the Pancration Ring. โอเคงั้นฉันขอลองดูหน่อย Okay, great. Let me walk you through the rules. อะไรเนี่ยยังไม่กด follow ผมหรอผมรู้ว่ากด follow มานานแล้ว One after another. ขอบคุณ follow ฮะ You'll need to hit the targets in the same order that they popped up. If you can complete a few rounds in a row with no mistakes, then you'll win credit coupons. The second you mess up the order, you'll lose. Game over. The game costs 300 credit coupons to have it go. So, you up for it? โอเคงั้นของ Quest ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร Thanks for your patronage, mate. Now, let the game begin. ต้องตีตามลำดับใช่ไหมอุปกรณ์เป้าหมายถูกยกขึ้นตามลำดับเมื่อแสงไฟแสดงสถานะเป้าหมายเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินคุณจะต้องโจมตีตามลำดับที่เป้าหมายถูกยกขึ้น4 รอบใช่ไหมโอเคออกจากพื้นที่ก็ถือเป็นการล้มเหลว Okay, do your best to hit the targets, just like Colin said. I'll be. They weren't exaggerating about how strong you are. Don't worry, I wouldn't dream of shortchanging you. Here's the credit coupons you won. Put them somewhere safe. เราได้คืนมาเท่าไหร่เสีย300ได้คืนมา ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมตอนครึ่งเช้าครึ่งบ่ายแล้วก็นอน แล้วก็ไปวันต่อไปวนอย่างนี้45 วันเลยเหรอ Oh, Paimon doesn't want to get up. Paimon still feels completely exhausted from yesterday. What do you have planned for us? เป้าหมายด่านทำตามเป้าหมายต่อไปเพื่อสำเร็จในระหว่างรับโทษอยู่ที่ป้อมปราการเมโดพีเพื่อดำเนินเรื่องราวต่อไปก่อนทำงานในช่วงเช้ายื่นคำขอทำงานอย่างต่อเนื่องโอเคต่อไปต้องทำงานอย่างหักโหม Right, we just need to keep at it.
จริงกดติดตามช้าแบบนี้แหละโอเค Look who decided to show up. Get your butts in gear and get to work. Time's a wasting. เขารีพีทประโยคเดิมเหรออยากจะยื่นคำขอได้หน่อยให้ฉันทำงานติดต่อเนื่องกัน3 วันได้ไหม Oh? What's with suddenly wanting to work so hard? You need coupons that badly? Sure. Let's just say we really want to test our limits. เพื่อตรวจสอบเรื่องของกฎลับคุณกับให้มันทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเราต้องตีเองไหมอ๋อไม่คาซินตีให้ Nice. We did well today. Let's keep it up. เราจะไปจบที่ไหนกันวันที่ 2 ถึงที่พักแล้ว Paimon's had it. Who knew that processing these widgets would be so tiring? เธอยืนเชียร์เราไม่ใช่เหรอไพมอนแล้วเธอก็ยืนตีด้วยThat's it. Paimon doesn't even have the energy to talk anymore. Is it time to eat yet? ป้าพวกเราไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะพวกคุณทำงานช่วงเช้าจนเสร็จแล้วมาถึงโรงอาหารสวัสดิการพิเศษ Oh, Paimon's exhausted. It's just work, work, and more work. Paimon's little body can't handle this much longer. Wait a sec. Now that Paimon thinks about it, haven't we been working non-stop for 3 days now? And now it's lunchtime. นั่นสิเธอเพิ่งนึกได้เหรอ Oh, Paimon feels a shiver going down her spine. What's going to happen? But it doesn't seem like anything's changed at all. And we made it to the coupon cafeteria safely. Are the so-called hidden rules only a rumor after all? เป็นแค่ข่าวเลยหรือเปล่านะอย่ามองโลกในแง่ดีเกินไปงั้นก็คงจะน่าเสียดาย Well, there's no use to just guessing all day. Paimon's stomach has been grumbling the whole time. Let's just eat แพท already. นี้เปิดตัวอะไรบ้างหรอแพทนี้ไม่น่าจะได้เปิดอะไร Paimon wonders what we'll แต่ get เดี๋ยวกำลังดู today. เคว Maybe ส we'll ประ get จำ the ตัวแต่ super ละตัวอยู่ lucky meal. แต่ดูจากเกมเพลย์ผมค่อนข้างเฉย Wait, what? ๆฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย What in the world is this? What's with Paimon's food? And ทำไมเป็นสีม่วง is this stuff meat? But it looks and feels so bizarre. What kind of chef would make food like this? ไม่เคยเห็นอาหารสวัสดิการแบบนี้มาก่อนเลย เนื้อนี่น่าจะมีปัญหานะ What do you think is going on? Is this the bad thing that Rowan was talking about? ก่อนหน้านี้มีคนหายไป1 คน และตอนนี้ในกล่องข้าวมีเนื้อประหลาด เนื้ออะไรเนี่ย No, stop right there. Paimon gets what you mean, just don't say it. Hey, isn't that Woolsey over there? He must have made the food, right? So let's just ask him about the food and be done with it. พี่เชฟ Hey, Woolsey, have a moment? What is it? I'm about to go report the numbers for today's free meal, so you'd better make it quick. It's about the meat in our meals. Look, does it seem normal to you? The meat? Oh, that. Looks perfectly fine to me. Totally normal. ปกติ Hurry up and chow down. เราเห็นเหมือนกันปะเนี่ย This be fine. Hey, don't leave. You barely even looked at it. Hey! What should we do now? Woolsey wouldn't even give us the time of day. ดูท่าคงต้องตรวจสอบกันเองแล้วล่ะในนี้มีความลับอยู่ให้พรึบเลย Yeah, looks like we have no other choice. Paimon was positively famished a minute ago, but now she's lost her appetite. ไพมอนไม่หิวข้าวแล้วเนื้อประหลาด หลังฝ่าฟันกฎลับของโซนการผลิตก็ฝ่าฝืนกฎลับของโซนการผลิตก็ได้รับอาหารสวัสดิการประหลาดในโรงอาหารสวัสดิการพิเศษ What would you like เราหลอ to น do เบง this หรือเปล่า afternoon? นั่นน่ะสิตรวจสอบเบาะแสที่พบอ้าวอันนี้บังคับ Okay, let's see if we can find any new leads. เดินเตร่ตามหาเบาะแส
ก็เหมือนจะบังคับให้ตอบช้อยที่เราไม่ได้ตอบวันก่อนนั่นใช่ไหมเนี่ยเราเลือกตอบไม่อ่ะถ้าให้ฉันพูดนี้เป็นวันที่โคตรจะแย่เลย There's no one. ปีด็อกเหรอ Well, have you gotten used to prison life yet? Shh. Save the questions for now. I don't like to give away information for no reason, you know. Sorry, I don't know who you're talking about. Are you sure they're an inmate here? I'm not very good at remembering people's appearances. Anyway, no one comes to mind based on your description. Oh, เพิ่งเห็นว่าต้องคุยกับคนนี้ให้ตายเถอะ Oh, hello. You Chris two are the Loy. ones who were with His Grace. No need to be so nervous. Sorry, I couldn't help but think of His Grace once I saw you, and I... ในกลัวเขามากเลยเหรอ Oh, it's hard to say. Maybe I am. He's got a very overwhelming presence. It makes me feel like I'm just some insignificant little bug. บรรยากาศแบบกดดัน Seriously? Oh, I'm always indecisive, and I tend to make a mess of things. It's like a reflex. I just instantly start to tense up the moment I see a smart and capable person like His Grace. tense up เอาล่ะฉันเข้าใจแล้วนายอยากแย่งตำแหน่งของเขาใช่ไหมฮะ What? Please, don't say anything like that out loud. How could you possibly think something like that? นั่นดี Over here. Time to find myself an opponent to get my blood pumping.อ๋อ อันนี้ข้างล่างเหรอ โอเค แต่ว่านี่อยู่ข้างบน Surprise! แล้วมีอยู่2 คนที่ต้องคุยตรงนี้ Rowan? What are you doing here, Chief? Oh, I was injured a bit just now. Nothing major. กล้ามเนื้อ I think I ฉีก just pulled something. Little mishaps like this are unavoidable at work, you know? Paimon wouldn't have thought someone as experienced as the Chief would still get hurt on the job. I just knew you would say that. This is pretty embarrassing. Where's Siegeween when you need her anyway? The one time I need to make a quick trip to the infirmary. Oh, you mean she wasn't in the infirmary? ซีวินไม่อยู่ Yeah. The rumors say that there's never anybody in the infirmary in the half hour before lunch.
and nobody knows where Siegewing gets off to. เอ๊ะสวัสดีครับหลานมินิไม่เจอกันนานทานข้าวเที่ยงยังจะบ่ายโมงแล้วลืมทานข้าวเที่ยงนะข่าวลือบอกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนถึงเวลากินข้าวเที่ยงห้องพยาบาลมักจะว่างว่างเปล่าไร้คนอยู่เสมอไม่รู้ว่าคุณซีวินไปอยู่ไหนกันแน่เพราะงั้นตอนที่ไม่อยู่ก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญงั้นช่วงเวลาก่อนมื้อเที่ยงที่ไม่เคยอยู่เลยอะHello. Huh. That's actually really strange. Siegewing's always super dedicated to her work. Where else would she possibly go? อันซูกาดอทเอ๊ะเดี๋ยวนะ Forget it. I can take care of a small sprain like this on my own anyway. เราไม่เจอกันนานมากสวัสดีคุณนัทครับเราไม่เจอกันนานมากเราจะได้เป็นสตรีมเมอร์เกนชิมกันใจแต่ช่วงนี้ไม่เห็นสตรีมเลยสวัสดีค่ะฟูขอต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักที่ใครกำลังหลบสปอยอยู่ขออภัยสวัสดีครับแต่ผมขี้เกียจตีเพราะว่าพักหลังๆไม่เห็นขึ้นสตรีมแบบนานมากแล้วสวัสดีครับหนูพี่หนึ่งโรงอาหารกลางเกือบบ่ายโมงพอดีเที่ยง45enjoy มื้อค่ำenjoy มื้อเที่ยง ห้องพยาบาลว่างเปล่าไร้คนซิกวินไปไหนมีคนบอกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนถึงเวลากินข้าวเที่ยงห้องพยาบาลมักจะว่างเปล่าไร้คนอยู่เสมอถ้าเป็นช่วงเวลาแบบนี้หัวหน้าพยาบาลซิกวินมีโอกาสที่จะทำอะไรบ้างนะต้องไปกินข้าวหรือเปล่าครึ่งชั่วโมงก่อนเวลากินข้าวเที่ยงเขารีบไปกินข้าวก่อนหรือเปล่าเพื่อตอนเที่ยงใครจะมาจุ่มล้อได้เลยหลังนี้ช่วงนี้ยุ่งกับโปรเจกต์จบค่ะเห็นคนนั้นในทูบ้างแต่ไม่ได้เข้าไปทักทายผู้หญิงไม่เป็นไรแอบแวะมาจุ่มแอบแวะมาดูแอบดูแบบเงียบๆผมก็พอใจแล้วขอให้โปรเจกต์จบผ่านไปดูดีๆสู้ๆฮะสู้ๆแผ่นนี้เปิดใครกันบ้างหรือเปล่าแต่หลายคนน่าจะเล็งนิวเลตกับไลลี่แบบอย่างใจจดใจจ่อ Oh, wonderful. I was worried that you'd ที่จะเปิดกระชาขอให้โชคดีนะครับ coupons all the time, but it seems like you haven't neglected your investigation work after all. เดี๋ยวมาเมาส์ด้วยใหม่นะลุงนัทขอจุ่มๆก่อนได้เลยขอบคุณฮะขอให้ผมเรียนจบภายในปีหน้าฮะสู้ๆขอโปรเจกต์จบผ่านไปได้ด้วยดีไม่ต้องแก้เยอะผ่านฉลิวฉลิวนึกว่าพวกเธอจะเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บคูปองสวัสดิการสิดูท่าทางพวกเธอตั้งใจจะสอบเหมือนกันสินะ Paimon likes having more coupons, but no one wants to work all the time. ไพมอนที่เห็นข้าวเที่ยงมื้อนี้แล้วแบบไม่อยากทำงานแล้ว Have you also been investigating the area, Lynette? No, I was just slacking off, and you happened to catch me. แล้วทางลินี่เป็นไงบ้าง My brother is still obsessed with anything remotely related to the การทำหมกบุ้นกับเขตห่วงห้าม But knowing him, it won't be long before we get more leads. Oh, before I forget, แล้วเฟอร์มิเนีย this is for you. ไปไหน Huh? Credit coupons? Why are you giving us these? I've been here longer than you. Coupons aren't a resource in particularly short supply. What is in short supply are interesting people to talk with. แค่เรามาคุยด้วยก็จ่ายคูปองให้เดี๋ยว Be sure to make good use of these coupons then. Thanks a bunch. จับคนอู้งานได้1 คนแล้วก็ได้คูปองมา400คูปองโอ้มันแปลก Hey, look! There's something here. บันทึกการวิจัย Research notebook. That suspicious Research guy peeking notebook. into the infirmary just now. Are they a fan of Siegewing? He must have dropped this. Let Paimon read it real quick. The Melusine perceive the world very differently from humans. There are significant deviations. As a result, their sense of aesthetics and beauty is also very different from that of humans. This must be taken into consideration when giving gifts. Whoa, this all sounds pretty serious. อะไรเนี่ยบันทึกการจีบมินซีเหรอ
แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่น่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามดีใจหรอกนะต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้ And as for the notebook, let's take it. เอายึดไปเลยแล้วกันได้วิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติพิเศษของเมลูซีนการได้รู้ที่เผ่าพันธุ์เมลูซีนมีต่อโลกนั้นต่างจากมนุษย์นั่นจะทำให้เมลูซีนมีรสนิยมต่อหลายสิ่งต่างออกไปจากมนุษย์ของที่มีค่าสำหรับเราอาจจะไม่มีค่าต่อเมลูซีนเกิดจุดท้ายอยู่ข้างล่างผมยังไม่เห็นแววจบเลยว่าเราจะไปจบที่ตรงไหน เราดูไม่ใกล้ความจริงที่จะได้เจอชายหรือว่าจะได้เจออะไรที่ป้อมปราการนี้เลย Hey, it's the traveler in Paimon. เฮ้ยคราวนี้จำชื่อเราได้แล้วเหรอคุณดีคิน No need to tease me, okay? I won't trip on the same step twice. Listen, I feel ashamed about last time. Thank you for praising me in front of His Grace. Here are the extra credit coupons he gave me. I'd like you to have them. เราสงสัยว่าถ้าเกิดเราไม่ชมเขาตอนนั้นไม่รู้นะคือตอนที่ลงมามันจะมีให้เลือกบอกว่าก็เฉยๆนะ กับชมว่าดูแลดีมากถ้าเกิดเราไม่ชมแต่หรอกตัวนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่า Huh? No, we couldn't take them. They're your reward after all. มันเป็นรายวังของนายนะ When I was welcoming you, I didn't do anything but give you the stink eye. เอ้าก็รู้ตัวดีนี่ These coupons are nothing compared to getting the attention of His Grace. I won't take no for an answer. การได้รับความสนใจจากท่านนายกมีค่ามากกว่าคูปองอุ้ย Just like His Grace said, paying attention to every little detail is the key to prosperity. Maybe this is the true meaning of rebirth, not just earning credit coupons. อะไรกุญแจสู่ทางรวย Just like His Grace said, กุญแจสำคัญสู่ทางรวย every little detail is the key to prosperity. Maybe this is the true meaning of rebirth. ไม่ใช่การเอาแต่หาคูปองสวัสดิการอย่างเดียวเอาไม่ใช่ว่าพวกนายจะต้องการฟาร์มคูปองเยอะเพื่อให้รวยหรอหรือว่ารวยที่ว่าคือรวยอะไรรวยมิดอุ้ยนี่ซีวินมาทำอะไรตรงนี้แล้วช่วงนี้คุณนัทเป็นไงบ้างสบายดีไหมช่วงนี้โหก็เรื่อยๆสบายดีแหละ แต่ว่าอะไรมันก็มีช่วงที่เหนื่อยเหรอเรียกไงดีก็มีแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นมีขึ้นมีลงแต่ว่าไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจมากช่วงนี้ก็ติดเกมนี่แล้วกัน มีเกมใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอาจจะแบบหัวหมุนนิดนึง Enjoy? What's there to enjoy here? ช่วงนี้ก็เล่นทั้ง3เกมของมีโฮโยแล้วแบบหัวหมุนนิดนึงแต่ตอนนี้น่าจะลงตัวละ I like to watch your expressions while you work. Are you talking about pets or people? กำลังพูดถึงสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเลยหรือหัวหน้าพยาบาลเองก็มองว่าตัวเองเป็นสัตวแพทย์เหรอ I can see why you think that, but you shouldn't jump to conclusions. See, we Melazines are a different species, and we see the world very differently from humans. It's very easy for me to observe everyone's condition. All it takes is one look, and I can tell which workers are exhausted. อันนี้น่าสนใจ โอเคนะซื่อๆเหมือนกันนะคุณนัทช่วงที่ผมมาติดเกมทั้งที่งานทั้งหัว ไม่ต่างกันผมว่าติดฮงไกซาเดียวติดอิมแพคเตอร์ติดเกนจินทุกอย่างเลยเฮ้ยคลีไม่ใช่นี่น่าจะทรงนี้น่าจะเหมือนอารมณ์ชีมากกว่าปะ เป็นคุณหมอแต่น้องดูสดใสเหมือนคลีก็ใช่แสดงว่าน้องเห็นโลกต่างจากเราจริงเดี๋ยวนะจับสังเกตถึงสภาพร่างกายของทุกคนได้ง่ายๆแค่มองประเดียวก็แยกคนที่ทำงานเหนื่อยเกินไปออกแล้วแต่น้องก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราทำงานหนักมา3 วัน Melazines
much prefer it if you're all happy and free from exhaustion and pain in the first place. Take care of your body and make sure you eat well. รูปเหมือนไอ้เนี่ยเห็นนาฬิกาแล้วได้ถึงกระต่ายจากเรื่องอลิซา อลิซอินวันเดอร์แลนด์กับกระต่ายที่พกนาฬิกาพกอันใหญ่ คุณซิกวินผู้มาเฝ้างานมักเห็นคุณซิกวินมาสังเกตคนงานอยู่แถวโซนการผลิตสายตาของเธอราวกับสามารถวิเคราะห์สภาพร่างกายของมนุษย์ได้ ไม่น่าจะราวนี่เรียกว่าสามารถวิเคราะห์ได้เลยเดี๋ยวอันนี้ชั้นไหนอะถ้ามันกลับไปโซนบริหารอีกหรอเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับคุณนัทไว้ว่างๆจะมาทักทายใหม่ครับได้เลยครับพอวันนี้แวะมาครับโชคดีโชคดีสู้ๆนะคุณชูก้าอันนี้คือสืบเบาะแสครบแล้วใช่ไหมเราเลยต้องนอนขอบคุณนะสู้โปรเจกต์ใหม่ฮึบเดียวมันอาจจะหลายฮึบอยู่แต่ว่าสู้ๆนะจะจบแล้วเหนื่อยก็พักแล้วก็ลุกมาสู้ต่อWe got some strange meat in our lunch. What was that all about? Has our investigation turned up anything useful recently? มันเป็นไปได้ไหมไพมอนคิดว่าซิกวินจะไปปรุงเนื้อสุดพิเศษมาให้เรา เพราะว่าเราทำงานเหนื่อยเกินไปฉันดูคำตอบของมันแล้วน่าเสียดายที่ไม่เกี่ยวกับชายเฮ้ Really? Then it looks like that part of the investigation has hit a dead end.Well, we'll keep searching for more clues tomorrow. Good night, traveler. อ้าวแต่ถ้าตอบช้อยแรกเรารู้อะไรเหรอเมื่อกี้ The dawn of a new day. My mom feels like we're getting used to life as convicts. Is that a good thing or a bad thing? เราอู้งาน1 วันเพื่อมานั่งสรุปได้ไหมว่าเราได้อะไรบ้างโอเคไม่ได้ เลือกไปสอบถามข้อมูลที่สังเวียนมวยในตอนบ่ายจ่ายคูปองสวัสดิการ แทนการทำงานฉันจะอู้ไพมอนไม่น่ามีบทเสร็จต้องหาแล้วเราไปทำงานที่โซนการผลิตดีกว่าอาจจะมีการค้นพบโดยไม่คาดคิดก็สุดท้ายก็ต้องไปทำงานอยู่ดีเธอและจ่ายคูปองอู้งานไม่ได้But doing the same thing all the time can get old pretty quickly. How are you holding up? ลองดูซิว่ามีงานง่ายๆหรือเปล่าเราจะเปลี่ยนจ็อบเหรออุ้ยพับบนตักลุงนัดเย้ยๆมีคนมานั่งตักลุงนัดอีกแล้วคุณยื่นคำขอทำงานง่ายๆต่อเกรนวิวและได้รับคูปองสวัสดิการอย่างง่ายดายมันมีเสียงเหมือนกล่องทุกครั้งที่วางมาที่นี่แถวนี้มีกล่องเหรอ Just a regular meal set. Guess Paimon shouldn't get her hopes up. What would you like to do this afternoon? ไปที่สังเวียนมวย Knowing child, he must have been there all the time. แต่ว่าไอ้จริงๆไอ้ช้อยตอนก่อนนอนตะกี้เราต้องกดเลือกสรุปใช่ไหมว่า Oh, back for another try? I hope you brought enough credit coupons this time. All right, then get ready to play. หรือเราจะรู้อะไรจากตัวนี้เพิ่มหรือเปล่าข้อห้ามที่แฝงซ่อนในกิจวัตรเรายังไม่ลงไปโซนต้องห้ามที่พูดถึงเลยนะ Okay,
ถ้าเราตีผิดล่ะซนได้ไหมเราก็จะโดนหักตังค์ดีๆหรือเปล่าเราควรจะลองทำผิดดูอุ้ยโดนหักตังค์ฟรีแน่ๆเลยเล่นให้จบก็ได้ผมพิสูจน์ให้ละYour strength really shouldn't be underestimated. Now I get why you're prohibited from participating in any official fights. Nobody who values their life would be willing to get in the ring with you. ชมกันเกินไปแล้วถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังกัน ระดับเราไปต่อยกับใครมามั่งถ้าเขามาต่อยกับเราน่าจะคอขาดตาย Just go talk to Rusimov. Buy a ticket for whichever fighter you think will win. There's a big payout if the fighter you support comes out on top. พอเราลงแข่งไม่ได้ก็เลยต้องมาลงพนันแทนหรออะไรกันเนี่ยนั่นดี That's normal. Just watch a few matches and get a feel for the fighters. It won't be long before you can pick winners in your sleep. He's got a point. Why don't we give it a try? If we have enough coupons, we could probably bet at random until we figure everything out. Bet at random, huh? Well, how should I put it? It's not like you can't do that. อย่ามั่วเกินไปล่ะ I advise you to give it some more thought first. โอเค Huh? We shouldn't get too carried away. What's the problem? อย่าบอกนะว่าที่นี่ก็มีกฎอยู่ What? I never even picked a boxer before, and you already know about the rules? เฮ้ย Not just strong fighters. เราจะแหกกฎทุกที่แบบนี้ได้จริงๆหรอแต่ของตอนทำงานก็ไม่ได้ถึงขั้นแรงเหมือนหายตัวไปนี่แล้วก็แค่เจอข้าวแปลกๆทั้งที่ไม่เคยซื้อตั๋วลงคันมาก่อนด้วยซ้ำแต่กลับรู้เรื่องของกฎแล้วดูแล้วพวกเธอคงจะไม่ได้เก่งแค่เรื่องต่อยตีสินะที่แท้เซนก็ยังเฉียบแหลมอีกดาวมั่วนะกฎลับเข้าได้กันแบบนี้สินะเข้าประเด็นแล้วกัน Might as well tell you about it since you already know that much. Plus, I think you've got the potential to be one of my greatest customers. I think I can let you in a bid. Besides, I don't want to risk ever losing a customer like you. Is it that serious? Okay. The hidden rule here is, if you buy both boxers' tickets and support them both, something bad will happen the next morning. เฮ้ยเชียร์สองฝั่งเช้าวันต่อมาจะเกิดเรื่องไม่ดี So the rule is that we shouldn't pick both boxers in the same fight. But if anyone actually did that, wouldn't they be guaranteed to lose coupons? Who would do that anyway? And what do you mean by something bad will happen? ก็คือเราจะเสียคูปองไม่ใช่เช้าวันต่อมาจะเสียเช้าวันต่อมาจะเกิดอะไรขึ้น But I've heard a story about the rule. According to the rumor, there was a เคยมีนักมวยใส่หน้ากาก masked คนหนึ่ง boxer who possessed incredible skill and power. None of his opponents even stood a chance against him. However, in the final match, the organizers told him to take off his mask. He refused and never showed up to the fight. And after that, he was never seen again. Some say he died, or that he was taken care of by the event's organizers. ตายแล้วโดนเก็บแล้ว But everyone remembers that he was someone who cherished honor above all else. In his eyes, supporting both boxers in a match would dishonor the competition itself. So you mean it's like a curse? คำสาป Vengeance on anyone who does that? จิตอาฆาตของเขาเหราจะลงโทษคนที่ทำอะไรแบบนี้นายรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคนนั้นไหมเคยเจอตัวจริงเขาไหมว่าเป็นไง No, he was always wearing a mask, like he was จริงๆชายก็มีหน้ากาก intentionally นะ trying to hide แต่ his จะเป็นชายหรือเป identity. ล่า I don't even know anything about his past. Traveler, do you think that boxer was... ขอบคุณสำหรับข่าวกองนะ ผ
วกเราจะลองดู We will? You're not serious, are you? Look, here I was just trying to be nice and warn you, yet here you are trying to break it on purpose? Yeah, it sounds pretty scary to Paimon. เหมือนเป็นทางเลือกเลยอะตรงเนี้ยเพราะว่ารอบที่แล้วก็มีตอนทำงานก็เลือกได้ว่าขอบคุณสำหรับข่าวกองกับเราจะลองทำดู ฟังดูเหมือนบอแซนะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ Seems you've made up your mind. แต่ลุงนักก็เลือกตอบ จะลองทั้งคู่ Betting on both fighters will set you back about 3,000 credit coupons. รู้สึกว่ายาบุเดตาทำไม่นี่ เอาล่ะเอ้าแล้วไม่ให้เราลองพนันด้วยเหรอ We woke up so early today that Paimon's been nodding off all afternoon. Good thing it's finally time for bed. สรุปแล้วลองยัง Maybe we can make some progress in our investigation today. What do you have planned for us? ไปที่สังเวียนมวยหลังสะสมคูปองสวัสดิการได้ครบ 3,000 มันเกินแล้วดิ After working here so long, we're really starting to put doing the same thing all the... Yeah, that's good. แต่ตรงนี้ตอบอันบนหรืออันล่างก็เหมือนกันเราน่าจะอู้ไม่ได้ละเราน่าจะต้องโดนส่งไปทำงานอยู่ดีเพราะพอใส่รับคนหมดแล้ว Oh, just a regular... What would you like to do the... Sure, if we're not going to work, then let's kill some time at the pancreation ring. หัก 3,000 คูปองเลยเหรอ Are you two here to buy tickets? Better be quick about it. Another match is about to start. เราจะได้ลง Who are the boxers in the next round? ลงแต้ม We have the reigning champ, Le Grappler, versus a contender from the Eastern แชม Prison เปี้ยนผู้โด่ง Block. ดังของการแข่งสมัยนี้อย่าง Are those their nicknames, อะไร or เขี้ยว did ดาบ they นะ choose those names themselves? Either way, super weird. Since you're new around here, I'll help you out and give you a little suggestion. Even though Le Grappler is the crowd favorite, Demon Horde is a first-class dark horse with incredible potential. อย่าเห็นแค่ว่าคนซื้อตั๋วฝั่งเขี้ยวดาบคมเยอะเชียว ทางพูดผีนับ 10 ก็เป็นม้ามืดที่สุดยอดมากเหมือนกัน Anyway, ตึงทั้ this งคู่ match, I recommend that you pick... ฉันจะซื้อทั้ง 2 ฝั่งไม่ต้องแนะน Huh? For both fighters? I can tell you're new to this, but I didn't think you were completely clueless. Maybe you don't quite understand the rules, no? Let me try to explain again for you more clearly. You see... Oh, no need. We're aware that we're going to lose coupons. All right then, if you're absolutely sure. Remember, no refunds once you buy the tickets. ำโอเค Yeah, we got it. Just shut up and take our coupon. just shut up and take out คูปอง ไหน Seems we had a productive day. Hope we can make even more progress tomorrow. เกิดเรื่องอะไรขึ้น Hey, traveler, Paimon. Package here for you. มีพัสดุ Next time you มา buy something, go pick it up yourself. I'm not a delivery man, you know. หุยให้ส่งอะไรมา อันนี้น่ากลัว A package? For us? Did you buy something, traveler? ซื้อยังไงก่อนที่นี่ไม่ Not quite a way to get ไม่มีแอปช้อปปิ้งด้วยกันหน่อย ฉันไม่ได้ซื้ออะไรนะ นี่คงจะเป็น Right! Yesterday we broke the hidden rule and bought tickets for both boxers. Oh, maybe this package is the bad thing that Colin said would happen. Paimon suddenly feels wide awake. Wait, maybe let Paimon go hide somewhere first. เฮ้ย อยู่ด้วยกันก่อนอย่าไปไหน
มาเปิดด้วยกันอย่างนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นสักหน่อยแต่ก็เป็นของแปลกประหลาดจริงๆด้วย What is it? Are you okay? ฉันยังไม่ตายเจน Let Paimon take a peek too. น้ำแดงน้ำหวานซอสพริกเครื่องดื่มรสบาบาร่า Oh, it's just a small bottle, but the color of the liquid inside looks so wrong. ข่าวลือเล่าว่ามีนักมวยคนหนึ่งหายสาบสูญไปในนี้เป็นสีของเลือดชัดๆเลย Alright, that's enough of that. No need to say it out loud. Paimon already knows what you're trying to say. เธอจะลองดมดูหน่อยไหมเธอจะลองชิมดูหน่อยมะ No way. Get that stuff away from Paimon. ดูท่าคงต้องไปตรวจสอบแล้วล่ะมีเรื่องแปลกประหลาดเต็มไปหมด Paimon thinks we shouldn't open the bottle until we figured out what's going on. Just trust Paimon on this one, okay? ของเหลวสีเลือดประหลาดหลังฝ่าฝืนกฎลับของสังเวียนมวยเช้าวันต่อมาก็ได้รับพัสดุประหลาดไพมอนบอกว่าห้ามเปิดไม่ให้เปิดจนกว่าจะรู้เรื่องมากกว่านี้ What do you have planned for us? ตรวจสอบเบาะแสที่พบ Though it feels nice to slack แอบ off a อู้ little, less work means less coupons. Let's make the most of our morning. เอาพนักงานการตลาด If there's no way to send it all out, then maybe I'll never get a chance to leave. Who are you? We've never seen you before, and you don't look like a fellow convict. I'm not! Of course I'm not. Please, don't mistake me for a criminal. I'm a good, law-abiding citizen. Good law abiding citizen แล้วมาทำอะไรข้างล่าง You sure seem anxious about something. I'm a promoter for Fontaco, and I'm usually พนักงาน responsible การตลาด for ของบริ promoting ษัท our ฟอน drink ต้า products. I thought I could complete my task here quickly and return to headquarters, but I've been here way longer than I anticipated. Oh, a promoter from Fontaco? So what kind of problem did you run into? I'm so upset. It's all because of that Duke. After discussing the company's promotional plans with him, he told me outright that my project was worthless. However, in light of our long history of successful collaboration, I still tried to patiently explain the details. However, to my surprise, he just cut me off while I was speaking. Let me take a moment and recall his exact words. I'm just gonna stop you there and say no. If anything, I'm saving you time. It seems you don't fully understand the value of credit coupons here, nor do you understand the value of your own products. The former is because you are from the overworld. That's understandable, and I don't blame you for that. ลาก่อน But ไล as for ลี่ the latter, only someone monumentally stupid, so breathtakingly stupid, that they were completely ignorant of the value of credit coupons, despite living in the underworld, would ever possibly consider buying your drink. Let's just forget it. แรงมาก มาแน่วันดีหลังนี้ยกคัมแบ็กเอาล่ะมาดูไลลี่ปฏิเสธบริษัทฟอนต้าไม่นำเข้าเครื่องดื่มเข้าสู่คุกส่วนนี้สาเหตุคงมีแต่พวกโง่เขาบอกปัญญาที่ขนาดใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำแต่ยังไม่รู้คุณค่าของคูปองสวัสดิการเท่านั้นแหละที่จะซื้อเครื่องดื่มของพวกคุณนะอย่าเลยดีกว่าก็คือเอามาก็พวกนั้นคงไม่ซื้อฟอนต้าไม่ มันไม่ดีขนาดนั้นหรอก and asked me to come up with another solution with the condition that it doesn't cause any trouble for him. Can you believe that guy? โอเค Well, he is the head honcho here. Not much you can do about that. We met him too and could tell that he's the kind of guy that's hard to pin down. Fine. I know. แต่เขาก็ดูใจดีนะไม่หรอ I'm on his turf. หรือเขาแค่ใจดีช่วงแรก His house, his rules. ตาไลลี่
ความไม่พอใจต่อดิวพนักงานการตลาดของบริษัทฟอนต้าได้แต่คว้าน้ำเหลวเพราะประเมินคุณค่าของคูปองสวัสดิการต่ำไปดิวคิดว่าคงมีแต่พวกโง่ที่ไม่รู้คุณค่าของคูปองสวัสดิการถึงจะจ่ายมันไปกับการซื้อเครื่องดื่มของพวกเขาโนฟอนต้าเฮียอันนี้ไปไหนโซนบริหารอยู่แต่มันค่อนข้าง จริงๆมันไม่ได้เอือดหรอกแต่มันเสียเวลาตรงที่ต้องเดินไปเดินมาในคุกอะมันแบบค่อนข้างเดินไกลมากๆอยู่ ผมรู้สึก quality of life ตกต่ำลงมากว่าไม่ถึงที่ป้อมเมโดพีดเดินโคตรไกล Hey, I heard you crazy fools really did it. You bought tickets to support both fighters, didn't ya? Well, did anything happen? มีแล้วมีน้ำขวดหนึ่งมาให้ Well, the next day we received a mysterious package, but we still haven't made any sense of the contents. ชิมเป้า So it is real. You didn't become cursed or anything like that, did ya? แต่จะว่าไปแล้วว่า Still okay? Wait. ใต้คุกนี้ก็งมงายพอสมควรนะ Controlling your bodies right now? ไม่นะ Paimon's not sure. What do you think, Traveler? Is Paimon still Paimon? ข่าวลือเต็มไปหมดเลย มีแต่เธอที่ทำอะไรแบบนี้ออกมาได้ Oh, okay. Well, that's good. Yeah, you two don't seem to have changed at all. But I wouldn't let your guard down just yet. อย่านี่นอนใจจะดีกว่า Still, I didn't expect you would actually do it. ไม่คิดเลยว่าพวกเธอจะลอง Throw กันจ away ริง coupons like that just to satisfy your curiosity? Even if we bought tickets like everybody else, it's not like we could hope to earn any coupons. When it comes to things like this, it's always the organizer who makes the real profits. Hey, just what are you trying to imply? The Pancration Ring is an honest business, and we really don't make much from selling tickets. We make so little that even the current tournaments can only be held thanks to funding from the producer of Fanta. ๆ เฮ้ย Oh, อั so นนี้ it's แปล the ก company that manufactures Fanta sponsoring the events? Paimon thought all of this was thanks to the Duke's support. Let's just say it's a mutually beneficial arrangement. They reached out to us first, hoping to promote ๆ เพราะอยาก Fanta โปรโมท products ฟอน in the ต้าในป้อม fortress ปรา of การเมโด Mercury. พีดเอ้า แล้ว แต่เพิ่ง แต่ไลซี่เพิ่งเขาเรียกอะไร ไม่สนดีลแล้วแต่เขาเป็นสปอนเซอร์ที่นี่งงเป็นข้อมูลสำคัญเลยทีเดียว Anyway, you try and take extra good care of yourselves these next few days, you hear? หรือมันคือของสมนาคุณในการนี่ ในการลงขันแบบ ทั้งสองฝ่ายสปอนเซอร์ของการแข่งขันศึกสังเวียนจากที่คอลินบอกก็คือการแข่งขันศึกสังเวียนจัดขึ้นได้จากเงินสนับสนุนของบริษัทฟอนต้าดูท่าทางบริษัทก็คงมีจุดมุ่งหมายในการจุดมุ่งหมายของตัวเองเหมือนกันงงโตโอ Oh, it's you. You must be. กล่องพัง Hey, what are these papers scattered all over the ground? Are they registration forms or something? Maybe not. Every page has the Fontaco symbol on it. Maybe it's some flyers from the company. หรือว่าฟอนต้าก็ผลิตมาจากที่นี่เดี๋ยวใช่เหรอถือโอกาสที่ไม่มีคนเรามารีบอ่านกันเถอะ Okay. But if someone catches us, they could accuse us of trying to steal the company's secrets, couldn't they? ความลับทางการค้าเลยมากองอยู่บนกระดาษตรงนี้ไพมอนกลัวอะไรล่ะเพราะเราก็เป็นนักโทษเยอะนี่เอา You're right. Guess there's nothing to worry about then. พอบอกว่าเป็นคนเลวแล้วก็เลวเลย Without assistance from the Fontaine Research Institute, development of the new product has been slow, and some researchers on the project have voiced concerns. We have no choice but to let the new product undergo the first phase of promotional trials without a designated name or packaging. We will adjust the direction of future development according to feedback. We have decided to only conduct closed, small-scale trials for the time being.
เครื่องดื่มตัวใหม่ Sure doesn't seem like anything unusual. The company is just trying to develop some new products besides กำลังพัฒนาเครื่องดื่มอื่นนอกจากฟอนต้า things aren't going well at all. Let's put these papers back where we found them and make it look like nobody went through them. Okay, good. มันคงไม่ใช่เครื่องดื่มที่ทำมาจากซินใช่ไหมกดพี่นิวไป36,000เลยเหรอบวก70 โล40 ทำไมเค็มจัดอยากได้แบบสตรีมขายอยากได้สตรีมขายใหญ่บ้างอ่ะกด10ได้2 ทองกดอะไรเงี้ยอุ้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแต่ว่าอ๋อ70 โลกับได้R1มาได้ใช่ไหม36,000หรอ36,000เลยนะสตรีมเมอร์ใครใหญ่เดี๋ยวนะวันนี้มีสตรีมเมอร์คนไหนเปิดได้2 ทองใน1 โลแล้วเหรอเครื่องดื่มใหม่ของบริษัทฟันต้าที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเบาะแสของวันนี้น่าจะหมดแล้ว36,000กับ70แยกกันนะเดี๋ยวนะ36,000นั่นคือกดตัวเหรอที่บอกว่ารูเลตจริงปะหรืออะไร36,000มันคือมีก้อนมองดองไว้ด้วยปกติเรากดเดี๋ยวมันกี่โลอะ36,000 40 แล้ว70 โล70 เครื่องวุ้นเหรอจริงปะWe ended up here without even thinking about it. Wanna grab something to eat? Alright, but remember that we bought this time with coupons, so let's make better use of it next time. Whoa! Isn't this the super lucky meal? Looks like hard work really does get rewarded. แต่มันต้องอ้วงไงนะไพมอน Take your time and savor every bite. What would you like to do this afternoon? ตอนบ่ายจะทำอะไรดีไปทำงานที่โซนการผลิตไปที่สังเวียนมวยทำการตรวจสอบอิสระงั้นก็เหลือ2 ช้อยจะไปไหนดี After working here so long, we're really starting to get the hang of it. But doing the same thing all the time can get old pretty quickly. How are you holding up? ไม่ใช่เรามีเพชร36,000แล้วก็ที่เป็นก้อนมองอีก70 อันสุดมันคือ70 หรือก้อนมันแค่70 อัน ลองซื้อว่ามีงานง่ายๆหรือเปล่าแค่36,000มันคือหลุดเลทไม่ใช่หลุดเลท36,000บวกกับอีก70ต้องหาร5ใช่ไหมก็คือได้40 อันหนึ่งแต่ไม่หลุดเลทมันคือเด็ดปกติใช่ไหม A bottle of crimson liquid? Paimon still doesn't know what to make of it. Do you have any ideas, traveler? เดี๋ยวฉันดูคำตอบของมันละ Really? Then it looks like that part of the investigation led us nowhere. Well, maybe we'll have better luck tomorrow. Good night, traveler. เอ้าเองว่าปอเสียงไม่พอเหรอOkay, so we've investigated 2 of the hidden rules. Paimon didn't think this prison would have so many weird things going on. We'd better pick up the pace with our investigation, otherwise we'll never get anywhere.
เอาได้เดเชียมาด้วยมาเล่นเฮ้ยได้สบายอยู่เนี่ยคุณแน่ใจเราจะเล่นเดเชียเป็นคนแปะไฟใส่หมอนเอาคนอื่นแปะไฟใส่จะไม่ฉี่กว่าแล้วแล้วแต่คนแล้วกันว่าเราเลี่ยงการตรวจสอบกันจะดีกว่าไม่งั้นคงไม่จบไปสิ้นสักทีจ่ายคูปองสวัสดิการแห่งการทำงานแล้วไปตรวจสอบกันเถอะ Yeah, let's skip work for now and put our time to good use. ผู้หลงทางกลางทะเลลึกตื่นนอนแล้วคุยกับไพมอนไม่ใช่สอบถามหาเบาะแสจากคนอื่นต่อได้กดลับมา2 ข้อที่ดูเหมือนจะแปลกๆนิมิตในความฝันสืบสวนกดลับ2 อย่างในคุกกดสังคมมุมตึกมีก็ใช้ไปจะดีจะแย่ก็ไม่มีปัญหาหรอก โอเคได้เวทมันเดินไกลดีจัง Hey, isn't that Vidoc over there? Huh. Is it just Paimon or are there fewer people than usual here today? คนก็ปกตินะไพมอน ไอชายานี่คืออะไร ชายาหน้าเสือนี่คืออะไร ไม่อ่ะถ้าฉันพูดวันนี้เป็นวันโคตรจะแย่เลยอ่ะพี่ดอกเรามาซื้อข้อมูลลับแล้ว Seeing you at this time must mean you've already saved up a lot of credit coupons. Or at least enough to skip work. Seems you're getting into the swing of things around here. ก็พอได้แบบฝืนๆแล้วนะเป้าหมายของฉันคือตำแหน่งดยุก อะไรเนี่ยเดี๋ยว เราการที่มีคูปองเยอะก็ไม่ทำให้เราขึ้นเป็นดยุกได้หรือเปล่าแต่เราจะตอบ เราต้องเปิดกว้างนะคุณอันนี้บทไหนเนี่ย3-4ยัง3อยู่ Impressive. Very impressive. So, now can you tell us about the hidden rules you know? If that's what you want to know, I guess you couldn't have come at a better time. Huh? What do you mean it's a good time? Leonid and those other pesky broke urchins have all gone to work in the production zone. I wouldn't want them listening in without paying up. We get it. Just tell us already. So, you know those pipes that make strange sounds? Don't ever go near them at night. Even if you manage to avoid the guards, you might find something even more terrible there. เหมือนบาซิลิสเลย ห้ามมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวท่อที่มีเสียงแปลกๆในตอนกลางคืนเด็ดขาดถึงถ้าจะหลบผู้คุมพ้นแต่ก็อาจจะได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า Something even more terrible? Like what? จะมีงูตัวใหญ่โผล่มาแล้วพี่ A group of cannibals. การชุมนุมของกลุ่มมนุษย์กินคนวาด Cannibals? In the fortress of Meripede? หน้านี้ Every month, they meet a few times in the dead of night. Rumor has it they might be connected to the people that have disappeared here. อันนี้สะเทือนใจมาก คืนนี้เราก็ต้องเอาไอทีเราไปเป็นที่เลี้ยงไอดีที่นิวดึงเลยมีโทรศัพท์2 เครื่องถือว่าดีเล่น2 เครื่องไปเลยให้นิวยืนยิงแล้วก็เอาวันเดอร์ไปจัดการทุกอย่างไอ้นี่ใช่ไหมเก็บของอัพตัวละคร But what's even scarier is that they have a special proclivity. มีรสนิยมพิเศ Since ษ they have no way to dispose of the leftover remains, they have ways to transform them into other forms and keep them in the fortress forever. อย่าบอกวันนี้ทำกินก็คือ Paimon might already know what you mean by other forms. So that's what's going on here. Oh, Paimon's stomach doesn't feel so good. เราอุตส่าห์คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันแค่น่าจะแปลกๆเฉยๆไม่จริงไม่เชื่อข่าวลือปะเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงเหรออันที่จริงอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ You two look pretty skeptical. No matter. Learning the truth behind dark secrets isn't necessarily a good thing. I've got things to do too. I suggest you just act like I never told you พี่ปั่น anything. ปะเนี่ยหรือว่าเจ้าชายจะโดนปั่นไปแล้ว Traveler,
ไม่หรอก Just trust him on this one. Oh, Paimon doesn't want her blood and flesh entombed here for all eternity. ถึงจะเป็นเรื่องจริงเธอคิดว่ากลุ่มมนุษย์กินคนสู้ฉันได้หรือไง Oh, so that's how you see the situation. Huh. You know, Paimon does feel a little better about it now. ฟังแล้วจู่ๆก็รู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงเลยแฮะทำแบบเดิมแล้วกันเตรียมไปตรวจสอบกฎลับนี้กันเถอะเพราะถ้าที่เราแหกกฎมาก็ไม่มีอะไรเลวร้ายแย่เหมือนที่เขาว่ากันว่าทั้ง2กฎเลยเดี๋ยวรอดูกฎลับนี้ว่าถ้าแหกแล้วจะไปจบยังไงแต่3 ชั่วโมงยังไม่จบบท3นี่ไงที่ว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมใช่เรื่องปกติสำหรับเราBut the guys who went to work in the morning are back. Let's go ask them. Dio Night. What are you talking about? Listen, you should keep your nose out of other people's business. เอ้าเขาไม่คุยกับผม Just stay away from me. คนนี้ก็ไม่ talk with me. What? What are you saying? You shouldn't go around saying stuff like that. อ้าวเรื่องมนุษย์กินคน Their attitude sure is suspicious. Like they're trying to avoid us. นี่ว่าเขาเป็นวีแกนหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่ ดูร้อนตัวอย่าง อย่างชัดเจนเลยนะหรือพวกเขาจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มมนุษย์กินคน But if they're being so obvious about acting weirdly, do you think they might just be trying to lure us in? ว่าเขากำลังรอให้พวกเราติดกลับหรือเปล่า This is all getting way too creepy for Paimon. หรือว่าทางป้อมไมโลพีนี่กำลังหลอกเราอยู่ พวกเราเริ่มจากมุมอื่นกันเถอะน่าจะหลอกถามอะไรจากคนพวกนี้ไม่ได้ So you mean we still need to investigate some more? Okay, if you say so. ผมแบบเตรียมใจรอเลยว่าเควสหลักจะต้องแบบนานมากแน่ๆเพราะจากรอบที่แล้วก็เหลือจะเชื่อเล่นไป10 ชั่วโมงสลองเฮ้ยเก่าขนาดนั้นเหรอใช่เก่ามากอ่ะสู้เราได้เหรอไม่ได้จะกินเหรอไม่ได้กินห้าวเกินนักเดินทางสอบถามผู้คุณของโซนห้องขัง Hello, Fielding. คุณลูกกดรับอะไรเปล่า What do you want? Criminals like you ought to be working right now. Catch my drift. We just want to ask you a simple question. Have you ever discovered anything odd during your nighttime patrols? Why are you asking about something like that? Whatever happens at night isn't your concern. All you need to worry about is getting enough sleep. Well... แต่เราสงสัยมากเลยว่าทำไมต้องทำป้อมคุกให้มันห้องใหญ่โตขนาดนี้หรือเรามีนักโทษตัวใหญ่หรอก็ไม่ปะไม่รู้เหมือนบางครั้งเราจะได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน Right! We've heard it happens a few times every month. Paimon has sensitive ears, so it makes it hard to sleep. Really? I see. But it's not like I'm on duty every night. And now that you mention it, I recall my colleagues talking about something like that เสียงเริ่มสาระ They say that strange things คืนมา tend ทำความ to สะอาดท่อ happen at night on pipe มักจะมี cleaning เรื่องแป days. ลกๆเกิดขึ้นเสมอ Lots of us don't willingly take those shifts. So, คืนวันทำความสะอาดท่อ pipe cleaning days? And they just conduct regular cleaning of the fortress's drainage facilities. There are 3 pipe cleaning days per month. And it just so happens that today is one of the scheduled days. You can try to confirm the sounds tonight if you want. วันนี้เหมือนจะเป็นหนึ่งในนั้นนะพวกเธอลองไปดูอีกทีก็ได้ผมเข้าไปทำความสะอาดท่อแล้วผมจะโดนท่อปั่นใช่หรือเปล่าน่ากลัวจังมันคือท่ออะไรนะท่อระบายน้ำสักอย่างเฟรดิน่าไปอ่านมาเจ๋วมากบอกว่าจะได้ในไอดีวันเรื่อยนะ ไปเจอมาแล้วเหรอไปเจอความรู้ต้องห้ามมาแล้วเหรอไม่ได้ Then we'll keep both ears out tonight. อุ้ยไปก่อนอุ้ยไปก่อน If that's all, then I'll be leaving now. I advise you not to try anything funny, though. Even if I'm not on duty tonight, someone will still be watching you. Don't worry, we don't want any time added to our sentences. Oh, he left.
So what do you think about the pipe cleaning days he mentioned? วันทำความสะอาดท่ออาจจะเป็นวันที่พวกกลุ่มมนุษย์กินคนเคลื่อนไหวแต่ก็อาจจะทำ แต่อาจจะแค่ทำความสะอาดท่อเฉยๆก็ได้นะ Right, both are a possibility. But Fielding did say that tonight is a cleaning night. เอาล่ะยังไงก็ต้องไปตรวจสอบละจังหวะนี้ คงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปตรวจสอบดูแล้ว Paimon knew you would say that. ที่แปลว่ายังไงก็ต้องไปแล้วล่ะ We'll be up all night tonight then. Paimon just hopes ในเทพแพท1 เดือนมี3 วันเองเหรอปีหนึ่งมี36 วันแค่นั้นไม่ใช่ มี3 วันที่เป็นวันทำความสะอาดท่อไม่ใช่1 เดือนมี3 วันกรี๊ด รอคอยลอยคอ I'm so tired. But we can't sleep yet. They'll be cleaning the pipes tonight, so it's the perfect chance for us to investigate. อย่างนั้นก็ต้องอดทนจนถึงตอนทุกคนหลับแล้วถ้าพลาดวันนี้ไปคงต้องรออีกนาน Whatever. Just be sure to wake Paimon if she dozes off. Paimon's worried something might happen if you go alone. Huh? เอ้า Traveler, did you fall asleep already? เป็นเราเองที่หลับเดียวจะตื่นทันไหมเนี่ย รอทุกคนหลับแต่ ประเด็นคือเราหลับก่อนเลยแล้วกัน เราต้องเล่นเกมสเตลด้วยใช่ไหมหลบผู้คุมตอนกลางคืน เพื่อออกไปสำรวจเรื่องท่อเสียงดัง อ้าว3 หนุ่มนั่นนี่อย่าบอกว่าเราก็เดินตามดูดเจ้าชายปะเนี่ยชายก็น่าจะลองแหกกฎเหมือนกัน เพื่อสืบหาความลับมันมีบางอย่างกำลังเรียกฉันอยู่ฉันต้องไปแล้ว อะไรเรียกเสียงเหมือนป้าวานเหรอ Traveler, come on, wake up! Come on, wake up ฉันเห็นความฝันของชายอีกแล้ว Oh, it looked like you were just peacefully sleeping to Paimon. Well, what did you see this time? คิดถูกแล้วล่ะที่เลือกเคลื่อนไหวคืนนี้ ชายหนีไปทางนี้นี่แหละ Really? So we're finally starting to figure out what actually happened. But what about the cannibals? How do you explain them? เดี๋ยวพวกเราก็คงจะรู้เองแหละ Okay, well it's about time for us to get moving. เราเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า อาจจะเป็นกลุ่มที่คิดหลบหนีแต่ว่า พอคนหายไปก็เลยโดนใส่ความว่า กินคนเข้าไป เท่นะเดือนละ3 วัน ไม่นะ ตอนนี้ฐานะเราในเมืองน้ำเป็นอะไรอ่ะตอนนี้นี่บอกว่าฉันจะได้พังหน่อยไม่รู้ฐานะเราในตอนนี้เราเป็นนักโทษปลอม ถ้าบีบีตดที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนกินเค้กของท่านฟูดิน่า โดนยัดข้อหากินเค้กของท่านฟูดิน่าโดยไม่ได้รับอนุญาต We'll get in trouble if the guards catch us. มีสถานะหนักพอๆกับการลอบสังหารเทพแห่งน้ำ นี่แน่ แล้วต้องสเตลเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นต้องสเตลเลย This should be the place. ตรงนี้แหละพี่ I know you. You were the ones we saw. Huh. You've got guts showing up here. You know who we are, right? You'd better leave now. Ain't nobody coming here to save you. อย่ามาขู่ให้กลัวหน่อยเลย What you say? ข่าวลือและกฎลับเกี่ยวกับกลุ่มมนุษย์กินคนพวกนายเป็นคนแต่งเองตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะ
Yeah, so what if they were? If you push us, we can make those rumors a reality at any time. Hey, what's the point of all those rumors anyway? เพื่อให้ไม่มีคนเข้ามายุ่มย่ามใช่ไหม I don't have to tell you anything. If you turn around, go back to the dormitories and act like you never saw anything, then I'll pretend that you never showed up here. Yeah, scram. Nothing worth seeing here. มันมีบางอย่างกำลังเรียกฉันอยู่ฉันต้องไปแล้ว Huh? What did you say? Isn't that exactly what boss said when he left? ลูกพี่พูดก่อนจากไปใครคือลูกพี่ Do you know our boss? ฮะหรือว่าพวกนี้คือฟาตุย จบละนี่คือสายข่าวที่หายไปเหรอไม่น่าจะเป็นบางส่วนที่เหลืออยู่มากกว่าเจ้าชายตาเลีย ผู้บริหารของฟาตุยแห่งเดสนายา We had no idea our boss was such a big deal. He always kept his identity a secret. So, did he have you come here to find us? ก็ไม่ Oh, so your child's crew here? Seems like he had no problem เป็น fitting ลูกน้องของ in. ชายเหรอเนี่ยฉันสนิทกับเขานะฉันมาเพื่อสืบเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขานี่แหละ We're the only ones who heard him say those words when he left that night. So unless he somehow told you those exact same words after that, all right. I guess that's proof enough แล้ว for มี me. วิชั่นของชายด้วยนะดูเปล่านี่ Wow, those dreams of yours sure come in handy. We gave him the business for a while and would always give him a hard time when he first came to the fortress of Maripede. เอาแต่หาเรื่อง But ลูก here พี่ in the fortress, the strong will always earn respect. He was working the longest hours and racking up wins in the Pancration Ring. You could always see how amazing he was, even when he was teaching us a lesson. So eventually, we all decided to follow him. But one day, he suddenly told us that he had to find a way to escape this place, no matter the cost. He said it was because he heard that call again. เสียงเรียก And as his crew, if the boss wants something, then it's our job to get it done. อ๋อพวกนี้ไม่ใช่ลูกน้องฟาตุยหรอกพวกนี้เป็นแค่ลูกกระจอกที่เจอกันใน hidden rules that were กันใน here ป้อม to นี่แหละ make up and spread the rumor about the cannibal rule. อารมณ์แบบ We just wanted to give him a better เจอ chance รุ่น of พี่สุดแข็งแกร่ง escaping on a night after the pipes had been cleaned. Oh, thanks to your rumor, nobody would want to come anywhere near here, prisoner or guard. Wow, it sure is easy to แล้ว explain ประเด็นคือ being การ์ดก็ so unknown. การ์ดก็เชื่อด้วย Has a child already escaped? Why are you all still coming here after pipe cleaning day? นั่นสิชายหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ Because as far as we know, the pipe he went into isn't actually an exit. It should be a dead end. มันน่าจะเป็นทางตัน It เอาอะ leads to an abandoned factory area, and even if there were a way to escape from there into the sea, we're still way too deep. ใช่ No มัน one ลึกเกิน could ไป ever reach the surface มนุษย์คนไหน alive. ก็ไม่น่ามีชีวิตรอดขึ้นไปบนบ Boss ก still ได้ insisted on ด้วยแรงดัน going น้ำ in. ระดับนั้น It's like he was obsessed about it. So we told him that we'd pretend as if he never existed while he was gone. ก็เลย If he wanted to come ไอ้ back, นี่ he should wait for nighttime เป็นข่าวลือ on ว่า pipe cleaning เขาหายไป day. ไม่รู้ That นี่ way, เขาเป็นใคร we could meet him here and help cover the whole thing up. แล้วถ้าพี่จะกลับมาก็ต้องเลือกเป็นวันทำความสะอาด Come and wait here through the night a few times a month just because of that promise? อ๋อ Yeah, but it's been so long now. We already know in our hearts that he must have งั้น managed เขา to น่าจะหนีออกไป escape ได้แล้วจริง somehow. Is it also possible that something ๆ แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมว่าอีตานั้นขีดแล้ว Nothing could ever defeat boss or slow him down. It's one thing we know for sure. Okay. Paimon was just brainstorming possibilities. แป๊บนึงนะพี่ขอชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนได้ปะสายชาร์จ เป็นข้อหาที่ผิดจะไม่มีใช่ไหมกินเค้กของฟูริน่าที่ได้มาจากอาริคิโนอย่างที่บอกอะไรนะอย่างที่บอกร่วมมือกับฟาตุยไม่ขาดทุนหรอกถึงแม้เราจะไม่ได้ช่วย แถมทำแผนพังก็เถอะ นั่นนี้เราไม่เขาจะหนีได้สำเร็จหรือเขาจะพังเพราะเราทีเนี่ยปรากฏว่าเกือบจะหนีสำเร็จแล้วเราเจอเราปุ๊บแบบจบกัน แต่เขาเจออะไรเรียกอยู่อยากรู้จังหรือมันใกล้อบีสไม่รู้แต่นั้นต้องไปหาสายชาร์จแบตแป๊บนึงผมจะไปเข้าน้ำด้วยเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง
โอเคเข้ากลับมาแล้วเอ้าโว้เปิดสวิตช์ยังเปิดแล้วพาพวกเราไปดูหน่อยได้ไหมที่พวกที่ลูกพี่ของพวกนายจากไปอ่ะ All right. Keep quiet and follow us. เอาล่ะอันนี้ตื่นเต้นละสรุปกดรับพวกนั้นคือเรื่องที่แต่งขึ้นมาทั้งหมดแล้วทำไมต้องเป็นฟอนต้ากับอ๋อก็คือสุดท้ายเตรียมก็มาหมดจริงไม่จนมันคือฟอนต้าจริงหรอไม่หรอกน่าจะไว้แค่ขู่ขวดน้ำสีแดง The way up from here has been sealed off. It's impossible to get through. Boss left by going down from here. It wasn't full of water at the time. Later, we came back hoping to have a look. That's when we found out it had been completely flooded. It's impossible to navigate unless you're an extremely skilled diver. Do you think Child got trapped by the water? Not likely. We all know that Boss was an incredible swimmer. ฉันรู้จักคนที่ดำน้ำเก่งอยู่คนหนึ่ง Really? Then have him come มัน investigate. ต้องไปปลุกเฟอร์มิเน่มาหรอ Just be sure to tell us if you get any news about Boss. นั่นดิ It's getting late. We should leave before the guards come this way. Yeah, we learned a lot about what happened to Child here. Let's get going. We finally learned some key information. Seems all of our investigative work has finally started to pay off. When you said you knew a diver, you were talking about Fremine, right? If we ask Linny, he'll definitely have Fremine help us. Ugh. Why is Child like this? What was he doing going into the pipes? Not making our jobs easier, that's for sure. Fortunately, though, it seems like it's only a matter of time now before we find out what really happened. Now that we can finally relax, I'm starting to feel super sleepy. Let's try to get some rest while we still can. Night-night, traveler! Night วิตัดจบแบบนี้เหรอเพื่อนนี้ถามจริงนึกว่าจะมีต่อโอเคแต่แล้วจบบทที่2บทที่3แล้ววิเราเห็นการ์ดของลินนี่วันนี้จ่ายคูปองสวัสดิการแทนการทำงานตอนเช้าแล้วกันตอนเช้าลาดีกว่า3 ชั่วโมงกว่าถือว่าเร็วกว่าตอนบทที่1นะตอนบท1แบบยาวจริงแต่บท3เนี่ยว่าแต่เราไม่คิดว่ามันจะตัดแบบนี้แล้วว่าเราจะขึ้นบทที่4ตอนแบบหลังจากกลับจากป้อมเมรูพีทอะไรแบบนี้แต่แบบนี้ก็ได้ค่อยรู้สึกว่ามาถึงครึ่งทางแล้วค่อยรู้สึกว่ามาถึงครึ่งทางแล้วการ์ดของลินนี่นั่นสิไม่ได้ติดต่อเขากับเขามานานแล้วนะ Let Paimon see what's written on it. Maybe you haven't heard, but today is the monthly free วันนี้เป็นวันตามอัธยาศัย Everyone has the day off today, which makes it the perfect time to do some ที่เดือนหนึ่งจะมีครั้งเป็นวันที่ทุกคนไม่ต้องทำงานนะนี่คือโอกาสดีที่จะลงมือตรวจสอบเลยเอ้า It's been a while since we last talked. Have you been making any progress lately? ก่อนมื้อเที่ยงมาเจอกันตรงที่เดิม Spot in the factory area before lunchtime. I have new information. บท3น่าจะสกิปรัวๆจานเฉพาะคนที่ตัวหลัก Ooh, today's our lucky day. We have the day off. แต่จริงๆไอ้กดเราค่อนข้างไร้สาระมากเลยเพราะแบบมันดูตื่นเต้นดูน่าลุ้นนะแต่พอทุกคนจะแบบฮะเอาจริงดิ From the sound of it, Lenny's been making progress. นึกว่าจะมีแบบสัตว์ประหลาดเลยแบบมีอะไรจริงๆแบบมาทำร้ายเราแต่ไม่มันเพื่อให้เจ้าชายหนีไปได้ We still have some time before we meet up. Let's talk with the people here for a bit more before we go. ช่วงเวลาสุดท้ายก่อนคำพยากรณ์จะถือกำเนิดมุ่งสู่ดวงดาวใต้สมุทร
There's a group of people over there. Let's go listen in. ไปแล้วบ๊อบบุยโอเคโชคดีครับ That's ขอบ not คุณ a ที่มาเนอะ fuss. Hey, who are you two? Why'd you come over all of a ไป sudden? สองแล้วเหรอใช่ไปสองแล้ว Oh, sorry for eavesdropping. Sounds like you were talking about something private. แล้วเราก็คือเดินเข้ามาเลย What's the matter? They're just looking to join in on our fun, that's all. Hey, don't pretend like it's okay for them to just interrupt us like that. Fine. You're lucky we don't mind extroverts that much. พี่ชายทั้งสองเป็นคนดีจัง You hear that, Quisto? What nice. ควิสโต Your expressions tell me you're looking to hear some juicy info, am I right? But before that, it just so happens that I know you two. Really? Are we that famous? ควิสโตอีกคนชื่ออะไร You're kidding. How often does anyone get a personal tour led by His Grace himself? โห Practically ก็ everyone คือเรา is ดัง talking ทั้ง about คุกแล้ว it. นะ Word has it that you also caused quite the kerfuffle. ผิดพลาดกันนิดหน่อยนะ A little mistake, huh? I like the way you put it. You see, people with a good attitude can join our group anytime, unlike some of the others here. Your group? กลุ่ม I'm Quisto, and this is Lavaroon. Lavaroon กับ usually Quisto call us the Bombshell Bros, but don't worry, we're not พี่น้อง playing คู่ with หู bombs ระ or เบิด anything. It's just that our information is always so explosive, and we blow minds on the regular. ข่าวของพวกเราค่อนข้างจะรุนแรง You two really Blow like your to minds. gossip? You sure know how to embellish. No, you don't get it. Knowing intelligence will make things better for you here. For example, knowing who's working with whom, who has the latest rumors, who's not getting along. Wouldn't you like to know all that? ได้โปรดบอกพวกเราด้วย อยากรู้จนขั้นเนื้อขั้นตัวสุดๆแล้วขอร้องลาบอกที Whoa, all this info's worth something, you know? You should prove you're worthy of it. I don't mind him. Quisto's always this way. Just play nice and say something to massage his ego. The welfare meals. Talk about the welfare meals. ช่วงนี้เพิ่งได้กินอาหารสวัสดิการที่สุดยอดมานะ Right. That meal we had yesterday was super delicious. Paimon can still taste it whenever she closes her eyes. Is that so? To tell you the truth, I've been helping out with making those welfare meals. อ้าว I've been working as a kitchen assistant for about a month and a half now. Oh, so you're the one who made those delicious steaks. Amazing. You could be a professional chef. You are correct. I am a true professional. In fact, I even went to culinary school. แล้วทำไมมา Not enough about อยู่ที่นี่ that. เกิดอะไรขึ้น Since you like my cooking, I guess that means we share similar tastes. Listen carefully. This little bombshell will help you learn what's really going on here in the fortress. พี่ชายที่ชื่อว่าดาวรูนกำลังขยิบตาให้ฉันพออ่านปากเขาแล้วอย่าโกรธเขาเลยเขาเป็นคนดี Listen, kids. The power structure within the fortress is ว่า quite อำนาจในป้อมปราการเมโดพิษ The overworlders couldn't care less about us down here. We're basically dogs to them. You've already met the one person here you should never cross, the Duke, Risley. He knows more than you think. And if he doesn't care about something, then he often doesn't bother dealing with it. ข่าวเข้าหูของไรซี่ไวกว่าที่พวกเธอคิด หลายครั้งที่เขาไม่สนไม่แคร์มันเป็นเพราะเขาแค่ไม่อยากมาดูเฉย Those who have the Duke's attention get all kinds of special perks, even better treatment in the infirmary. ๆอ๋อไม่น่าทุกคนถึงตีสนิทกับไรซี่ I know who you mean. It's that Jurier character, right? I don't think there's anything useful about him at all. Why does he visit the infirmary practically every day? Is it normal for anyone to be going in and out of there so often? If you ask me, he's just faking it to get out of work. But did you know that Jurier was a talented researcher from the Fontaine Research Institute ชื่อ before นี้ he เหรอ came here? คุณ There's no denying that. เขาเคยไปปรากฏในอีเวนต์ไหนของชาวฟอนเตนสักคนหรือเปล่าจูรี่เหรอโดนลงโทษคนอย่างคนตัวของศูนย์วิทยาศาสตร์ฟองเจน I don't care if he was a researcher that could turn dirt into Mora,
Once you're in the fortress of Meripede, you're just another inmate ไม่มี like ใครที่ตายไป everybody แล้ว else. กิโยตินหรอสักอย่างจะไม่ได้ อย่างนี้นี่เองจากที่คริสโตพูดก็คือคนชื่อจูรี่เข้าออกห้องพยาบาลบ่อยสินะฉันจำไว้แล้ว Speaking of which, the last time I saw him, he was passing by in the corridor with Lorvine. I also heard they started arguing in the library and got into a fight, right? Guess that's just how terrible of a guy he is. You mean he hit a woman? Wow, I never imagined he was that bad. But that Lorvine's also quite the odd one, you know? She's always gabbing away, got into a fight with a man, and she also got sent to the infirmary. Come to think of it, I always see her going to the sick bay every couple of days, too. Huh. Wait a second. You don't think? Do you think could it be that they're secretly meeting there to go on dates? ลูฟินเป็นผู้หญิง But it's really hard to imagine. After all, I do remember seeing Lorvine beat Jiraiya to a pulp that one time. And we might be overthinking. เดี๋ยวนะครับผู้หญิงจูรี่เรลูวินเป็นผู้หญิง ยังมีคนที่เคยมีปากเสียงกับยังมีคนที่เคยเกิดปากเสียงกับจูรี่ด้วยผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อว่าลูวินก็เข้าออกห้องพยาบาลบ่อยเหมือนกันแต่ละโอเคลูวินผู้หญิงจูรี่เป็นผู้ชายและสองคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือเดินหนีไปเลยเดี๋ยวLook, there are some people talking over there. Let's listen in on the conversation. ก็คือไปแอบฟังแบบตรงๆไม่อ่ะขอคุยด้วยIf you ask me, those pompous parasites on the surface act like they're all a bunch of aristocrats. Do any of them give half a hoot about a bunch of dogs like us? Hey, speak for yourself, mate. I'm no dog. Oh, you think you're special or something? If you're here, then you're just a convict like the rest of us. I've heard that even if you're released after serving your sentence, going back to life on the surface ain't any better. Once a criminal, always a criminal. We're marked for life. I don't buy that. Hey, how cool would it be if the whole world was destroyed by a giant flood and everyone had to start over from nothing? What kind of filthy bilge water are you spewing? I have family up there. You best shut your sewer hole and talk like that. หุบปากภาษาแกไปเลย Things ain't so great on the surface, but who says that you have to leave? I've heard that you can still stay here and work even after you've served your sentence. Not bad if you ask me. Who wants to live in the ruddy overworld anyway? And what makes you think they want to hire someone like you? It's one of the great mysteries of the universe, how someone as useless as you is so confident. Whoa. Sounds like they're really unhappy about the overworld. ดูไม่ชอบใจโลก Speaking of which, บนผืนน้ำ I've นั่นเล never ย heard anyone use the words overworld or underworld when we were Overworld living กับ up Underworld there. Is it only something the inmates down here say? โอเครู้สึกคุ้นๆเหมือน อยู่ในจาริโรซิกเลยเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะนักโทษจะไม่พอใจก็เป็นเรื่องปกติแหละ That's true. อีกเบาะแสหนึ่งคนบนภูว่า Anyway, I've already decided. Wish I could say the same. โอเคมีนักโทษบางส่วนไม่พอใจโลกข้างบนนั่น Step on up. ส่วนตรงนี้ Hey, you over there? ปาวิเลียเหรอเรียกผมเหรอพี่ Yeah, you. Say, do you like playing card games? You know, like Genius Invocation เฮ้ย TCG. มี Genius Invocation TCG อยู่ที่นี่ ที่นี่มีคนเล่นการ์ดด้วยเหรอ You TCG players are like mint in the wild, literally sprouting up everywhere. มีทุกที่เหมือนต้นมิ้นท์ Hey, come on now. What's wrong with finding fellow Invocation aficionados? Anyway, care to join me for a game?
ไม่ล่ะมีนักจัดการต่อนะ all right. No pressure. จริงๆจะเล่นก็ได้นะแต่ช้อยไม่มีเลือก looking for people to play Genius Invocation in a place like this? Don't people usually come here to fight? Whether you're throwing down cards or throwing จะหมัดก็ดี punches, การ์ด it's ก็ all ดี competition, ก็มัน isn't ก็ it? เป็นการแข่งขันเหมือนกัน It's นั่นแห all ละ the same in my eyes. ไม่ต่างกันหรอก There are lots of card players here at the fortress. When I saw you, I immediately thought, hey, even outsiders from other nations play cards. So I came over to say hi. เกมการ์ดมีทุกที่สิง อยากคุยกันหน่อยไหม Sure. Great! Since you've been here longer than us, you need to flex your seniority a little bit, right? Maybe you could start by telling us newcomers some stories about this place. I thought you would have already heard everything by now. All right then. Did you have anything specific in mind? ร้านนิว Or do you want me สวัส to ดีครับ just ปู pick a topic? สปอยนะเนี่ย We'll let you know มาจุ่ม if เหรอ you've heard it already. สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายครับ Welcome to เควสบทที่ 4 หลบได้หลบก่อนตอนนี้อยู่เควสบทที่ 4 แล้ว All right. Have you heard any strange rumors since you've arrived? หลบแทนผู้ชมเลยครับ ดูเจ้าเขากดกระชากันเสร็จแล้วเขาก็เล่นเรื่องกันใช่ปะ เคยฟังข่าวลือประหลาดหรือยังข่าวลืออะไรมีอะไรประหลาดกว่านี้อีก Then did you know that there are some people who are always gossiping over in the corner? แถวมุมกำแพงก็จะมีคนมาคุยกัน อันนี้เป็นเรื่องจริงๆแล้วก็ชอบคุยกันที่มุมกำแพงกับลินนี่นะ หมายถึงคริสโตกับดาวรุนน่ะเหรอ Yes, you've already met those two. They're quite a pair. They always keep an eye out for the latest happenings and gossip about everything. I've never seen anyone with more time on their hands. I heard that they used to be a chef and a bartender before they were sent down here. You know how bartenders are. สองคนนั้นเป็นเชฟกับบาร์เทนเดอร์ And chefs love to pass the time just hanging out when they're not cooking. Good to know. Do you have anything else to tell us? Let me think. Sounds like you want to hear something a little more ข่าว tantalizing. โกงรับสุดยอด Oh, did you know that the Duke was also a convict in the fortress of Meripede before? ฮ่า อันนี้พีคมาก ไม่ใช่พนักงานจากข้างบนที่ลงมาปกครองล่างแต่เป็นนักโทษมาก่อนเหรอ Huh? Wait, are you serious? Seriously? The Duke was an inmate just like you and me. Seems he was exiled here for committing some crime. Who knows how he ended up rising up to become the warden, though. To go from an ordinary inmate to becoming the manager of the whole place? แสดงว่าก็ไต่เต้าเป็นดายุของป้อมปราการเมโรพีได้สินะ จะว่าไปแล้วคุณดูเรื่องเขียนห่วงห้ามไหม A forbidden zone? Sounds like something that someone just made up. I've never heard of that. Where did you hear about it? It's just a rumor we've been hearing, but no worries if you've never heard of it. Do you have anything else you can tell us? เราต้องจ่ายคูปองเป็นค่า Anything ค่ากอง else? ปะ Not that I can think of, but I'll be sure to tell you anything interesting I hear next อ๋อ time. ไม่แต่เธอต้องเล่น You'll การ have กับ to ฉันใน play การ a แลก game เปลี่ยน of นะ Genius Invocation with me first, though. หมดช่วงเวลาข่าวฟรีแล้ว Okay, we've talked to just about everyone, and it's about time for us to go meet Linny. According to the card he left us, we should go meet him in the production zone. เอาล่ะไอ้หนุ่ม อยู่ชั้น 2 ต้องขึ้นไปทางไหน Surprise!
ได้จะทำอะไร Huh? Yahoo! That look in your eyes. You found something? ก็นิดหน่อยแหละ Hey, this is no time to be modest. Just tell him we found a boatload of information. โดนดูเฉย As expected of the legendary duo, you have my full and undivided attention. สรุปแล้วเรียบเรียงข่าวกรองที่ได้ยินก่อนนั้นนี้ให้ลีนี่ฟัง I'd have never guessed that myself. The rumors swirling about this place are unreliable after all, and Master ข่าว Child หรือเชื่อถือ probably ไม่ได้ went missing because he ท่าน found จะ it out. หายไป He is ก็ a เจอที่หลบห harbinger นี after all. I suppose he's much more resourceful than I initially gave him credit for. Unfortunately, this แต่ isn't แค่นี้ยัง enough ไม่เพียง for พอ our ที่จะ final ไปราย report งานให้ to ท่านพ่อ Father. ฟัง We need to find out Master Child's exact whereabouts. ต้องดูด้วยว่าเขาอยู่ไหน Father told me that even though Master Child said he was just coming to Fontaine for a vacation, he actually had some personal reasons. His agenda might be linked to his disappearance. การหายไปครั้งนี้ก็พูดยากว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับจุดประสงค์ส่วนตัวของเขาหรือเปล่า เรื่องด่วนตอนนี้คือต้องรีบไล่ตามเขาให้ทัน His escape route is already flooded, so we'll have to task someone with professional diving skills to chase after him. Well, when you put it that way, it's obvious that only แล้วถ้าเฟิร์มิเน่เป็นคนเดียวเฟิร์มิเน่จะเอาอยู่เหรอ ถ้าเกิด He's working today. ไปเจออะไร Coming อั here นต as ราย a group would have attracted too much attention. I'll talk to him about it later. หรือเราก็ปล่อยให้เฟิร์มิเน่ไปเล่นคอมโบแช่แข็งแต่วิชั่นน้ำอยู่กับเรามันใช้งานไม่ได้ปะอ่ะงั้นฝากเลยนะขอบคุณนะ It's the least I can do. We're all in this together, so it's only fair for us to fulfill our end of the bargain. Honestly, I'm far more impressed by you guys managing to collect all this information right under Risley's watchful eyes. จริงด้วยไลลี่น่าจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าเรามาทำอะไร Been our strong point. ถ้าเขารู้ว่าเราช่วยกันกับฟา Now, ตุย let me think. To find เรา out จะโดน more ต่อยหรือเปล่า information, Fremine will have to retrace Master Child's original route. And if he's to do that, he'll have to set out on the next pipe cleaning day at the earliest. That's 6 days from now. อีก6 วัน And after that, he'll probably take another 2 or 3 days to return. You can even estimate how long it'll take for him to get back? We've been working together for a long time. We know each other's capabilities like the backs of our hands. Traveler, what say you to รู้จักฝี meeting มือ here กันดี 9 days from now? We'll be able to pick up Fremine while we're at it too. แล้วค่อยมาเจอกันที่นี่ในอีก9 วันให้หลังพอถึงตอนนั้นก็จะได้สมทบกับเฟอร์มิเน่ด้วยเอาสิ Oh, and there's just one last thing we'd like your help with. Though we can just sit back and wait for Fremine's report on Master Child's whereabouts, we still need to make more progress on the investigation of the Forbidden Zone. Fremine's no master of disguise. Lynette's still working on getting intel from the other areas, and I'll need to spend some time helping Fremine prepare for his diving mission. So, you are the only ones we can count on. What do you want us to do? Will it be hard? ยากเปล่า Well, I won't call it easy per se, but I think you'll be able to pull it off. Listen carefully. You'll need to find an excuse to get into the infirmary and investigate the room and environs. You've mentioned several sketchy-looking people always meeting at the infirmary earlier, so it probably has something to do with the secret we're hoping to uncover. You've already met the head nurse, so she'll be less suspicious of you. Investigate the internal structure of the infirmary and any active dealings within, and pass those on to me alongside anything else you're able to discover. But also, there's no need to take risks. Don't forget, safety always comes first. เข้าใจแล้วฉันจะพยายามนะนายเตือนอย่างนี้เพราะเห็นฉันเป็นมือสมัครเล่นเหรอ No, when it comes to แต่จะว่า intelligence ไปตอน gathering, โค้ดบทที่ I'd 3 ตะ never กี้ consider you to be an ไม่ amateur. มีคัดซีนเลยเหรอ Didn't you say it yourself? It's always been your ไม่ strong มี suit. I'll believe anything as long as it comes from you. So, please prove your prowess to me once again. All right, then we'll head out as soon as we finish our prep. Let's go our separate ways for now then. Don't forget, we meet here again in 9 days. 9 วันเลยเหรอ Stay safe. โอเคแล้วก็แกล้งทำเป็นเดินระเหยไปที่ห้องพยาบาล Hey, stay here for now. Paimon will take a peek.
inside. เราฟังกันเถอะว่าเขาคุยอะไรกันอยู่คุณกับแพมมาหลบอยู่ในมุมพลางแย่งหูฟังเสียงนั่งพยาบาลคล้ายกันว่ามีคนคุยกันอยู่แต่ได้ยินประโยคขาดๆหายๆเท่านั้นเอง It's not impossible. แทบจะไม่ได้ยินเลยแต่เราเดาว่านั่นน่าจะเป็นจูดี้กับชื่ออะไรนะวูล์ฟเวอรีนไม่ใช่ลาวูฟีนฮะ อะไรเนี่ยอ๋อ Whoa, are you okay? Oh my! What's wrong, little one? There's no need to panic. Take a deep breath before How you to begin. fake The traveler basic started complaining of a stomachache and then nausea and then collapsed onto the ground. Paimon doesn't เรามีวัตถุอันตรายพกเข้ามาในคุกด้วยน่ากลัวมาก twitching อาวุธ fingers, ชีวภาพ complexion. Could it be poison? Let me take a look. Please lie down over here. ปวดท้อง Don't worry, I'll get you to the bed safely. Here, hold on to my shoulder. เราโกหกซิกบินไม่ได้แน่ๆแต่ว่า You can do it, traveler. ขอบคุณนะโทษที Don't apologize. You're sick after all. Now, please relax. I'm just going to do a preliminary checkup แต่ on เราก็ you. ลงทุนเกินซิกวินหยิบหูฟังทางการแพทย์ออกมาก่อนเริ่มทำการตรวจให้ฉันหวังว่าร่างกายของฉันจะไม่ได้ปกติจนทำให้เธอสงสัยนะ I see now. My checkup has confirmed that he's not in any mortal danger. That's our worst fear out of the way. Oh, that's good. But I'll continue my diagnosis of the patient now. Please relax and take a deep breath. หายใจเข้าลึกๆซิกวินใช้มือคลำบนท้องของฉันไปมาเหมือนว่าจะใช้พลังธาตุด้วยสีหน้าของเธอดูค่อยๆผ่อนคลายลงแล้ว Don't sense serious damage to your organs either. Does it hurt when I press here? อุ้ยอย่าจิ้มพุงพอโอเคอยู่ And here? ตรงนี้เจ็บนิดหน่อย Huh? But based on my initial checkup, there shouldn't be a problem here. How strange. แย่แล้วแสดงการเกินเบอร์แล้วเนี่ย What about here? Does this hurt? ก็โอเคนะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ Oh. I understand. So that's what it is. I think you just ate something that disagreed with you. That's all. Nothing too serious. น่าจะแค่กินของไม่ดีเข้าไปนะ Bad stomachache when it decides to act up. สถานการณ์ไม่รุนแรงเท่าไหร่แค่เวลาเกิดอาการจะปวดท้องเป็นพิเศษก็เท่านั้น so that's what it is. Thank goodness it's not anything more serious. And there have been other inmates complaining about the food recently. I'll inform our head chef, Mr. Wolsey, of this problem as soon as possible. Congratulations! The health risk is incredibly low, so you should recover within a couple days. Why don't you take a rest here while I go get some medicine for you? Miss Levine, I'll have to trouble you to help me look after this new patient while I'm จูดี้ gone. จริงๆด้วย Very well. And she hopped away just like that. เข้ามาได้ราบรื่นกว่าที่คิด เมื่อกี้ซิกวินเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าโรวีนเป็นหนึ่งในขาประจำของห้องพยาบาลตามข่าวลืองั้นว่าผู้ชายที่อยู่ข้างๆคนนั้นก็จะเป็นจูดี้ที่พูดถึง Hello. So how are you feeling now? ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจ้าแต่จ้องเธอไม่ได้แบบนี้ทำให้เจ้าตัวสงสัยเอาผู้ชายคนข้างๆนั้นเหมือนจะสังเกตเห็นแล้วแฮะเขาก็มองฉันอยู่เหมือนกัน
His stomach aches really bad. He was stumbling about the whole way here, so Paimon's really worried. If Miss Sijuin says it's not a serious problem, then there's no need to worry. She's the best medic we've got down here. But it also looks like she's the only medic you've got down here. นั่นสิเหมือนจะมีแค่พยาบาลคนเดียวเลย Well, that's true. What do you mean, that's true? That's really misrepresenting the situation. Of course I can't speak for the whole fortress, but it's not like everyone imprisoned here is useless, you know? Though they may have committed crimes and gotten locked up here as a result, they still know a thing or two about medicine, and they help Miss Sishuin take care of the sick and injured. Yeah, you're right. But did you have to lecture me about it in front of another patient? Aren't you a patient too? Where did all your energy come from? That's correct. Sorry, I got a bit ahead of myself. 12 คนนี้ยังป่วยกันเหรอ Are you also sick? We've been sick a while. I come back every once in a while for checkups and to pick up the medicines Miss Sijuin prescribes for us. That's just the nature of chronic illnesses. As for her, you could say she fancies herself as Miss Sijuin's capable helper because she learned a bit of medical knowledge ages ago. Please watch your mouth, Mr. Jurier. Don't forget that you are the primary reason I have frequent heart palpitations. Hey, don't start arguing now. ดีกันจริงๆด้วยคงไม่ได้คบกันจริงหรอกหรือเปล่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้ดูย่ำแย่ดูย่ำแย่พอสมควรเลยแค่บังเอิญมาเอายาที่โรงพยาบาลเหมือนกันสินะหรือเปล่าหรือจะมีอะไรมากกว่านั้นสมมติว่าตัด2คนนี้ออกไปก่อนในโรงพยาบาลก็จะไม่มีจุดที่น่าสงสัยอะไรอีกบนโต๊ะก็มีแต่แฟ้มเวชระเบียงกับกล่องตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้บนผนังก็ไม่มีอะไรประดับอยู่เลยเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนั้นเหมือนจะมีแผ่นกั้นอยู่ Hey! There's no need to fight! Everyone will be released someday, so there's no need to argue over silly things like this! But... Release. It's way too early for us to even think about that. And who the heck knows if we'd even be able to continue our previous lives? ในห้องจะมีแผ่นกั้นก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าบางทีคงเป็นสัญชาตญาณของนักผจญภัยละมั้งการมีแผ่นกั้นอยู่แค่ตรงนี้มันแปลกๆหรือเปล่านะซ่อนอะไรไว้งั้นเหรอ Please allow me to end this boring and useless conversation. Oh, and Mr. Jurier, I don't want to see your face here again anytime soon. And same to you, Miss Lorvine. Anyway, that was more than enough rest for me, so I'm going to get out of this excessively noisy place. See you later, everyone. He just slowly walked off like that? That's just what he's like. I'm sorry you had to see all of that. I'm Lorvine, and that's... Well, his name is Jurier, but I hope you'll never have cause to remember his name. You really can't stand him, huh? Hello. อุ้ยสวัสดีหลานพี่สวัสดีครับ Someone who's as arrogant and obsessed with weird research topics as he is. ลงนัดดีครับสวัสดีครับหลานพี่เดี๋ยวคำดูเควสตัวที่4 But there's no need to keep dwelling on him. I'll accompany you two for a while. Miss Sishuin should be back soon, and I'm sure you'll feel better as soon as you've had some of her medicine. ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ No, it's nothing. I'm back. Did you rest like you promised? ไม่ได้พักเลย Getting our medicine, Miss คุยกันอยู่ Did you all cooperate with your bed rest? I trust that nobody got up to walk around. Good. Here, this should be 2 days worth of medicine for you. Take 1 pill now, and then ใน continue เรื่อง your นั้น bed นะครับ rest. ตรงนั้นบทแรกผมเล่นไปบทที่3ผมเล่นไป3 ชั่วโมงไม่นานเท่าของบท1กับบท2เท่าที่เล่นดูแต่ว่าบท4กำลังเล่นอยู่ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหน You said it should be yellow. ก่อนพวกเรามาพวกเขากำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่เหรอทำไมฉันไม่เห็นจะจำได้เลย Yellow, huh? I understand. These are yours. Please,
Make sure to go to bed early after taking them tonight. You'll benefit from a good night's sleep. หรือว่าซิกวินมีความลับอะไรบางอย่างไม่รู้ All right, then I'll also be on my way now. I hope you feel better soon too. เนื้อเรื่องออกไม่ค่อยนานแต่ว่าน่าจะเสียเวลาตอนเดินไปเดินมาหาปอแสแค่นั้นแหละป้อมมันค่อนข้างหลายเลเยอร์กับเทเลพอร์ตมันแปลกI'm going to fill out your medical record now. You're widely known as the Traveler, right? I just want to double check a few details, if that's all right with you. พวกเขามีความลับอะไรกัน Those two made quite the commotion just now, so why don't we let the Traveler rest? Paimon can answer the questions instead. So his primary symptoms are abdominal pain with secondary symptoms of nausea. Is there anything else? มีการอื่นอีกไหม That's it. All right then. Is there anything we should know besides to take the meds? No, his base constitution is quite good, so I'm sure he'll recover quite quickly after taking the medicine. Please make sure to stick to bland or less stimulating foods, and don't stay up too late at night. Got it. Paimon will hold the Traveler to that for sure. เป็นคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยพื้นฐานซิกวินกำลังมองฉันอยู่นอนตามที่เธอบอกก่อนดีกว่า Oh, you're going to take a nap already? Okay then, you get some rest. โคมไฟเฮ้ยสวัสดีครับคุณคิริวโคมไฟมีอยู่75อันแอบเปิดในกระเป๋าดูแล้ว Together. He may look a bit under the weather now, but he's actually super strong. เอ้าแอบเมาส์กัน So you're the best of companions. Well, don't worry, he'll recover soon. คำว่าคู่หูทำให้คุณรู้สึกเบาใจและผ่อนคลายประสาท You're awake. จะประสาททั้งหมดลง How do you feel? You slept for a really long time, but we never left. ซิกวินไม่หรอกน้องเป็นเมดูซีน อย่าไปสงสัยน้องดีขึ้นเยอะแล้วขอบคุณมากเลยนะ Well, now you can go back without a worry in the world. Remember to take your meds regularly, and remember bland foods. Thank you, Miss Sijuin. แต่น้องก็ดูมีความลับ75อุ้ยปล่อยคมนี้ด้วย ปล่อยแล้วปล่อยคมในคุกมันมีฮิตบ็อกด้วยเหรอใช่มีฮิตบ็อกด้วยมันหายไปแล้ว Seems like a lot of people have been coming down with an upset stomach lately. I'll need to address that. ย่านน้ำเมืองฟอนเจนมีอยู่จริงอันนี้กรอบนูมาใช่นะเป็นกรอบพลังปฐมภูมินูมาเราเดินลัดทางนี้ได้ปะไม่ได้ที่นี่ไหนโลโซลิโนห้องส่งจดหมาย Now disappear. อิมเพลดาว ก็ดูขายนะพวกใต้น้ำเหมือนกันใช่ไหมจูเลียกับโลวีนใช่ไหมสองคนนั้น NPC สองคนนั้น You really are something. To be able to fall asleep like that and even sleep talk the entire time, you scared Paimon half to death. เฮ้ยเราไม่ได้หลับธรรมดาเราพึมพำละเมออะไรไม่รู้มาด้วยเหรอตะกี้ ก็ไม่รู้จกอะไรเข้าไปอ่ะฉันไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ควรออกไปใช่ไหม No, but you kept mumbling things along the lines of, Pyron, don't take my grilled fish, and I'm the adeptest temptation now. Paimon talked with Sijuin the entire time you were asleep.
เขาดูจริงใจอยู่นะในห้องก็ไม่มีของอะไรแปลกๆเป็นไปได้ไหมว่าที่ทางของการสืบสวนเราจะผิดไปแต่ว่าฉันยังรู้สึกว่ามีอะไรที่ทำเองนะแผ่นกั้นบนพื้นแล้วก็คำถามที่เซ็กวินถามโลวินพวกนั้นกำลังคุยกันเรื่องยาจริงเหรออีกอย่างพวกโลวินกับจูเลียทะเลาะกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเหรอหรือพวกเขาแค่แสดงละครให้พวกเราเห็นกันนะไพมอนคืออย่างนี้นะ You really are super thorough. All those tiny little suspicious things that Paimon didn't even pick up on. เราก็ลืมแวะไปดูแผนกันตะกี้แล้วแต่มาคุณกับไพมอนยังคงทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายแล้วก็หาโอกาสแล้วนั้นคุณได้หาโอกาสกลั่นสิ่งที่สงสัยคุณใช้โอกาสตอนที่เดินเฉียดผ่านแล้วยัดกระดาษให้ลินเน็ตที่กำลังยุ่งอยู่กับงานเธอมีสีหน้าได้อารมณ์และไม่ได้มองมาที่คุณแสดงออกได้อย่างแนบเนียน เอาไปนี่คือเบาะแส ท่านี้เล่นเควสฟ้าก่อนเล่นจบแล้วแบบสนุกนะแบบมันอะเควสศูนย์วิจัยเหรอใช่ไหมเควสฟ้าคือตอนนี้น่าจะเป็นเควสศูนย์วิจัยใช่ปะใช่นานปะมันน่าจะเป็นแกรนด์เควสของแพทนี้ใช่ไหมถ้าเท่ากับไอ้นั่นปะ ปุดทะเลทรายมะหรือว่าสั้นกว่าเกือบ2 ชั่วโมงถ้าเทียบกับฝั่งทะเลทรายแล้วยาวไหมอ่ะแบบปวดหยาดอมฤตอะไรนั่นน่ะ Did you two run into any trouble over the past few days? No, หรือพอๆกับอารันนาล่าไม่อันนั้นหลายวันเลย Nothing weird happened. That's good. That means you didn't raise any suspicions when you infiltrated the infirmary. We've taken a look at the slip you've sent. Fremine successfully left the grounds via the pipes 2 days ago, and as of last night, Lynette has also infiltrated the infirmary after faking an illness. Wait, why is she getting involved as well? You already went above and beyond when you scoped out the infirmary. To put it more bluntly, even if we were to view that as something you did in exchange for Fremine's help, you've already done more than enough.Infiltrating a guarded stronghold is a different kind of job from a one-off investigation. ใช่นะมัน3 วันนะแต่ผมเล่นนานกว่านั้น and reduce the amount of suspicion that will fall สร้างบา on เล any ทราย given ประเดิน person. ไม่ไกล Lynette also felt like you have already taken the first step for us, so เดี๋ยวอาจ she จะเล่ should น be the one อาจ to จะเป็นเสา finish ร์ the อาทิตย์นี้ job. เดี๋ยวดูก่อน So that's what Lynette thinks. Oh, Paimon hopes everything's going well for her. ฉันเต็มใจที่จะช่วยนะ Perhaps that's true.You are both very good people, and we've come to appreciate that more than anyone else. Unfortunately, there's still one thing that could get between us, lest you've forgotten. The matter of our respective loyalties. เรา You've ทำงาน mentioned ให้ before that you've had some ดีเวล run-ins อ with ยู่ the ตอนนี้ Batui. I can understand that feeling, so I assume you're just helping us out of the kindness of your hearts? Well, everyone could use some more friends. We'll be counting on you to help us in the future too.Since I see you as friends, then it's even more important for us to protect you from any peril. Fremine and Lynette feel the same way. โอเคฉันเข้าใจแล้ว Glad to hear it. Then, let's go check on Lynette before Fremine returns. If everything went well, then she should be wrapping up her investigation right about now. Is now really a good time to go over?According to my observations, Sigewin always spends around half an hour away from the infirmary right before lunch. Lynette knows this as well, so this should be a good time to meet up with her. จริงด้วยพวกเราก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน Also, I'm her brother, remember? It's only natural for an older brother to care about his younger sister's well-being. Okay, then let's head over right away. ลินเน็ตจะยังอยู่ในห้องพยาบาลใช่ไหม อุ้ยตกใจลินเน็ตตัวเอง ช่วงนี้จะไม่มีคนอยู่ในห้องพยาบาล
เอาล่ะไอแผ่นกั้นนั่นเอาไปทำอะไรกันเราจะได้รู้กันหรือเปล่านะ Lynette should be here right now. Huh. เอ้าลีเน็ตอยู่ไหนสามวันนั้นคือเอาเล่นแต่อะไรนะไม่เล่นอย่างอื่นเลยนะแบบ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนั่นแหละ3 วันเต็มๆแบบนานจริงแกนเควสของซึ่งไม่รู้แต่ก็ดีถ้าเกิดของศูนย์วิจัยไม่นานขนาดนั้นก็จะได้มีเวลาพักหายใจหายคอหัวหน้าพยาบาลไม่อยู่จริงด้วยแต่ว่าลีเน็ตก็ไม่อยู่เหมือนกันเหรอเจอเบาะแสอะไรแล้วหรือเปล่าก็ออกไปจากที่นี่แล้วหรอ No, ไม่นะ Lynette rarely deviates from the plan. We agreed that if she were to make เรา changes ตกล in งกัน the แล้วว่าเรา flow, จะ she'd find a way to let me เจ know. อกัน Unless ถ้าเกิดเปลี่ยนแผนก็จะบอกฉันแต่ว่าLet's see if there are any clues around here. We can look while we wait for her. Who knows? Maybe she'll be back soon. Okay. สรุปไอ้แผ่นที่เราเห็นตอนนั้นคือตรงไหนอันเนี้ยเหรอ เหมือนดูเหมือนช่องลับเลย None of the beds have any signs of having been slept in, except that one over there. That's the one Lynette must have used, right? You said she was pretending to be sick. Mm-hmm. She would have said her migraine was having a particularly bad flare-up. Generally speaking, the head nurse would then ask her to lie down and rest, while she left to retrieve the medication. เตียงยังไม่ได้ถูกจัดใหม่ Which means either the head nurse didn't return the entire time from when Lynette lay down up until she left the bed, or the nurse intentionally left it this way. แย่แล้วไปล้างที่ไม่ดีเลย ลินี่กำลังจะข้างแล้วช่วยด้วยทุกคน There are some books here and a few files. They เว all ส look ระ like เบียน medical records. สปอยนะลุงมีสกิลใต้น้ำมันใหม่ด้วย What? Advanced nursing, how to raise the spirit of your patients, a quick guide to the สกิลใต้ psychology น้ำ of หมายถึง emotions, ตอนเราว่ายน้ำเหรอ and the หรือว่าเป็น meaning mechanic of ไหม laughter. These sure are some interesting books. Who knew Sijuin would be interested in these kinds of things? She even has books on understanding people's motivations and ส feelings. กิลจักสัตว์ Is it because she's a Melusine? Or does she have a need to understand her patient's emotional state? Seems quite normal to me. These are skills that would come in อันนี้ handy คือ for แผ่น a นี้ nurse ใช่ไหม from time to time. เราจำไม่ได้ว่า เขาพูดถึงในไลฟ์แพดหรือเปล่า แพทนี้แสดงว่าเดี๋ยวลงได้เลยไปก็จะได้เจอใช่ไหมได้หรือ Wait, this thing? It doesn't look like it's been disguised that well. จงใจเกินไปหน่อย The space behind it is empty. From its size, I don't think it's an entrance that is meant to be taken apart. There's probably a mechanism around here somewhere. Could Lynette have tried to get inside? But if that's the case, she would have contacted me for sure. ต้องมีกลไกในการเปิดไม่น่าจะแงะปกติได้ Let's look around here for some more clues. Don't panic, just take another look. คำว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกคงกำลังพูดกับตัวเอง ไม่เจอไม่มีกลไกเลย Hey, you guys, there's a slip of paper over here. A slip of paper? No. It's right over here, and there's a bunch written on it too. It reads, out of respect for your usual practices, I'll use a piece of paper or card as the medium to pass on my message. You may consider this as me giving you my best regards. This is... Is that all? เขารู้แล้วเหรอว่า เขารู้เหรอว่าเราคุยกันผ่านไพ่ลองให้ดูอีกด้านล่ะ The back. This is... Show me, now! That look on your face. Paimon's reading it now.
Would you care to guess where Miss Lynette of the Fatui could be right now? อุ้ยใคร No. Could she have? Is she already? Wriothesley. Did he deliberately leave the infirmary unguarded to use it as bait? Wait, you mean he was aware of our goals from the very beginning? But why? We didn't run into any trouble last time, and he also never reached out to us since. ครับปล่อยให้เราตายใจเหรอเป็นไรเลยจริงเหรอทำไมเขาถึงเลือกที่จะลงมือในครั้งที่2 Yes, that is a crucial question. Wriothesley, he doesn't do anything without a clear goal or reason. So this means he had no concerns about your activities from the very beginning. You're not from the same camp as us. You were sent down here by Nervulet, so you have no conflict of interest with Wriothesley. We're a completely different story, though. ทำไมเขาถึงจับแค่ลิเนตล่ะทำไมเขาไม่ลงมือกับนายด้วยล่ะ I'd like to know that too. Why did he only go after her? Don't panic. Just think everything over. I have to stay calm. This is not like what happened last time. The situation's different now. ตึงเวอร์สกิลโคตรเท่โคตรเท่แต่สกิลมันคล้ายกับสกิลตัวละครสกิลคล้ายกับตัวละครหนึ่งเหรอเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูแล้วแต่เราดูว่ามันจะเป็นไง Could Wriothesley have let him go as well? But what does he gain by letting Fremine leave like that? ฉันเข้าใจแล้วเขาตั้งใจทำให้ลีเนตกับเฟอร์มิเน่หายไป So he's challenging me and trying to provoke me, I'm sure of it. We never should have sent out Fremine. We had to go through all that trouble to find an opening to sneak him around the guards and into the pipe, and we even thought luck was on our side. If Wriothesley let him leave on purpose, then he's probably in a terrible spot now as well. Lenny's getting more and more panicked. We have to calm him down. ลินี่ใจเย็นลงหน่อย Don't be like this, Lenny. Fremine wouldn't have left if we hadn't told you about Child. That was our fault. No. I'm the leader of this operation, and I'm the one responsible for this team. I was the one who failed to protect them. I'll go talk to Wriothesley. Hey, don't be reckless! Traveler, please talk some sense into him. I simply cannot allow Lynette to be abducted again. I have to go. I'll find a way to get them back. เป็นคุณพี่ชายเลือดร้อนไปแล้ว He's rushed out the door. After him. ต่อยกันปะเนี่ยซิกวินแอบฟังอยู่เฮ้ยเดี๋ยว Right. I feel like we still have some room to make changes on these details. It's not impossible, but it'll require extensive testing. นี่ไงเขาอะไรกันอยู่ Is that so? Very well. Then please be mindful of the time. Huh? อ๋อน้องน่าจะเห็นเรา Is someone? Pack everything up. Whoever's outside is eavesdropping. They'll probably come in once we stop talking. Someone! Please help! He's sick! Whoa, are you okay? These two. As expected, they've already found this place. Oh, they are quite sharp. What a delightful turn of events. I like smart people, but I also like playing dumb. Oh my god The feeling of being trusted. เดี๋ยวนะ Oh my! No. What's wrong, little one? There's no need to panic. Take a deep breath before you begin. Being able to read human expressions is quite the useful skill. น้องเป็นใครเรามีคำถามมากมายเกิดขึ้นน้อง It's no use. We have to catch up to him. น้องอยู่ฝักฝ่ายไหนเดี๋ยวที่นี่คืออะไรผมสับสนน้องไม่ใช่เมลูซีธรรมดาเหรอ He's already out of sight. How is he so fast? Let's go head him off at Wriothesley's office.
คุณพี่ชายใจเย็นไปไหนแล้วนี่คือห้องทำงานของไลลี่เหรอเราโดนหลอกอีกปะเนี่ยเราโดนหลอกอีกปะเนี่ย Aren't we at an administrative office space? Why don't you at least try to follow even a couple rules from the fortress's indoor หรือว่า management ซิกวินก็เป็นนักโทษ What did you do to my sister? I ran into the young miss at the infirmary. I'd heard that she was suffering from quite the migraine, so I decided to invite her over for a cup of tea. I do have some teas in my collection that can work wonders against such an illness. Stop joking around! Where did you take my siblings? I have also heard that your performances are quite the spectacle. Miss Lynette would sometimes enter a box filled with water, only to emerge the next second from another place altogether. Maybe she'll appear behind you right now if you were to turn your head. Is he trying to trick me into turning my head? No, he's probably not looking to attack me right now. All of the hostages are in his hands, and he's even in the mood for small talk. That means Lynette is probably still alive. You knew we were investigating the infirmary from the start, so you deliberately aroused the traveler's suspicions and baited us into continuing our investigation, just so that you'd be able to kidnap Lynette. As for Fremine, ไลลี่รู้อะไรหรือเปล่า he probably didn't even interfere with Child's escape. You let him go so you could purge the Fatui members that we had planted into your ranks. There was no need to do so. The fortress of Meripede is a pretty pleasant place. Most people enjoy their lives here. The only ones who act differently are those with personal agendas. It was quite easy to identify your colleagues. You removed our original members and spread the news of Child's escape so Father would assign our team to come down and investigate. Fremine has also fallen into your hands, right? If you're oh so omnipotent and so in control, why would you need hostages? One correction. Lynette is in my hands right now, but Fremine is not. He's not? What do you really want? Lenny! Oh, wonderful. Everyone is here, so I'll only need to say this once. Thank you so much for cooperating with me. Thank you so much for cooperating ลินี่กับลิเนตกับเฟอร์มิเน่อยู่ไหน Eager and to the point, I see. Alas, only Miss Lynette is currently having a cup of the เขาน่าจะดื่มชา fortress's กันจริง finest tea. Although, as per your original plan, Mr. Fremine should also have returned to the fortress by now. But he has neither shown up within my gates, nor has he been taken into any kind of custody. So, where do you think he may be right now? Wait, you can't mean you locked him outside in the sea? I closed the fortress's gate to the outside world. That's all. Fremine's a star diver, so he should be fine, right? No, we're still here, so he definitely tried to find a way to come back for us. So we can't assume he might have made a break for the surface. But why would I do this, you may be asking? To have an audience with you, of course. My intel tells me that Mr. Linney is a great magician, so it's only natural for me to want to have some cards of my own when it comes to negotiating. Besides, I do recall you mentioning to Miss Lynette that you've always wanted to have a face-to-face meeting with the Lord of the Fortress of Meripede, regardless of whether it was in a personal or a professional capacity. Well, you got your wish. So, you've been keeping tabs on us before we even set foot in the fortress. Some of my folks just happened to hear a thing or two, that's all. In any case, I will be straight with you. I was willing to play dumb and turn a blind eye, so we had a pleasant few days playing games together here. But แต่ once พอ you พวก started คุณเริ่มสนใจ focusing เข on ต the ห่วง forbidden ห้าม zone, ก็เป็นอีกเรื่องแล้วล่ะ that changed. Mr. Linney, the cards are stacked against you right now. Miss Lynette is in my hands, and Mr. Fremine is still slowly being pickled out there in the brine. You know just as well as I that he cannot last out there forever. You need do but one thing to guarantee their safety. I would like you to contact your superior, and ideally invite her over for a cup อยาก of เชิ tea ญ with me. อเล็กมาดื่มชาด้วย Father? What But why should she bother giving you an audience? Well,
If she cares for the well-being of her dearest children, she should have plenty of motivation to join me for a parents' evening. แต่ดูแล้วอลิ I've น่า heard จะมา that the bonds between the members of the House of the Hearth are like the bonds of family. I don't see why she would refuse. Why did you think Father sent us to handle the fortress of Meripede? This place is basically a no man's land. It wouldn't be fitting for anyone as important as a harbinger like Father to come here in person. Oh, I see. So it's because she doesn't care for my place here. That's such a shame. After all, I've amassed quite the tea collection. I was looking forward to sharing it with her. Both Monsieur Neuvillette and Lady Farina have already received many samples แต่อ as ลิก็จะมา gifts. Was this the extent of your master plan to get to ใน Father? โปรไฟล์ตัวละครเขา No เค matter ย how พูด much กันไว้ว่า pressure you may put on me, อ I เล็กจะ won't ให้ allow you to use us ลิ to นี่ขึ้นเป็น blackmail her. ผู้นำคนต่อไป You people ของบ้าน really ต่อ are difficult to get along with. All I'm asking for is a face-to-face conversation. Does she truly have no interest in the fortress's secret? Mr. Linney, you have one last chance to invite your father here. If you refuse... ทำไมคนต้องทำแบบนี้ด้วยเพื่อขังอเล็กไว้ข้างล่างเหรอ Instead of asking why I'm doing this, why don't you try to see things from my perspective for a second? From the very beginning, the Fatui has been actively infiltrating my fortress. I gave you a warning by cutting off the first few operatives I found, but that only caused you to double down. Had you given up on the fortress then and there, I'd have no reason to want to talk. Mr. Fremenet left the fortress on his own, and Miss Lynette tried to pry out my secrets right in front of me. No matter how you look at it, the responsibility for this falls on you. I shouldn't ask Father to do anything because of us. 6, 5, Wait, 2, 1. Time's up. It really is a shame, Mr. Linney. แต่เขาจะติดต่อกันยังไงอยากรู้จัง Negotiations have broken down. Please leave, ladies and gentlemen. It's time for my afternoon tea. เดี๋ยวสิเจรจากันอีกนิดไม่ได้เหรอ Yeah, listen to the traveler. If you can't talk to Linny, can you at least talk to us? You do realize that I'm only letting you go because of Neuvillette, yes? You're here helping him out, and I've already done my best to stay out of your way. But that doesn't mean you can just do whatever you want. The fortress may be small and remote, but it still has เฮ้ย its own เราต่อย set นาย of เพื่อ laws. ยื่นข้อเสนอได้เปล่าอะไรเนี่ย ช่วยปล่อยเฟอร์มิเน่กับลินเน็ตเถอะนะฉันก็อยากช่วยเฟอร์มิเน่กับลินเน็ตเหมือนกัน Then how about this? Those who are capable deserve respect. You've spent quite some time investigating my home turf by now, so why don't you tell me a thing or two about what you found, I'll ask you 3 questions. Answer all of them correctly, and I'll agree. โอเคเราจะไม่ต่อยกันถ้าตอบถูก Question 1. Regarding the hidden rules of the production zone, what is the truth behind the one about not being allowed to work for 3 days in a row? ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับกฎลับฉันจำได้ว่าถ้าทำงานติดต่อกันในอาหารเที่ยงของวันที่ 3จะมีเนื้อประหลาดปรากฏในอาหารสวัสดิการดีนะที่ก่อนหน้านี้พวกเราตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดต้องลองนึกย้อนถึงบทเสดีๆคำตอบน่าจะอยู่ในนั้นมันเป็นอาหารประหลาดจริงเหรอมันเป็นแค่อาหารที่ทำให้คนที่เหนื่อยเกินไปใครคือคนที่เห็นการทำงานติดต่อกันหลายวันก็ต้องเป็น I've been told that the infirmary is always empty for the half hour just before. We often see Miss Sijuin observing the prisoners at work near the productions. According to Collins, the Pancration tournament only took place because the research notes said that the Melazine race perceives the... We often see Miss Sijuin... เนื้อประหลาดจะปรากฏขึ้นในสถานการณ์ไหน The Fonta promoter has been struggling because Fonta's internal reports suggest that they're starting a new trial of an unnamed and unpackaged product. But the product has to undergo
The research notes said that the Melusine race perceives the world very differently. I've been told that the infirmary is always empty for the half hour just before อัน lunch. นี้หรือเปล่าที่หายไปไม่ใช่หิวข้าวก็ไปทำกับข้าวหรือเปล่าทำไมเรื่องประหลาดถึงปรากฏขึ้นในลักษณะนี้The research notes said that the Melusine race perceives the world very differently from humans. เฮ้ยถูกด้วย So that's what's going on. Paimon understands it now. Who would have guessed? สวัสดีครับคุณโซนามิมิไม่ใช่อ่านใหม่สิคุณสอนใช่ไหมคุณสอนมิมิเดี๋ยวนะทำไมเราอ่านเป็นโซละขอโทษนะสวัสดีครับวู้ The hidden rule of the production zone. เฮ้ย People are not ไพมอนกลับมาในโหมด 3 นัก days สืบ in แล้ว a row, and if they do, they'll get strange meat in their welfare meal. ก็จะมีคนอ่านถูกแล้วคนอ่านผิดแบบผม At first, we thought this strange meat must have something to do with the people who disappeared, but in reality, they were all prepared by Sijuin, the head nurse. She often visits the production zone to observe the workers' health and makes a note of anyone who has worn themselves out after 3 full days of work. นี่มีงานจริงด้วย Out of her sense of duty as the head nurse, as well as her genuine concern for the workers' health, Sijuin visits the จากนั้น cafeteria ก็ right เพิ่มอาหาร before ให้กับ lunch พวกคนที่หมด and แรง cooks an extra dish for those who can use the stamina boost. ซึ่งมันคือของดีแล้วแต่สีมันย่ำแย่นะ แต่จริงๆเมลูซินเขาก็มีปัญหาเรื่องการใช้สีอะไรพวกนี้อยู่แล้วหรือเปล่า Sijuin has only the best intentions with her surprise gift and doesn't want anyone to find out about what she does. ถ้ายังไม่อัพแพดคนมาสตรีมไม่เยอะพออัพแพดสตรีมเยอะเลยใช่มันเป็นช่วงกิจสตรีมช่วง3 สัปดาห์แรกของแพดอะ Unfortunately, Melusines as a race perceive the world differently from humans, and their sense of aesthetics is even more alien to us. แต่ผมมาสตรีมเก็บในเรื่องแล้วก็เก็บชั่วโมงด้วย The recipients of her lovingly prepared special meals cannot taste the care within and usually just freak out. คนที่รับอาหารสวัสดิการพิเศษมีแต่จะรู้สึกพิศวงไม่ได้รับรู้ถึงความเอาใจใส่ที่อยู่ในนั้นเลยสักนิด Are we on the right track? ตอบถูกเป้า Not bad. You've uncovered Sijuin's secret and even guessed her intentions correctly as well. It's nice to know that her efforts have not gone unacknowledged. นี่หมาฝ่าจริงใจ All right, now for my next question. เป็นหูปลอม There are also เกิดจากการเซ็ตผม some hidden rules in the Pancration Ring, including the one that you're not allowed to support both sides of a fight. แต่เขามี Why is that? ตราหมาป่าเต็มตัวเลย อะไรคือความจริงเบื้องหลังกฎลับของสังเวียนมวยที่ว่าห้ามซื้อตั๋วลงขันนักมวย2 ฝ่ายในเวลาเดียวกันจำได้ว่ากฎลับของสังเวียนมวยคือห้ามซื้อไม่งั้นเช้าวันต่อมาจะได้พัสดุที่มีของเหลวประหลาดสีเลือดด้านในเพราะเราสืบเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เยอะเหมือนกันเราหาความจริงเบื้องหลังของเรื่องนี้จากเบาะแสดีกว่าเอาล่ะใครเป็นคนส่งพัสดุที่มีของเหลวสีเลือดประหลาดมาให้ก็น่าจะเป็นบริษัทฟอนตาหรือเปล่า Fonta's internal report suggests that they're starting a new trial of an unnamed and unpackaged product. But the product has to undergo a trial because even Fonta's own employees have a lot of ทำ reservations. ไมต้องเป็น1515ลุงนัทอย่าตั้งคำถามกับ อย่าตั้งคำถามสิมันอาจจะเป็นโค้ดเนม มันสามารถอ่านเป็นไอ้นี่ได้ปะอิจิโกะเหรอ สตรอเบอรี่เหรอได้เหรอไม่ได้อิจิโกะนี่เหรอไม่ลุงนัทหยุดเพอเจอร์ The Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Meanwhile, the Duke believes that only idiots who don't understand the value of coupons will spend them on Fonta. ดูดิและชุดมันแบบ อะไรวะเนี่ยเอาล่ะเล่นเกมชินอยู่แต่ใส่ชุด Impact แต่ไม่เป็นไรเราจะใส่ชุดอะไรก็ได้Fonta's internal report suggests
The Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupon. According to Collins, the Pancration tournament only took place because the Fonta company sponsored. Fonta's internal report suggests that they're starting a new trial of it. ทำไมของเหลวสีเลือดประหลาดถึงปรากฏขึ้นในลักษณะนี้ The Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Meanwhile, the Duke... ทำไมถึงมีแต่คนซื้อตั๋ว ทำไมถึงมีแต่คนที่ซื้อตั๋วลงขันนักมวยทั้งสองฝ่ายในเวลากันเท่านั้นถึงจะได้รับพัสดุ According to Collins, the Pancration tournament only took place because the Fonta company sponsored it. The company must want a return on their investment as well. เพราะเห็นแกเราใช้ ทุ่มลงไปเยอะหรือเปล่า ยังไม่ถูก มันต้องสลับกันแน่ๆเลย According to Collins, the Pancration tournament only took place because the Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Meanwhile, the Duke believes that only idiots who don't understand the value of coupons will spend them on Fonta. Fonta's internal report suggests... Fonta's internal report suggests that they're starting a new trial of an According to Collins, Fonta's internal report suggests that they're starting... ผมสลับอะไรกันไป According to Collins, theมันจะตัดช้อยไปเรื่อยๆใช่ไหมใช่ Fonta's internal report suggests the Fonta promoter has been struggling. อ่ะโอเคต้องเป็นโพสิชันนี้ เนี่ยน่ารักเลยเปลี่ยนแล้วล่ะ อุ้ยเราใส่ได้หมดมันเป็นเกมค่ายมีฮิวเหมือนกัน ชุดมันค่อนข้างจะเปิดเนื้อเปิดหนังเยอะไปหน่อย Hidden rule of the Pancration ring is about how people are not supposed to bet on both boxers at the same time. And if they do, they'll receive a package containing a strange blood-colored liquid. People get scared when they see it because they've subconsciously begun to associate it with the missing boxer. จริงๆนักมวยไม่ได้หายไปไหนหรอกแค่ไม่ได้ขึ้นชก ไม่รู้ But really, it's just a bottle of the latest yet-to-be-named and packaged new Fonta trial product. A blood-red drink. It's no wonder even Fonta's own staff were questioning the company's decision-making. เหมือนน้ำแดงบ้านเราไง The company, facing backlash from its own staff, decided to try to trial ก็เลย the เอามาทดลอง product สิน on a ค้า smaller ที่ scale ป้อมปราการ to เม see โร how พี it เนี่ย might นะ be received by customers. They came to the fortress of Meropede and offered to sponsor the Pancration tournament so they could push their new product. But the Duke completely refused to even entertain the idea. The Duke, knowing how valuable coupons are in the fortress, knew that only total idiots who didn't understand their อ๋อ true value แล้วก็เลยกลายเป็นพวกโง่ที่ลงขันสองฝ่ายใช่ไหมเลยได้มา And so, only those who proved their stupidity by being dumb enough to bet on two opposing sides of the same อ่า match were selected แล้วก็เลยเป็นพวกโง่ที่ควรจะได้รับ I เครื่องดื่มนี้มา acknowledge ใช่ไหม the effort you've put into bringing the truth of this mystery to light. Although, Yeah, he based on did. your description, that Fonta promoter is a bit too careless with his words, I may just reconsider my collaboration with the company. All right, and here's the final question. What's the secret behind our head nurse and all of her patients in the infirmary? อันนี้เรื่องจับอะไรไม่ได้เลยหรือเราจะต้องลองเสียงดูก่อนเหรอเราบอกแสงน้อยมากเลยเรื่องของจูลี่กับลูวีน่ะStop your cruel and pointless games, Risley! You know that we haven't finished our investigation, so there's no way we can answer the last เฮ้ย question. เดี๋ยว The thought of sparing Lynette and Fremine never even crossed your mind. เฮ้ย วิ่งเข้าไปเลยเหรอเดี๋ยวก็โดนต่อย You'll pay for this! Lenny, are you alright? อะไรกันเขาเนี่ย
Oh, close one. I owe you, Siegeween. That was a fantastic shot. It was nothing, Your Grace. เฮ้ย See? ปืน Though this gun may look like a toy, it's actually fully functional, as I just demonstrated. ปืนอะไร Siegeween. ทำให้คุณถึงอยู่ ข้างเดียวกับประยุกต์ล่ะอ้าวก็ปกติปะเขาต้องอยู่ข้างเดียวกันปะเขาอยู่ที่ทำงานเดียวกัน Not at all. I am merely a resident of the fortress, and thus protecting it is my duty. When Monsieur Nervulet asked me to come here, he told me that my job would be to take care of the well-being of everyone here. I am merely discharging my duties. จริงๆน้องเป็นตำรวจ หรือเปล่า Dead, then isn't Linny someone you should be looking after as well? Isn't he a resident here just like the rest of us? ในเมื่อคุณรู้จักกับนิวเลตทำไมถึงไม่เรียนรู้เรื่องคุณธรรมจากเขาบ้างเอาพูดแรงมากเดี๋ยว น้องร้องไห้แล้วนะ But I really am just doing what Monsieur Nervulet told me to do. Everything I did, I've done to protect them. Had I not, they would be in far more dire straits right now. จริงๆถ้าเกิดวิ่งเข้าไปต่อยตะกี้น่าจะโดน Right? Your Grace? ไลซ์ลี่ Proving my innocence to them? ต่อยพุงกระจายแล้ว My dear Siegeween, whatever shall I do with you? Would it have killed you to just wait another minute or two? Well, it's nearly time after all. The way you do things can be truly frustrating sometimes, Your Grace. I figured I should try to talk some sense into you. What are you talking about? What time? เอ้าใครโทรมาแป๊บนึงนะ If you want, let them go. แป๊บนึงนะ ขออนุญาตนอกเวลาสักครู่เอ้านะอะไร ขอลานอกเวลาสักครู่แป๊บนึง สมัครกำลังตึงโทรศัพท์เข้าแต่มีรุ่นที่ตึงกว่า โอ้อ่ะฮะแล้วผมลืม แป๊บนึงนะทุกคน ขอไปอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ลืมไปเลยว่าเปลี่ยนแล้วตรงนั้นไม่มีที่อยู่ละอยู่นี่แล้ว ไม่มีที่อยู่ละอยู่นี่แล้วไม่ไปไหนแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะอยู่นี่แล้วไม่ไปไหนแล้วหมายความว่าไงกันไม่มีที่ไปหมายความว่ายังไงมาถึงช่องอื่นฮะไม่แปลกๆนะเดี๋ยว อ่าฮะโตะผมก็ลืมไปแล้วว่าผมเป็นเลขโอเค
ช่องอื่นไม่มีอะไรน่าดูเลยจริงหรอไม่หรือเปล่าช่อง ช่องผมก็เล่นในเรื่องไม่ต่างกันหรือเปล่าแต่ได้มาสิ่งนี้ก็ได้สิ่งนี้ก็จะได้ดูผมนั่งทะเลาะกับในเรื่องตึงๆ ปล่อยพวกเขาไปจะจับฉันก็จับไป How touching. Can you just give me 1 minute? How touching. ซาบซึ้งดีจังนะแบบประชดด้วยนั่งชมต่อยเส้นทีดีไหม Don't be like that, Your Grace. All right, everyone, calm down. 2 more visitors will be arriving any time now. เอ้าเห็นมะ I'll go get a cup of tea. Miss Sijween, I leave Miss Lynette in your care. เราโดนหลอกอ่ะทุกคน What are you doing? I believe I hear footsteps. ใครจะมาคอลินแล้วอีกคนใครจะมา Miss Clarand. My door. เอ้าเฟอร์มิเน่โดนคอลินจับมาได้เหรอระวังประตูผมประตูตั้งใหญ่พังได้ไงกวางสวัสดีนะเจ๊ Work. ทำไมมาทำอะไรนี่มึงมาทำงาน Please take it easy in the meantime, though. สั้นๆทำงานนะ What happened to Fremine? Wasn't he diving just outside of the fortress? Why is he looking like อาการแบบนี้ หรือว่า A flushed face, an accelerated pulse. He must have อา consumed การหลังได้รับน้ำทะเลบรรพการอ้าวอุ้ย What did you say? อันนี้น่ากลัว Please, make some space. I'll need to give Mr. Fremine a more thorough checkup. ดีนะยังไม่กลายเป็นน้ I'll leave the rest to you. I'll talk to Clarand while you get Fremine to where he needs to be. Everything else can wait. ำอ้าวแล้ว แล้วตาล่ะอาจจะ What's that look on your face? I thought I made good time on the way back. Oh, I'm just admiring your punctuality. Had you arrived just a few minutes later, Sijween may have been forced to shoot. How's the situation out there? ข้างนอกนั้นเป็นไงบ้าง The water has changed. น้ำเริ่มเปลี่ยนสภาพ Pretty แล้ว much as expected. The concentration of primordial seawater has increased significantly. I นี่ was only out there a short time, so it wasn't too bad. But if one were to stay for any significant amount of time, คอลินดำน้ำไปเลย well, you can see how that boy's doing. Where was he when you found him? The abandoned zone at the end of สุ the ดทางท่อ palace. ระบายน้ำตรง A โซน good ที่ถูกทิ้ง distance ร้าง into the water. Closer than I thought. He must have recognized it early on and tried desperately to swim back. แต่จริงๆเราสามารถเข้าไปเล่นโซนนั้นก่อนได้เลยใช่ไหม I don't think we could have saved two. Well, I did try to convince him that I had my reasons. Never seems to work, though. It would probably work on Neuvillette. He has a knack for picking out who had good intentions, even when the outcomes were all terrible. It's a bad sign if ถ้า you เราลง haven't ไปเล่นตรง plead นั้น your ก่อน case to Neuvillette. Want some tea? แต่มันน่าจะเป็นโซนที่เราเข้าไปสำรวจได้ นี่ก็จะกินแต่ช้า Not particularly. If you want to drink some that badly, just say so. Fine, I'd like to get some tea. Want me to get you a cup too, since I've already made it? Might as well then, I suppose. Actually, do you have a towel? I would like to dry my hair. ชิวมากพี่ เดี๋ยวจะปวดกับกาชาละไม่อยากเกลือแล้วเฮ้ยขอให้โชคดีขอให้ได้ขอให้โดนเราจะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวนะมันต้องทำไงเราสามารถยิงใส่หน้าตัวเองได้ไหมไม่ได้เราเห็นแต่ตูดไทเวเดอร์ทำความเข้าใจกับสถานการณ์กับของผู้คนโดยรอบไหนเราอยากรู้ว่าข้างบนมีเฟอร์มีเอ้ยลินเน็ตอยู่จริงไหมในลินเน็ตในดื่มชาอยู่ช่วยด้วยมีไซบีเรียนโกหกผม1 ตัวสุดพี่แกเป็นหมาป่าหรือเป็นไซบีเรียน ถ้าทำอะไรกันอะฮิลลิ่งกันอยู่
ลินี่แสดงสีหน้ารังเกียจนิดหน่อยคล้ายไม่อยากให้ซิกวินแตะต้องตัวเฟอร์มิเน่แต่เขาก็ไม่ได้เอาปากห้ามอะไรเฟอร์มิเน่ต้องได้รับการตรวจอย่างละเอียดจริงๆนั่นแหละซิกวินตรวจสอบสภาพของเฟอร์มิเน่อย่างละเอียดสีหน้าไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนักน่าจะเป็นข่าวดีนะหวังว่าเฟอร์มิเน่จะไม่เป็นอะไรแล้วอยากรู้ว่าเควสจะโดนตัดจบหรือเปล่าเรามีความรู้สึกกลัวว่าเควสจะโดนตัดจบแบบดื้อๆแบบกำลังจะเข้าจุดพีคแบบน้ำกำลังจะท่วมอะไรสักอย่างแล้วก็แบบชิมติดตามตอนต่อไปในแพทหน้ามากเลย How is he? These symptoms are probably caused by an acute ingestion of a large amount of primordial seawater. Still, his condition is not critical. Of course, it would be best if he stayed for further observation. Let's leave him here for now and move him to the infirmary once he's recovered a bit more. Sorry. I am aware that the infirmary may not be your favorite place in the world at the moment. We do only have a single clinic in the fortress, however. Why would he ingest a large amount of primordial seawater after leaving the fortress? How could that possibly happen? ดำน้ำอยู่เปล่า Look after Mr. Fremine for the moment. I'll go fetch some medicine and a respirator. ข้างล่างป้อมน่าจะมีน้ำทะเลบรรพการอยู่ How is she right now? Oh, she just took a nap in an empty room after I tranquilized her. If my calculations are correct, she should also be waking up right around now. You might not believe me, but His Grace and I actually made some snacks and tea for her. สีหน้าตึงเครียดของลินี่ค่อยผ่อนคลายลงในที่สุดดูท่าทางเขาจะเชื่อคำพูดของซิกอีกแล้ว Linny, are you okay? ติดกับข้อเต็มเป่า I'll be fine. They're all here now. Don't worry about me. Are you sure? You don't look all right. My hands and feet are still a bit weak, but that's probably just the residual effects of the tranquilizer shot. I'm back, everyone. Lenny! เขาเรียกว่าอะไรนะ Traveler. พี่สันจีเพศเหรอ ที่เป็นคนวางยาสลบ Fremine. ซิกวินเธอร้ายมาก Is he... He'll be fine. But for now, please help me lift him up. ลินี่กับลิเนตมาช่วยพยุงตัวเฟอร์มิเน่ขึ้น แล้วก็เอายายัดใส่ปาก แปลกๆนะ Wakey wakey It's time to wake up His breathing's beginning to slow down. Give me a hand and help me get him to the infirmary. Yeah, I'll take him from this side. Lynette, together? On it. Traveler, you On seem it. pretty worried about him. Want to come with us? ไปกันให้หมดนี่แหละ The Duke and Clarande are gone. แล้วไงต่อ They probably went to get some tea. The Duke will explain the truth in just a bit. Miss Clarande will need a break, since she only just returned from rescuing Fremine out of the sea. คอดินช่วยเฟอร์มิเน่กลับมาจากทะเล เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จริงๆคือเขาก็รู้แล้วว่าทางที่ไปนั่นน่าจะไปทางทะเลบรรพการแต่ก็ปล่อย แล้วจงใจปล่อยไป แต่เรื่องเขาก็ต้องรู้สิว่าชายก็ไปทางนั้นเหมือนกัน ยากจัง ไหน ใครจะสรุปแล้วเรื่องของ2 คนนั้นที่อยู่ในห้องพยาบาลคือเขาจะเล่าต่อไหม ก็น่าจะต้องเล่าต่อเพราะว่าเราสืบไม่เสร็จ เรื่องจงใจสืบไม่เสร็จด้วยโซนบริหารพี่รู้ไหมว่ามันเดินไกลขนาดไหน อุ้ยเอฟเฟกต์มันตั้ง1 อัน Surprise!
ชอบความไอแล้วกล้องมันแบบกระตุกอะ Lenny, Lynette. We're all here. Where am I? The infirmary at the Fortress of Meripede, Mr. Fremine. ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยาบาล No longer in any danger. คุณพ้นขีดอันตรายแล้ว Feel. Don't push yourself if you're not feeling up to it. Traveler, Paimon, it's been so long. The sea. There's something wrong with the seawater. เอ้า Shh, it's okay. We can talk about it after you've recovered. มีคนจะวืบอีกแล้ว No, listen to me. This is really serious. There's primordial seawater mixed into the regular seawater. I don't know why it's there, but no one should touch it. เกิดอะไรขึ้นหลังจากนายเข้าไปในท่อระบายน้ำนั่น Pipes. Right, the pipes. It's all coming back to me now. เอ้าแล้วดึงเราเข้าดันเจี้ยนเลยเหรอ เดี๋ยว I'm in. Seems like this pipe hasn't been used in a long time. เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเข้าไปสำรวจเองอีกรอบแน่เลย Where could Master Child be? ทางออกควรจะขึ้นไปสู่ผิวน้ำแต่กลับยิ่งดำลงไปข้างล่าง ฟังดูแปลกไหม ก็แปลก แล้วมันไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่น้ำปกตินะน้ำทะเลลึกด้วยนะ แต่ว่านั่นจะเป็น G3 กับ Noblesse ชัดเจน แต่ดาบนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะเพราะว่ามันเป็นดาบใน This ร้าน mechanism looks like it's been tampered with. เศษเกลือแบบแพง Could he have done it? Frost is coming! Yeah. Yeah. It's getting stuck on something. Seems like I'll have to avoid those obstacles while I turn it. Yeah. Yeah. เป็นต้องเดินกลับไปกลับมาหลายรอบเฉย โอเค This is where the water starts. Okay.
Master Child probably dived into the water. I'll go take a look as well. น้องหายไปกี่วัน9 วันเลยนะเราจะรู้ยังไงว่าเป็นน้ำทะเลบรรพการหรือไม่ใช่ The vegetation here is a bit more sparse. These traces aren't natural. A person must have left them, and recently. Oh, there are traces here too. I need to keep going. Huh? The traces are gone. But I don't see where he could have gone from here. Wait. What the? คือถ้าเป็นชายน่าจะไม่เป็นไรเพราะว่าชายไม่ใช่คนฟอนเทนแต่ว่าน้องมาได้แค่นี้ใช่ไหม What's going on? No good. I have to get back. They still don't know anything about what's going on. If I turn back right now, I should still be able to make it. โอ้ติดฐานะตัวม่วงรีบกลับฝั่งขึ้นโดยด่วนแล้วคือคอลินก็มาช่วยตอนนี้เหรอ I can't die here. This is bad. I'm feeling worse and worse, and I'm still underwater. I have to push on. เรารู้สึกอึดอัดแทนวันนี้นะคอลินก็คือสืบต่อมาถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าชายไปอยู่ตรงไหน So in other words, the trail you were following vanished, and you had no idea where Master Child could have gone. But there was also no obvious place for him to have disappeared to. That's right. I tried my best to swim back, but I had already put some distance between myself and the fortress, and I just couldn't find the strength to keep going. I probably passed out some time after that. ชาวฟอนเทนนี่เก่งนะใส่หมวกยังไงให้ว่ายน้ำแล้วหมวกไม่หลุด ทุกคนมีหมวกแล้วชาวฟอนเทนอะมีแค่บางคนที่ไม่มีแต่ว่าใส่หมวกกันเลย I must go thank her in person. You're still too weak for Monet. You can go after you've had some more rest. Miss Lynette is right. I believe Miss Cloran will stay here as a guest for another few days, so there's no need to hurry. A guest? Then I can assume Risley was the one who invited her to come down here? You should ask His Grace about that. He'll be able to explain better than me. โอเคเข้าใจแล้วฉันจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ Yeah, it's about time he actually told us what's going on. Wanna come with us, Liddy? คือเราก็ไม่ได้เบาะแสอะไรของชายเลย Please go on without me. ได้แต่ได้น้อยมาก I don't want to leave just รู้แค่ว่า yet. หนีไปแล้ว Lenny. The logical part of my brain is aware that we're safe right now, but I still can't bring myself to leave. Both of you are just in danger. Understood. Then let's just sit together for a while. In that case, I'll leave the infirmary to you. The Traveler and I are going to head out for now. As long as you stay in here, I don't think you'll be disturbed. แล้วไอ ไอแผ่นลับที่อยู่ตรงนั้นคืออะไรผมยังไม่ได้คำตอบและอยากได้คำตอบหรือมันแค่แผ่นโง่นั่งด้วยได้เปล่านั่งด้วยได้ไหมไม่ได้
นายไม่ถูกรับเชิญอีเธอไม่นะ Sorry, Lenny. I'm also really sorry, Lenny. I should have been more careful. Don't say that. It was all my fault. I was the one who should have been more careful. You two were nearly... If I was stronger, maybe I would have already found Master Child. No, how can you say that? Huh? I'm sorry. What I'm hearing is, we all dropped the ball at some point during the mission, so the responsibility falls on all of us. Isn't that right? Yeah, that's right. It's on all of us. Lenny, we understand that you're worried about us, but we're worried about you as well. Please don't blame yourself. We want you to keep your spirits up. ขอโทษนะแต่ว่าท่านางพูดใน2 คนน่ะแปลกมากเลยทำอะไรกันอยู่เหรออย่าไปเซลโมเดลก็ดีลุงนัทมือมันลอยอยู่อ่ะรู้สึกเหมือนมันใกล้จะจบแล้วแต่ว่าแล้วมันยังมีอะไรที่ต้องพีคมากกว่านี้ทาดา Excuse me. I take it Mr. Fremonet's condition has stabilized? ใช่ Of course. อาการทรงตัวแล้ว I would have left the infirmary otherwise. I've been expecting those two, but might I inquire as to the purpose of your visit, Miss แต่หัวหน้าพยาบาลจะมาที่นี่ทำไมกัน I wanted to check up on Miss Claran. How are you feeling? Mostly fine, I think. If you don't mind, I'd like to perform another quick physical exam. It'll just take a few minutes. All right. Thank you for looking out for me. I'll take my leave for now then. เอาไปซะละ Well, want to explain yourself, Risley? Of course, but I'm not partial to the word choice of explain. How about enlighten? enlighten แก้ตัวเป็นอธิบายได้เปล่าเริ่มพูดได้แล้วนะ Where should I begin? How about you start by asking me any questions you have? You can start with whichever one you'd like to get answered the most. Then Paimon will begin. Did you know about Lenny's goals from the very beginning? No. I just knew they were Fatui operatives sent to the fortress by the Knave. As for their specific goals, I only figured those out as you made progress on your investigation. You managed to monitor and stay ahead of them even though you didn't know what they were trying to do? They came here with ulterior motives. I'm quite adept at discerning what that kind of behavior signals. เข็มขัดของไรลี่เส้นใหญ่จังพี่ใช่เข็มขัดปะไม่รู้ ลุงนัทช่วยโฟกัสเรื่องทีเพราะเขาไม่ได้มาดีฉันสันทัดเรื่องการแยกแยะเจตนาพวกนี้เป็นอย่างดีเลยล่ะทำไมไม่ขัดของเขาล่ะ Initially, I thought their goal was just to investigate Child's disappearance. Linny suggested that I had deliberately let him escape, but in truth, I didn't really do anything special to help or hinder him while he was here. Everything he did, from finding helpers to leaving this place, he did on his own. Of course, it's inevitable that the Knave would make a big deal out of her fellow Harbinger's unexplained disappearance. I'm also quite curious about where that Harbinger went, so I figured I might as well let the Fatui do their own investigative work. All I care about is the answer. So you were hoping Lenny's group would just ก็เลยไม่สืบเองให้เขาพวกเขาสืบกันเอง You make it sound like that's a bad thing. Unfortunately, things didn't go as planned. I assume that Fremonet has told you already, the ratio of primordial seawater around the fortress of Meripede is on the rise. The Forbidden Zone has always been Linny's target, and you got roped into that investigation after running into him. I began to intervene out of concern for your safety, and also to prevent the fortress from becoming entangled in more. กลัวเขาจะเป็นอะไรก็เลยเข้ามาแทรกแซง Are the rumors true that you're also a former criminal? อ่ะเรื่องนี้ว่าไงพี่
Now, why would you put it like that? Isn't staying here all day and serving as the manager of the fortress a kind of sentence unto itself? Another form of prison? I just happen to have some support from the rest of the inmates. That's all. Oh, right. Paimon wanted to ask, who invited Cloran down here? Me, of course. I paid her good mora to come down to the fortress for some field work. As a champion duelist, Miss Cloran could be considered to be an independent ขั้ว partner. อำนาจที่3ที่ I จำเป็น needed to find an exceptionally capable person to help me get through the impending crisis. And saving Fremine was part of that crisis? You can think of it like that, yes. Credit where credit is due, that boy is quite adept at diving. Had conditions not been as hostile as they were, he probably would have found the missing harbinger already. ถ้าไม่ใช่เพราะทะเลบรรพการก็คงจะเจอตัวเจ้าชายไปแล้วเขตห่วงห้ามอยู่จริงหรือเปล่าด้านในมีอะไรกันแน่ That's not something you should be asking after. Neuvillette only asked you to investigate Child's whereabouts. หุยเขาบอกว่าเราเสือก All I need to prove to you is that the Forbidden Zone had nothing to do with the Harbinger's disappearance. That should be clear now that you've spoken to Fremine. But we've already uncovered that there's something wrong with the infirmary, and we've answered a bunch of questions that you threw at us. Isn't it about time that you answer our last question in return? You make a compelling case. Do you really want to know the answer that badly? Yeah, Paimon really wants to know. Even if the truth may not be pleasant? ทุกคนเล่นเนื้อเรื่องผมหลบยังไงดีว่าย่อลุงนั้นหนูปิดตาปิดหูด้วยสลอตตีหลบยังไงหรอต้องหลบไม่ได้ละต้องไปดูรางดาวหรือเปล่าไปดูไลฟ์รางดาวมะลุงเสนอทางออกให้ไปดูไลฟ์รางดาวถึงความจริงอาจจะไม่น่าฟังเท่าไหร่ก็ตามนะเหรอใช่ Follow me. Follow me เฮ้ยเอาล่ะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้อีกไหมที่ไปไหนThere's a hidden door here? Oh my god Basement behind it. Siberian Husky You're pretty good at hiding มีห้องลับ surprises. เป็นของตัวเอง It seems you've forgotten just what kind of place the Fortress of Meripede is. เป็นโรงงานผลิตเครื่องจักรกลไม่ใช่เหรอ เรากำลังจะไปไหนกัน Let's go Stand on the central plate. Wait, is there a secret mechanism or... Whoa! หลังจากทุกคนยืนประจำที่แผ่นหินก็ค่อยๆเคลื่อนลงข้างล่างพี่พาผมเข้าดันเจี้ยนแบบเนียนๆไปมาจุ่มๆเขาจะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องไหมเนี่ย This is the Forbidden Zone? Honestly, for a place so well hidden, Paimon sure doesn't see เขา anything เล่นในเรื่องกันหมด special. เราก็นี่ไงคุยเรื่องเขาเรียกอะไรคุยเรื่องอื่นแล้วก็ปั่นให้เขาไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาหมดแต่เล่นในเรื่องคุยกับซอมไม่รู้เรื่องเอง ได้ไหมก็ทุกคนเล่นแต่เนื้อเรื่องเกนชินก็เลยคุยกับ CL ไม่รู้เรื่องเป็นความผิดของทุกคน จบละ ผมเปิดความจัดระดับต่ำสุด ไม่ไหนทั้งนั้น แล้วมีระบบเซ็นเซอร์ที่เรียกว่าลุงนั้นนะลุงนั้นจะเซ็นเซอร์ ไม่ได้อย่าทำแต่จริงๆมันยังไม่มีอะไรพีคมากหรือเปล่าวะไม่รู้ ไม่ได้ลุงอย่าทำอย่างนั้นหรอกค่ะ แต่ต่อไปน่าจะพีคละต่อไปน่าจะพีคละต่อไปรู้ว่ามันต้องมีเรื่องพีคเดี๋ยวหนูเล่นพรุ่งนี้เฮ้ยเว้นไม่ยาวแต่ต่อไปต้องปิดน่าจะต้องปิดตาแล้วลุงว่าต่อไปน่าจะพีคเพราะว่านี่คือเขตห่วงห้ามพรุ่งนี้มันจะคุยกับคนรู้เรื่องเจอลุงให้เวลา3 2 1ลุงก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขตห่วงห้ามคืออะไรพี่ตา What a huge door!
There are 3 such isolation gates in total. กูคาดหวังอะไรอยู่จะลงลิฟต์มาเพื่อมาเจอประตูอันใหญ่ Hence the name Forbidden Zone. Am I correct โด to นกั้น assume ไว้ you're 3 ชั้น going to run on back and tell your little Fatui friends everything? Well, Paimon wasn't thinking of keeping anything from them. Well, I'd advise you wait until you've seen the whole truth of this place for yourself before deciding whether or not to tell มันจะ them. มีสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่าข่าวลือที่เราได้ยินมาตอนแรกลุงนั้นรู้สึกเฮ้ยเขาบังคับให้ลุงเหลือแค่อีเตอร์คนเดียวแล้วลุงจะทำยังไงอีเตอร์ดีไซน์เบาๆของลุงนัท So there's a switch on the side. Stand back. ถอยไปหน่อยเอ้ามีอะไรอยู่ข้างใน Whoa! They all just went up one by one. ถ้าไม่ผมก็นึกว่าเนี่ยเป็นโรงธนาคารห้องเซฟลับอะไรแบบนั้นของเมืองฟอนเทนตรงกลางห้องคืออะไรน่ะ Go on, have a look. คือเขาเปิดให้เราเข้าไปดูได้เลยเหรอเขาไว้ใจเราขนาดนั้นเลยเหรอหรือเพราะว่า New Red Approve แล้วว่าถ้าจะให้ดูก็ให้ดูได้อะไรอ่ะห้องแห่งนี้กว้างขวางเป็นอย่างมากแต่กลับว่างเปล่าได้สิ่งใดแค่ตัวห้องก็ประหลาดมากแล้วแต่กลางห้องยังมีอุปกรณ์เหมือนประตูกั้นน้ำขนาดยักษ์อยู่ด้วยประตูกั้นน้ำ I've been interested in what lies beyond that gate ever since I assumed leadership of the fortress of Meripede. Of course, it would be unwise to recklessly open it, but it'd also be risky and negligent to simply ignore any potential danger that could be behind it. เอา เอาพี่หลังจากรับช่วงดูแลป้อมปราการเป็นพิษต่อฉันก็ค่อนข้างสนใจว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังประตูกันแน่แต่การเปิดโดยไม่คิดหน้าคิดหลังคงไม่ใช่ตัวเลือกที่ฉลาดเท่าไหร่แต่หากไม่ตรวจสอบให้แน่ชัดว่าด้านในมีอะไรมันก็อาจจะเป็นการละเลยอันตรายที่แฝงอยู่ก็คืออย่าบอกว่าเพิ่งมาเปิดพร้อมเรา The readings on that dashboard have not budged since the day when I first laid eyes on this place. But over the past year, อ๋อ the รู้แค่ว่ามี needle หน้า has crept หน้าปัด upwards ใช่ไห from ม its original position, likely because some parameter it's been tracking has changed, if only infinitesimally. หน้าปัดช่วง1 ปีที่ผ่านมานี่มันเปลี่ยนไป Normally, I would have ignored it, but I happened to have some free time when I noticed it, so I investigated. Any guesses what the reading could be tracking? 2 ชนิดน่าจะผิดหมดหรือเปล่าเราเดาว่า2 ชนิดที่ให้เขาตอบน่าจะผิดหมดความดันน้ำเหรอหรืออุณหภูมิ Very reasonable guesses. I've considered both of those as well. หรือเป็นทั้ง2 อย่าง Unfortunately, our dashboard is tracking something แต่มัน less กลับไม่ใช่ ordinary. อะไรที่ธรรมดาขนาดนั้นเห็นไหม The temperature should vary with weather and climate changes, so for something that rarely shifts, the water pressure is more likely. We ran a few tests to increase the pressure from the outside, but the readings didn't change at all. Later on, a few more possibilities occurred to me, such as a potential connection with the primordial sea. I began to make a few ระดับ preparations based ทะเล on บรร that พการเหรอพี่ hypothesis. Over the past few days, the needle has moved again. With that and the symptoms that Fremine displayed after leaving the fortress, I can now ข่าวว่าตรงนี้ confidently หมายถึง conclude ความ that เข้ม the ข้นของ readings น้ำ represent ทะเล the บรรพการ concentration of primordial seawater in the ว้าว seawater nearby. ว้าว The concentration of primordial seawater? But we're already under the sea! And that is precisely the problem. We're at the bottom of the sea, and now we're surrounded by toxic seawater. Somehow, primordial seawater got mixed in, and the concentration is steadily rising. น้ำทะเลบรรพการกำลังปะปนกับน้ำทะเลอย่างต่อเนื่อง Yes, that's very likely. But forget about the 2 of us. Not even Novelette knows where the primordial sea could be, much less where we could find and plug a leak. Oh. Oh! ชอบไพวอดแบบโอ้ เรารู้นี่โอ้ แบบโอ้พอเธอจะเข้าใจแล้วสินะ I believe the อยู่ให้มัน primordial ก็รู้สึก sea ตรัสรู้ lies directly beneath this sluice gate. For some reason, the primordial seawater levels have risen significantly, and it's now very close to us. มันใกล้เข้ามาแล้วมันกำลังจะระเบิด The indicators are now red. Although the gate still stands, some primordial seawater has already leaked out and mixed into the sea around มัน us. รั่วแล้วพี่ชาย If this continues, soon it will no longer be able to hold back the primordial sea at all. เราต้องอพยพกันหรือเปล่าไม่งั้นผู้ต้องขัง
เอ้ยผู้ถูกนิรเทศจะต้องจมน้ำตายกันหมดนะ ถ้าเกิดว่าน้ำทะเลกำลังรั่วซึมออกมางั้นเมื่อไหร่ที่ประตูกั้นไว้ไม่อยู่อีกต่อไปฟอนเตนก็ได้จบหีแน่ Yeah, you know what the legends say. If this place falls, then everyone in Fontaine will be turned into puddles in the span of a night. เรากำลังจะกลายเป็นน้ำกันหมดทำไมป้อมปราการเมราพีดต้องสร้างทับประตูกั้นทะเลบรรพการด้วยล่ะ Your expression tells me you think this might be part of a vast, complicated conspiracy. ก็ดูมีเหตุผลในการสร้างมันกันนะ มันดูแข็งแรงดี The actual answer may be exceedingly boring. It's just that the secret of the Forbidden Zone had been long forgotten by the nation before I rediscovered it with my research. There's no single founder of the Fortress of Meripede in any traditional sense. What we know about its history has been left to us by the people who used to live here. When the previous Hydro Archon Egeria ruled the land, นี่ไง all convicted เจอมา criminals แล้ว from Fontaine were exiled. คอนเฟิร์มแล้วใช่ไหมว่าเอจิเรีย People คือ drove the criminals away like a เทพน้ำรุ่นก่อน wolf pack chasing away the banished. เสียงที่อยู่ใน PV แรกสุดของฟอนเทนสมัยตอนที่เอจิเรียเทพน้ำรุ่นก่อนยังอยู่นั้นชาวฟอนเทนที่กระทำความผิดจะถูกนิรเทศผู้คนจะขับไล่ผู้ทำผิดเยี่ยงหมาป่าที่ขับไล่พวกเดียวกันออกจากฝูง The criminals received no sympathy of any kind from the people. They were exiled to the desolate seaside, where they experienced only pain, struggle, and the bone-chilling cold. Some of them began to repent and prayed to the Hydro Archon, asking if there was still anything they could do. The Hydro Archon took pity on them and said, "You may go guard my secret, deep underneath the waves." ปกป้องความลับของเราที่ก้นทะเล Leaning on the power of the Hydro Archon, they gathered underneath the sea and began to build a fortress. They became a community down there in the deeps, and over the years helped it to grow. As the number of exiles increased, more and more people joined the community. When the first group of exiles died, they left the yet unfinished fortress to their successors. The Hydro Archon continued to lend her support, allowing the fortress and what it stood for to continue growing ever larger. Before long, this dark underwater fortress became the sinner's only home. And with that, the people here stopped referring to the fortress as a prison. They saw themselves as repenting sinners who would regain their freedom once they had sufficiently redeemed themselves. But as time went on, people also realized that the fortress was a lonely place. Once they had gotten used to life here, they could no longer feel comfortable living in the overworld. Once they had finished serving their sentences, some people left and some others chose to stay. They'd find some idle position and let their withered souls fade away with the ancient secrets of the past. After many, many centuries, few people still remember the reason for the fortress's founding. Now they just see it as an integral pillar of Fontainian society, as the place where criminals deserve to be sent. Now and again, researchers manage to break one law or another and live out their days in the fortress. I learned all this from an elderly historian. Everyone else just thought he'd made it all up. But now you know every part of that history is true. Indeed. It's just as the prophecy says. If this gate fails, then everyone will be dissolved into the sea. ความลับของเทพน้ำกับน้ำทะเลบรรพการคุณเชื่อในคำพยากรณ์ไหม To be frank, not really. ก็ไม่เชื่อ That hasn't stopped แต่น่า this เสียดาย prophecy from proving all too ทุกอย่าง accurate. กำลังจะเป็นไปตามคำพยากรณ์ Prophecies are troublesome things. Just hearing one will create the first wave of panic. Seeing signs of it will bring about the second, and actually witnessing it in real time, the third. งั้นในฐานะนายของที่แห่งนี้คุณจะทำยังไง Let's go somewhere else. I want to show you something. เฮ้ยมีอย่างอื่นอีกเหรออะไรไหนก็ยังไม่มีเท่าไหร่นึกว่าจะมีโนซิสซ่อนอยู่ในนี้จริงๆ มีแค่เกตวัดน้ำที่นี่กับประตูกั้น Your Grace, perfect timing. Okay. The results from our last round of experiments have... Wait, Jurier, he's not alone. จูดี้กับลูวิน Lorvine and Jurier? No need to panic, you Julia two. กับ I've ลู already วิน told them about our plan. เอ้า What? After you warned us not to tell a single soul about any of this? I'm skeptical as well. Are you sure they are trustworthy?
จริงพี่เชื่อผม The เหรอ results speak for themselves, don't they? These two may already know more than you could ever imagine. All right then, if your grace insists. แต่เราก็มีคุณสมบัติที่จะรู้นะผ่านอะไรมาเยอะมากที่เรียมออฟฟาราเคิร์ด How about some reintroductions? This is Jurier, one of the highest-ranked researchers from the Fontaine Research Institute. He used to work under Edwin. I trust that you've heard of Edwin. เอ็ดวินเราเคยได้ยินชื่อ แต่เราจะไม่ได้แล้วเขาทำอะไร เป็นนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฟงจีนนั่นแหละแต่น่าจะยังไม่ตายใช่ไหมคนนี้ผมรู้จักแต่ผมจำไม่ได้เขาเคยถูกกล่าวถึงในอีเวนต์ของพวกนักประดิษฐ์ Good. Saves me a bit of time explaining. ไม่ช่วยอธิบายผมทีผมจะตอบไม่รู้ Research were นี่ไงอาร์เคียม gravimeters. As his assistant, แต่เป็นเครื่องวัดแรงโน้มถ่วงเหรอ มันไม่ใช่แรง familiar with them as well. I hired him to be my technical consultant. You want to blow up the fortress of Meripede? I'm already imagining it in my head. Gotta admit, I'm tempted as well. Guys, focus! Focus! That taskmaster over there is Miss Lorvine, and is also one of my technical consultants. While Jurier used to be Edwin's assistant, she used to be Jurier's assistant. เคยเป็นทุกคนเคยเป็นตอนนี้ไม่เป็นแล้วเหรอมันจะเป็นด้วยเหรอ See, everyone keeps asking this question. Are you too sure you're not a couple and just using your work as a convenient? สองคนนี้เดทกันอยู่จริงๆด้วย Your Grace, I am not in a relationship with this man. เขาเรียกอะไรนะ If I dated her, I'd officially be madder than Edwin. Jeez, forget I said anything then. Follow me. เขาเรียกไรซี่ว่าอะไรเดียเกรสเหรอ Your constant amazement makes it seem like the fortress can do anything. เราจะไปไหนกันเบอ But Paimon really thinks everything's super cool. ไปถึงการระเบิดป้อมเมโทรพีทขึ้นฟ้าเหรอไม่ใช่ห้องธรรมดาWell, let's spice it up a bit. And here you go. นี่มันเรือใช่ไหมมันคือเรือกลขนาดใหญ่หรอ What a huge ship! This is also ที่สร้างเรือใต้น้ำบอส What's going on? How much do you know แต่ก็ about Fontainian ต้องเป็น history? ไอ้นั่นแหละเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เป็นโรงงานผลิตจักรกลแต่มันแปลกไงเพราะว่าปกติต้องไปต่อเรือที่อู่ต่อเรือแต่ไม่ To give you a quick rundown, Fontaine used to be ruled by the Lemurian dynasty. อันนี้คืออ่านเจอ The Lemurian king Remus came ตอน to ที่ this เควโล land after being inspired by divine revelation and found the seer Sibila, who had taken on the form of a golden bee. Taking the golden bee with him and riding on a huge ship, พึ่งสี the ทอง Fortuna, he created his nation above the Fortuna surging waves. He called his nation Lemuria and used the Fortuna เรมูเรีย to เคยเป็นชาว incessantly search โบ for ราณ new ที่อาศัยอยู่ tribes ที่ and islands, ฟองทินมา calling ก่อน on them ใช่ไหม to ถ้าจำ join ไม่ผิด his empire. There's a ship in ใน this เคว story โลก too? อันนั้นอะ Where there's water, there'll be ships. People believe that hope can always be found at the end of a voyage. Do you believe that too? To a point. ถ้าน้ำท่วมเราก็นั่งเรือหนีสิ As you've จริงมาก already seen, I have a whole factory's worth of labor, materials, and แต่มันจะต้อง technology เป็น at เรือ my ที่ disposal. รองรับ Certainly can't hurt to give it a try. So the moment I began to ทุก speculate คน that the และมีชีวิต primordial sea might lie มี underneath สิ่ง the อำนวย gate, ความสะดวกอยู่ I ครบ also นะ began this project. Were you inspired by the legendary Fortuna? ของ Maybe. Fontainians need something to hold on to cope with the impending disaster. นี่เป็นแผนที่ยิ่งใหญ่มากทำไมต้องแอบดำเนินการเงียบๆด้วย Were the workers to find out the truth behind this ship, riots would destroy the fortress faster than any catastrophe. As the fortress's administrator, I'd never make such a reckless call. ก็เลย All right, that's enough ต้องเป็น talking โปรเจก for ต์เงีย now. บ I'll need another 3 cups of tea to soothe my throat. Do you have any other questions? ๆเพราะถ้าเกิด Seems like you're แตก good. ตื่นแผนก็จะล่ม Come on, I'll take you back. ผู้คนก็จะไม่ใช่การสร้างเรือแล้วก็หนี อันนี้พีคจริงอย่าบอกว่าแผนหน้านั่งเรือกันแล้วทับจริงน้ำจะท่วม I'll แล้ว leave you here for now. ไม่โคตร Oh,
you so much. No worries. But don't forget, it's up to you whether or not you want to share what you just saw. What you do from here on out will likely affect those three as well. และสรุปโนซิตที่บอกว่าไม่ได้อยู่กับเฟอร์ดินานี่คือข่าวลือใช่ไหม สิ่งที่เขาจะสื่อคือสิ่งที่พวกลินี่จะทำเป็นอันดับต่อไปขึ้นอยู่กับว่าฉันจะบอกความลับของป้อมปราการเมรุพิษออกไปหรือไม่หรือก็คือถ้าฉันจะบอกความจริงกับลินี่ก็ต้องทำให้เขาเข้าใจก่อนว่าควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในสถานการณ์ตอนนี้จริงๆเขาก็มีเป้าหมายในการคือการช่วยให้คนฟองเตนรอดจากคำทำนายนี่แล้วก็นั่งเรือไปด้วยกันสิเขาจะไม่ขัดแย้งกันขากันใช่ไหมเว้นแต่เขาหลอกเราว่าเขาจะช่วยแต่จริงๆเขาตั้งใจจะมาจมเรือพอเราตั้งใจคิดดูดีนะพอเราจะคิดดีๆ Great. I look forward to what happens next. อเล็กเชื่อถือได้แค่ไหนกันก้าวย่างแห่งหายนะกลับไปที่ห้องพยาบาลถ้าไม่ชื่อเควส ชื่อเควสไม่ค่อยเป็นมงคลเลยWelcome back. Do you want a cup of tea? How can you be so much like Risley, always drinking tea? Huh. Actually, now that you mention it, I just remembered something now. While I was sedated, I could still barely hear two people talking next to me. They were discussing everything, from the leaves to the water and even the teacups themselves. ตอนที่โดนยาชาไปเหมือนจะได้ยินเสียงคนคุยกันที่ข้างหูด้วยพูดกันเรื่องใบชาน้ำชาแล้วก็ถ้วยชาอะไรสักอย่าง Must have been Risley and Sijwin. Yeah, I heard one male voice and one female, so it should have been the two of them. They คุยกันเรื่องชงชาไม่หยุดเลย talking about brewing tea. I really can't make sense of this place. So, พ่อเธอมาหรือเปล่า Paimon, were you able to learn anything from Risley? Yeah, he explained everything. Very well. Then, would you mind checking your answers against my speculations? ลินี่ดูโอเคขึ้นเยอะเลยลินี่รู้สึกดีขึ้นแล้วหรือยัง Yeah, I took the time to rest, so I'm feeling a lot more relaxed now. Nobody else is around, and Miss Sijwin is also busy with something or other, so let's just talk here. All right, then I'll posit my theories. I asked myself 3 questions. Firstly, เขาจะให้เราเลือกไหม why อ่ะ was Fremine ผ affected ม by the เลือก primordial ไม่ได้ว่าจะบอกหรือไม่บอก It was because he dove into the sea. My theory is the long-lost primordial sea is probably อ่ะ very เราตอบ close ใช่ to กับไม่ the ใช่ละกัน fortress of Meripede. ใช่ Ooh, he's good. He got that right on the first try. That's our Lenny. Secondly, ข้อ 2 Risley's attitude changed dramatically during the course of our stay here. He ignored us completely at first, then suddenly roadblocked us. Why? I spent quite a long time thinking about this. If he has been monitoring the Fatui since the very beginning, he probably ignored us at first because he was hoping we could find Master Child for him. What's more, the Fortress of Meripede is not part of Fontaine's court system, nor does it report to Udex Nervulet. Risley รา is ชาของ basically ถิ่น king ไร้ of คน no คุม man's land. As long as the fortress doesn't do anything about Master Child's disappearance, Father can use it to pressure the Fontaine authorities. And while the two factions are pitted against each other, Risley will be free to move between the parties of interest. If I had to guess, he probably has something that he's working on himself. It's likely related to the secret of the infirmary, but I just can't think of what it could be. อาจจะเกี่ยวกับความลับในห้องพยาบาลก็ได้ แค่นี้ลินนี่ก็เก่งมากแล้ว You're super smart. Thanks so much. Then finally, there's the last question. If Risley does have a plan, what could it be? All I know for now is that his plan probably has something to do with the changing nature of the seawater. He's even gotten Cloran to help him out. That can't be the full extent of what he's doing.
There's probably a secret passageway behind the block in the infirmary, and there's something big in the fortress that most people here never get to see. He has a bargaining chip, and it could be important enough for Father to deal with him directly. I don't have enough information, so I have เขาจะขึ้น no เป็นไฮโดร idea อาคอน what คนไหน his หรือ chip เปล่า might be. โคตรเพ้อเจ้อเดียว But let me guess. You have the last piece of the puzzle. โอเคเขารู้ว่าเรารู้แล้วเราก็เล่าให้เขาฟังทุกอย่าง I can't believe it. The sea will engulf everyone, just like the prophecy said. Could Risley have wanted to meet Father to figure out a way to deal with this crisis? If you remember, I once mentioned that Father sees the House of the Hearth as her base of operations, and she truly wants to resolve the crisis. But how could Risley have known that? Or perhaps he didn't know and just wanted to bring Father over to his side, which could be why he said he just wanted to negotiate. อันนี้ก็ดูเป็นไปได้ That makes sense to me. I ถ้าได้ปัดปืน understand มา your ช่วย concerns as well, Traveler. I'll figure out a way to pass this on to our father. No matter what, we're on your side. The two of you have already aided us far too much. We probably wouldn't be standing here right now if not for you. If you ever need anything else going forward, please come to the House of the Hearth at any time. Though you may not share the sentiment, after all that we've gone through together, the three of us basically see you as family now. อุ้ย You have my gratitude. เราเป็นครอบคลุมเดียวกันแล้ว Thank you for protecting Linny when it really mattered. And thank you for sharing the secrets of the fortress with us. We didn't think you were going to do it. Why are you being so formal all of a sudden? ไม่ต้องเกรงใจถ้าจำเป็นก็มาร่วมมือกันอีกได้นะ Given your strength, you might not need our help at all. But if you are ever in danger, we will try our best to protect you. Aww, the sound of that makes Paimon feel all warm and safe inside. เอ้า ไพมอนเสียงอะไรน่ะ Paimon's hungry. เหลือจะเชื่อ You've done so much already. Go get some food. Alright, then we'll catch you guys another อย่าบอก time. ว่าเราจะจบแบบนี้ มันจบพีกกว่านี้ได้ไหมพี่ ยังไม่จบไปกินข้าวกัน I feel like I should try to become someone more capable of helping. You're incredibly helpful. Lenny thinks so too. Yeah, you two are always telling me not to push myself, but aren't you just like that as well? เอาล่ะ สามพี่น้องอยู่กันอย่างปลอดภัย เราจะไปที่นี่ It's time for dinner. Welfare meals now being served in the coupon cafeteria. Come on, let's go pick up ours as well. Traveler and Paimon, over here. Are you here for dinner too, Miss Sijween? And I'm taking the opportunity to prepare Miss Cloran's dinner as well. อุ้ย You're right. ได้ทานข้าวกับคอรินเหรอวันนี้ Actually sitting in the fortress cafeteria. What would you like to eat? เลือกได้ตามใจชอบเลยเหรอ Yep, you can. I've already talked to our chef, Mr. Wolsey. It's all on me today, so you can get whatever you'd like. เฮ้ยมีเส้นงั้นฉันอยากกินของที่อร่อยที่สุดงั้นฉันอยากกินของที่อร่อยที่สุดงั้นฉันจะกินอาหารชุดที่ใหญ่ที่สุด Me too. Don't forget Paimon. เกลียดความทาบิบิโตะชี้กล้อง Just leave it to me. เราจะโดนวางยาปะเรายิงกลัวซิกวินอยู่รสชาติค่อนข้างประหลาด So delicious. สุดยอดข้าวเย็นฟรีอร่อยสุด Is this how it feels to be freeloaders? Wait a second. We ๆว้าย did มัน do ยังอยู่ plenty of ยัง work อยู่ after all. ใช่ยังอยู่เดินก็จะจบแล้ว How's the food? โอ้แต่ว่าไปชุดน้อง Delicious. นอกจากเหมือนพยาบาลแล้วก็เหมือนแม่ครัวด้วย อร่อยมากขอบคุณนะนอกจากน้ำปั่นไม่สิหมายถึงว่าอร่อยหมดเลย I'm so glad to see you all so happy. Oh, see, the
expression on your face just now. The muscle here just moved, which suggests that you're feeling quite relaxed at the moment. เรายังกลัวจิกวินอยู่ Do you do this to help your patients เขาวางยาเราเปล่า to better understand human beings? A bit of both, I suppose. I'm a melusine, which means I'm very different from human beings. I must know what you're thinking if I want to take good care of you. แต่อาหารเมนูซีนก็แปลกตลอดนะอาหารจากเมนูซีนก็แปลกทุกเมนู Even though you're so short, you still talk and act like an older sister. Really? You're reminded of an older sister? That's great to hear. Oh, and what did you mean back in Risley's office when you said that you were protecting Linny and his siblings as well? ปกป้องที่ว่า That. I just asked His Grace to look out for those children, especially that diver boy. I was getting a bit worried after hearing that something was wrong with the water. Thankfully, Glorand is very strong and managed to save him in the nick of time. His Grace also sealed the pipes after Glorand left, to make sure that Linny wouldn't impulsively chase after his brother. Although the path was blocked, we still stationed some guards there to stop anyone from approaching. They were instructed to only open the door once Miss Glorand had returned. Oh, and I was keeping an eye on Mr. Linny as well. We had to press him, but we couldn't allow him to be in any real danger. You were all super considerate and really thought everything through. It's just what we do down here at the fortress. At least this has been His Grace's style for as long as I've been the leader. แล้วเพิ่งเจอกันคิดถึงเหรอคิดถึงก็ได้ I really wish Monsieur Nerva ใกล้จะเย็นแล้วใช่ไหมอย่าลืมหาข้าวเย็นทานกันนะ4 โมงเย็นละ With all the darkness and chaos. ประโยคนี้ ดูผิดตะกะไปหน่อยไหมนิเวเลตดูเหมาะจะนั่งอยู่ในห้องทำงานมากกว่า Get a good night's rest, you two. You both worked very hard. ยังไม่จบอีกเหรอ Glorand! Ah, it's you two. How's dinner? It's all right. Miss Sijwin really put in a lot of effort. So we heard that Risley invited you to come down to help, and you saved Fremine too. You sure work super fast. Oh, it was child's play. Still, Paimon didn't know even champion duelists could take on side jobs. Oh, and why aren't you eating with Sijwin and the Duke? Won't you get bored eating by yourself? Miss Sijwin was with you, and the Duke has business of his own. เอ้า เป็นเราที่คอลินให้กินข้าวคนเดียวเหงาเฉย Yeah. First time in a long time. First time in a long So time you mean you've gone out to dinner with her in the past? In the past, yes. You seem to be enjoying yourselves. อะไรเนี่ยมาขายโมเมนต์เรือนาเวียกับคอลินเหรอต้องขอบคุณนิเวเลตนะเป็นการทำงานทั้งนั้นแหละ Things will be getting messy at the fortress soon. Don't run around unnecessarily. นี่จังข้าวมาแล้วอุ้ยเหลือแต่ลุงนัทสินะเดี๋ยวลงแล้วค่อยไปหาข้าวกินมันจะจบแล้วจริงๆเหรอ Step on up. ผมยังไม่ได้ออกไปเปิดเซาใหญ่ข้างนอกเลยผม อยู่ในทิวทัศน์แมปที่มืดมัวมาสักพักหนึ่งแล้วก็ควรจะเอาเซาใหญ่มาตั้งแบบใกล้ๆแถวๆนี้แต่ไม่บรรยากาศแบบคุกมากเลยหลงทางในคุก So much has happened. Paimon just feels absolutely exhausted now that she's finally relaxed. แล้วตาไปไหนอะ มันยังไม่จบนะจริง Super sleepy. Are you sleepy too? ๆง่วงนิดหน่อย นอนน่าเกลียดมากไพมอนเอาจริงๆไพมอนหลับไปแล้วเหรอเนี่ย Delicious. Paimon wants seconds for free. ลงทางในคุกราตรีสวัสดิ์นะไพมอน
อะไรเกิดอะไรขึ้น What happened? Why is everyone running? No idea, but something must have happened. Stop asking. โหสงบได้แป๊บเดียวเกิดเรื่องแล้วเดี๋ยว Who's yelling? Paimon still wants to sleep. เรามีระบบเตือนภัยฉุกเฉินปะทำไมไม่มีเสียงอะไรนะไพมอนตื่นเร็วออกไปดูกันเถอะอันนี้เรื่องพีคแล้วปะเราว่าพีคแล้วน้ำรั่ว ทุกคนเปียกไหมไม่เปียก จริงๆมันอาจจะรั่วอยู่แล้วหรือเปล่าหรือมันต้องรั่วเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่ เอ้า What happened? Why is everyone running around? Hey, what are you doing? No time to explain, mate. Goodbye. เอ้าลาก่อน Hey, wait! What's wrong with these people? They won't even talk to us. อย่าคิดนานไอ้เธอ They're here! There you are! ว่าไง Oh, thank คริส goodness. โต Quisto and Lavaroon, do คริ you สโต know กับ how they're here? ดาวรูนมีข่าวอะไรจะมาขายหรือเปล่า I came here especially to inform you. Something seems to have gone terribly wrong just now. เอ้า His Grace is telling everyone to evacuate and get out of here. เฮ้ยจะมาหาเราโดยเฉ Everyone พาะ was saying you two are new here and you don't have many friends, so you might slip through the cracks. อ๋อ Haven't you heard all the เขากลัวเรา stories ถูก like ลืม that? An evacuation is successfully completed, yet you only find out once you do a head count that 1 or 2 people are missing. Wait, weren't you the one who brought that up? Why is it suddenly my idea? โอเคเรา Shut up! Okay, Now- whatever the point is, สุด you คือ should come with us. แล้วซี่บอกให้เราอพยพไปด้านนอก น Yeah, อกไหน he said to get as far away as possible, upwards and outwards. ด้านบนแล้วก็ด้านนอกนั่นหมายความว่าปัญหาคงจะเกิดจากด้านล่าง ด้านใต้สุดของป้อมปราการเมโรพิษกันเหรอ It can't be that thing. สิ่งนั้น Whoa, wait, what? What? Hey, where are you going? ทุกคนขึ้นบนเราจะลงข้างล่างกันเหรอ By the Duke, you two just go and get out. Go on without us. ไปโดยไม่ต้องสนใจพวกเรา Hey, be careful. เหมือนจะยังไม่จบโปรดทราบหากได้ยินเสียงประกาศแล้วขอให้อพยพโดยด่วนอพยพไปทางด้านนอกอพยพไปทางด้านนอก ขึ้นไปข้างบนก่อนหากขึ้นไปบนสุดแล้วให้ออกไปด้านนอก ใส่หัวออกไปฮะมันไม่ใช่ ใส่หัวไปขึ้นเลยวะPlease evacuate upwards and outwards, upwards and outwards. If you're already at the topmost layer, then try to move as far outwards as possible. ตื่นเต้นละเอาล่ะเราจะจมน้ำตายกันหมดหรือเปล่าเราน่าจะไม่เป็นไรแต่คนอื่นน่าจะจมแจมแล้วก็ลื่นละลาย เอ้าคาซีนเจ๊ They're here. Just like I said. เธอสองคนจะอยู่ที่ทำเพื่อเอาไป You're just in time. But be ready to run. เอ้าอ๋อพี่ทำอะไรกันพี่จะแช่แข็งน้ำเหรอกรีดเดี๋ยวพี่ทำได้เหรอโอ้ my god โอ้ my god มันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนก่อนเธอไม่นะหมาป่ากำลังจะกลายเป็นหมาเปียกโอ้มันต้องมีคนมาปิดประตูใช่ไหมกีดมันต้องมี3ชั้นแบบนี้เหรอหมาป่าเกือบโผล่แบะ Find Neuvillette. Tell him the defenses are about to collapse. บอกเขาว่าแนวกั้นใต้น้ำกำลังจะแตก Until he arrives,
We're the last line of defense. อันนี้คืองานเสริมที่จ้างมาจริงๆใช่ไหม The gate. How long do you think it'll hold? That depends on us. ผมอยากทราบว่าซูเปอร์คอนดักสามารถกันน้ำทะเลได้ยังไงกรีด มันรั่วแล้วช่วยด้วย น้ำท่วม Traveler, I need you to head to the Opera House immediately. ฮะไปโรง Farina will พา soon รา be กอน meeting with the knave there. You must protect Farina and make sure she doesn't spend too much time alone with her. โอเคส่วนเรื่องอื่นค่อยที่ไปกับพวกเราทีหลังแล้วกัน Will do. You have my sincerest gratitude. เอ้าเขาจะต้องทำอะไรเขาไปแล้วใช่ไหมโรงพารากอนอีพิคลิสอ้าวแล้วอยู่กัน2 คนกับ ทำไมอยู่กัน2 คนกับฟูริน่าแล้วทำไมไม่อยู่กัน3 คนงงนะทำไมไม่มาด้วยกันอาเจ๊จะทำอะไรอุ้ยทูตจากฟาตุย Look, there are a ton of Fatilian Palais Mermonia people over there. The knave is probably here already. We need to hurry. แล้วเข้าไปได้ปะเนี่ย Are you two the traveler in Paimon? Monsieur Nervalet has left instructions. Monsieur Nervalet ได้ฝากคำสั่งไว้แล้ว He's already explained this should be a mostly เฮ้เปิด cordial ครับ conversation จริง unlikely to give rise to violence. หมาป่า But แบบ it would be most appreciated if ไม่ you เปียก could protect Lady Farina to the best ตะกี้มันน่ากลัวมากเลยนะถ้าเกิดสายทำไม่ทันก็คือโดนประตูแบบทับหัวแตกอะไลลี่วันนี้หมาป่าไม่เป็นหมาเปียกอันนี้น่าจะตึงละไหนวิวิชั่นไฟแบบลุกพรึบ Oh, so you two are the honored guests Miss Farina mentioned. Of course, of course. How could they not attend a meeting such as this? I must always have 2 or more guests at my dessert table. Otherwise, the occasion would be too lonely and unbecoming. เราชอบจังที่ It is my ลูกเชอ pleasure รี่ to make your ใหญ่กว่ากำปั้นอีก acquaintance, traveler. I have heard much of your accomplishments. I am the knave. The knave One of the 11 Fatui harbingers. สวัสดีนะในที่สุดก็ได้เจอกันนี่สินะเดเนฟผู้นำของบ้านแสนอบอุ่นหรือก็คือพ่อของพวกที่นี่ดูจะรับมือได้ยากพอตัวสวัสดียินดีที่ได้รู้จัก I've already prepared seats for you. Come, sit beside me. นั่งข้างเรานี่ Perhaps you two are unaware of how Miss Farina and I do things. You see, we actually recently agreed to get together for tea when we had the time. See this? This is a limited type of confectionery that Miss Farina simply ขายแค่วันละ adores. 16 ชิ้น There are only 16 slices sold every day. Here, why don't you and Paimon have a taste? สีหน้าของเธอดูเป็นมิตรอยู่แต่ทุกอย่างคงไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็นเดเนฟมีลูกล่อลูกชนอยู่เยอะฉันต้องระวังตัว Traveler, what do you think of this cake? ไม่เร็วอร่อยมากเพราะมันก็ชอบเหมือนกัน That's good to hear. So what Child said was on the mark after all. You do share a taste in desserts with Farina and ผม I. หิวขอโทษ The Knave ใช่ The Knave ที่แปลว่าทาสใช่ไหมถ้าเป็นบทในโรงละครนั่นคือบททาสใช่ปะ เดี๋ยวสิชายจะพูดเรื่องนี้ไปเพื่ออะไร I wonder how he's doing nowadays. You must have heard, right? He's suddenly gone missing. I'm really worried about his safety, you know. Here's to hoping that he's an excellent swimmer. ฉันหวังว่าเขาจะว่ายน้ำเก่งนะ ฉันเชื่อในความสามารถของเขา Since we're talking about him, I feel like I should add something. His martial prowess really looked certainly pretty impressive, yeah.
เฟอร์ดินาดูเกรงนิดหน่อยคงต้องมีอะไรบางอย่างระหว่างเธอกับเดเนฟแน่นอน Oh, so you are also familiar with his aptitude for fighting, Miss Farina. Oh, right. I almost forgot. Child was subdued by Udex Nuvillette right in front of you. Udex ผู้พิพากษาสูงสุด Nuvillette ใช่แกไม่พูดอะไรพูดได้ว่าเราชอบกินเค้กเหมือนกัน What Against ordinary people, my colleague would never be on the back foot. But alas, he just never imagined he แล้วว่าจริงๆนะชายเนี่ยอาจจะออกไปแล้วก็ไปเจอกับอเล็กแล้วด้วยหรือเปล่า I must express my admiration for Monsieur Nuvillette. แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะเจอกับคนแบบนั้นไม่อ่านใหม่สิแต่คิดไม่ถึงว่าจะเจอกับคนแบบนั้นเข้าน่านับถือคุณนิเวเลตจริงๆฉันตรวจสอบเจอข่าวคราวเกี่ยวกับชายแล้วComing from you, that's not surprising at all. ก็ไม่แปลกใจถ้าเป็นนายลงไปขนาดนั้นก็ต้องเจอแหละ But I thought you would be happier to hear the news. Of course, but it's still a bit of a shame. You see, I would have been far happier had I received this news somewhat earlier. As you well know, a long time has passed since Child disappeared. แน่นอนว่าดีใจแต่ก็น่าเสียดายนิดหน่อยที่ข่าวควรจะมาเร็วกว่านี้เพราะนี่มันก็นานมากแล้วเขาตกลงอะไรกันไว้หรือเปล่าสองคนนี้ Well, in any case, there's no need to worry. We know for sure that Child is still alive. Oh, and just how do you know that? Oh my god วิชั่นเขายังเรืองแสงอยู่เขายังไม่ตายยิงเราเอาวิชั่นโยนใส่หน้าเล็กเลยแบบนี่ โฆษณาไอโฟน เดี๋ยวเข้าทุกโฆษณาไอโฟน15นะจบโฆษณาอย่างแอดจบยังไม่จบขออนุญาตย่อเยอะแป๊บนึง แย่มากลุงนัทเราจะมั่นใจเรื่องนี้ยังไงว่าชายยังอยู่เพราะว่าชายให้วิชั่นเราไว้นี้ Because we found evidence that proved he left the Fortress of Mirapede. อันนี้หลักฐานไม่น่าจะแข็งแรงพอหรือเปล่าเพื่อนมัน And where did he go after leaving the fortress? เบาะแสมุ่งไปทางไหน Well, แย่แล้วข้อมูลของไพมอนมีช่องโหว่ The Fortress of Mirapede lies deep beneath the waves. Unless he pranced right out of the main gate, he must have had to swim for it. Do you have any proof that he surfaced safely? มีหลักฐานไหมว่าเข้าออกจากป้อมทางใต้น้ำได้อย่างปลอดภัยไม่เจอจริงๆนั่นแหละแต่ก็ไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าเกิดเรื่องไม่ดีเหมือนกัน That is good news at least. His sister Tonya sent a letter to Fontaine not too long ago. Since he was unfortunately unavailable, I picked it up on his behalf. เฮ้ยได้จดหมายจากโทเนียด้วย Do you have any idea how he usually writes back to his family? Dear Tonya, your letter made me feel like we were still enjoying our time in Snezhnaya together. I'm currently admiring the scenery on the streets in front of the opera house. Is it something like that? มันดูเวอร์สมเป็นชายหรือเปล่า เธอแต่กดดันไม่หยุดเลยฉันอาจจะเถียงชนะเธอไม่ได้แต่ก็สามารถรับความกดดันแทนเฟรีน่าได้แหละน่าจะเขียนแบบนั้นแหละ All letters tend to follow the same few formats anyway, right? As long as the contents are accurate, it doesn't matter so much how it's written or how it's worded. Huh? เกิดอะไรขึ้นเดียว ร้านที่จะบ้องลุงนัดไม่ที่นี่ไม่มีบ้องให้แลก hold on. The water in the teacup is shaking. เดียวแผ่นดินไหวแล้วพี่เดียว มันสั่นเหมือนชากำลังต้มน้ำในถ้วยแต่เงี้ยมันน่ากลัวมากเลยทุกคนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะมีอะไรพี่กว่านี้ไหม I suppose this is also a sign of things to come, Miss Farina. ดูท่านนี่จะเป็นเขาดังบางอย่างนะคุณฟูริน่าอย่าไป I don't quite understand what you're trying to say. Have we entered into the next stage of the prophecy? เข้าเรื่องเลยละกัน
กัดซีนป่ะพี่อุ้ยนิวเลนลงมาถึงข้างล่างแล้วเราว่าเราต้องไปแล้วล่ะ My thanks to you both. I will take it from here. คาดซีนอันที่สอง Sure you don't need a hand? ไม่ต้องการคนช่วยแน่นะ Quite sure. โคตรมัน So เกลียดอะ let me guess. Nah, who knows? Maybe it's just your sense of responsibility. Sounds about right. แสดงว่านิวเลตอยู่ใต้น้ำแล้วไม่เป็นอะไรหรอไปถึงตรงทะเลบรรพการน่าจะไม่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่เปียกแล้วพี่จะเป็นอะไรไหมอุ้ยโอ้ my god มันจ้าเหลือเกินA day may come when the prophecy is fulfilled and the waters burst forth. But it is not this day. This ancient power could easily obliterate an entire race. A tsunami of fury would unleash endless catastrophe. Oh my god This sentence is too severe. Forgive me for overruling it. แล้วมีคำถามคือว่าทำไมเราไม่เรียกนิวเลตลงมาข้างล่างแต่แรก หรือมันกินพลังเยอะเกินไป All right. Seems like the problem inside has been suppressed. แต่เขาก็น่าจะมาได้ไม่บ่อยหรือเปล่าเพราะมันอยู่ข้างล่างดูถ้าปัญหาด้านในจะได้รับการแก้ไขแล้วล่ะเพราะถ้าลงมาบ่อยทุกคนก็สงสัยว่าทำไมคุณนิวเลตลงมาป้อมเบโดพีทบ่อยจังใช่ในแก้วหรืออยู่ในหม้อกันแน่กำลังปูดๆเลยใช่ตื่นเต้นมากปืนดินกำลังสั่นแบบกึกแล้วเราจะพูดอะไรแต่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมคอลินต้องลงมาข้างล่าง หรือมีอะไรต้องจัดการมากกว่าน้ำ Let me guess. We're safe for now. Indeed. But only for now. เป็นการชั่วคราวแสดงว่ามันจะกลับมาปะทุอีกแสดงว่าที่บท3ไม่มีคัตซีนเพราะว่า บท4จะมีคัตซีน2อันแบบนี้ใช่ไหม I win this bet. You owe me a present. หุย Very well. It was indeed just as you said. You made a bet? อะไรเนี่ย We made a bet on the size of your entourage. Cloran thought you wouldn't come down by yourself. I figured you would have at least brought a few people along for appearance's sake. It appears I underestimated just how confidential the mission was. Shouldn't you have gotten used to confidential missions by now? That's just how the courts พนันกันด้วยว่านิวเลตจะลงมาคนเดียวหรือจะพาคนอื่นมาลงมาด้วย Tea? คนแพ้ต้องให้อะไร He already has tons of tea in his office. ให้ประมวลกฎหมายเขาสักเล่มดีกว่า Set of legal codices. ชิวเกิน Wouldn't happen to be a dig at my lack of legal awareness, would it? Well, I'm sure His Grace doesn't consider the fortress to be outside the law. I was under the impression the residents of a place like this would be uninterested in the legal codices. That was obviously a joke. Anyway, you've still got some unfinished วัน business นั้น to ยังมีเรื่อง attend ยุ่ to ง in ยาก the ที่ต้องจัดการ overworld, ใช่ไหม correct? No need to stay here if you have a pressing matter. We all know you can't leave Palais Marmonia for long. Thank you. I hope everything went smoothly with the Fatui Harbinger. อ๋อเพราะมาบ่อยไม่ได้ เพราะว่านั่นแหละลงมาข้างล่างบ่อยไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวความรักจะแตกแล้วต้องอยู่ข้างๆเฟอร์ดินาได้หรือเปล่า I must say, we've spent long enough playing house. Miss Farina, as the Hydro Archon, I am sure you understand the exact meaning of the phenomenon we just witnessed. Or should I say,
That's what I originally thought. But looking at your expression, was I wrong? And you haven't a clue? What are you trying to say? At this point, I don't think there's any more need to speak as diplomatic representatives. Allow me to speak to you now as just a Fontainian. You know the Fontainian. prophecy by heart, and also that every part of it is being proven true. Yet, here you are relaxing, drinking tea, and eating desserts as if it's all nothing more than a few stray bugs in your garden. Do you really think that's acceptable? The prophecy's hanging above our necks like a guillotine. Every faction is looking for a way to either avert the disaster or save their own. Even the orphans of the House of the Hearth have devoted everything to saving their โดนดุ homeland. แล้ว But you, it beggars belief just how nonchalant and carefree you have been. From the very beginning, you, the god Focalor, you have utterly failed to take action. You're wrong. I've never ignored the prophecy, nor have I just been passing the time in self-indulgence. Retract your accusation and stop doubting the wisdom of the gods with such absurd conjectures. I am not alone in my doubts, you know. All the children of Fontaine may be harboring the exact same thoughts right now. แล้วฟรีน่าจะต้องมีแบบไพ่ลับอะไรสักอย่างถืออยู่ How are you going to save them? Save us? How are แบ the บ people น้ำนิ่งไหล you ลึก sworn to protect supposed to เรา survive คาดหวังมาก a land that will soon disappear beneath the waves? I have my ways, and I've been working on them for all this time. Even if you look down upon me, you have no right to judge me. Fontaine will be saved. Even if I still cannot see the true future right now, as long as I continue on as I am, I will be able to hold my head up high. เฮ้ยเห็นไหมรู้สึกว่าอันนี้เป็น True Nature ฟรีน่าดูไม่เหมือนตอนปกติเลยเธอกำลังโต้แย้งอย่างจริงจังไม่ได้กำลังแสดงคราวนี้เธอจริงจังมาก Then I ask you, Miss Farina, just what have you been working on? Where can we see it, and what is it doing to help? I น้องติดอะไรสักอย่างอยู่ไม่มีหรอเดี๋ยวนะยูบอกไม่ได้เมื่อกี้เธอยังดูมั่นใจพูดเต็มปากเต็มคำอยู่เลยทำไมจู่ๆก็หงอยแล้วล่ะ My machinations are just like the prophecy itself. They will only reveal themselves at the fated time. It is just that beings like yourselves are unable to perceive them as of yet. I see. As a god, the proof of your labor always lies beyond prying mortal eyes. Allow me to be so bold as to ask another way. Would it be possible for you to tell us the parts of your plan that are not confidential, such as your emergency response plan for the impending disaster? แต่เราสงสัยว่าเรือนั่นน่ะ เป็นแผนของใคร Response plan? Oh, that look in your eyes. Have you not even prepared one of those? The emergency response plan is also strictly confidential. Then allow me to jog your memory. Miss Farina, what is the purpose of your oratrice mécanique d'analyse cardinal? And what do you plan to do with the massive amounts of indemnitium that has accumulated over the years? The oratrice? It's just like it appears to be. ประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรม So you also have no idea. If I'm not mistaken, someone's using it to prepare for something. But unfortunately, it would seem that someone is not you, Miss Farina. I first caught wind of this when Linny tried to investigate the oratrice in the opera house. You see, even just getting close to the core contaminated him with an extremely large amount of indemnitium. เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องพลังงานหรือเปล่าถ้ามีเยอะมากขนาดนี้ Then what could you หรือมันต้องหาไว้เยอะแบบ possibly เย be อะจริง working on, oh great Hydro Archon? Oh, right. I almost forgot. Udex Nouvillette is not at the tea party with us today. Miss Farina,
I suppose you must have ordered him away to take care of some troublesome business. Yeah, yes, that's exactly right. Please keep it a secret for me. Of course I will. Although, I must say, Miss Farina, you seem quite insecure without the use Miss Farina ใช่ Miss Farina Oh, very well. Let's stop that conversation here. There are still a few slices of cake left, so please, help yourselves, everyone. มีแต่หัวข้อที่ฉันพูดแทรกไม่ได้ทั้งนั้นเลยขนาดนี้เวลถูกส่งไปทำอะไรฉันก็ยังไม่รู้เลยเขาน่าจะไปจัดการปัญหาเรื่องทะเลบรรพการที่ด้านใต้ป้อมปราการเมโทรพิสละมั้งแต่ว่าเขาจะจัดการได้จริงเหรอเฟรดิน่ากำลังพูดความจริงอยู่หรือเปล่า Traveler, I heard that you were recently commissioned to handle a few matters on behalf of the Udex. Why don't you take an extra slice of cake? Those who work hard deserve gratitude and praise. เรากินเค้กไปแล้วใช่ไหมมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า You too, Paimon. พามอนกินให้ดูหน่อย Thank you. Paimon will take you up on that offer. เดนเนฟเปลี่ยนหัวข้อบทสนทนาและเริ่มชวนคุยเรื่องสัพเพระบรรยากาศผ่อนคลายลงไม่น้อยแล้วเราก็กินเค้กจนหมด Oh, Paimon's super full. That cake was great. If it's on my tea table, it must be of the highest quality. Yes, and we must thank the knave for bringing these over as well. You're welcome. I'm sure the cake also felt greatly honored to be featured at Miss Farina's table, and I was merely catering to Miss Farina's tastes, seeking a chance to chat over tea. It is getting late. Why don't we call it a day? There are still a few matters that I need to take care of, so I must take my leave now. Very well. We'll end it here. จริงๆถ้าเราเป็นประชาชนเราก็จะถามเหมือนเดนเนฟนั่นแหละว่าเธอทำอะไรอยู่มันดูไม่เห็นเป็นรูปธรรมถือเรื่องเดี๋ยวนะสรุปไปส่งฉันหน่อยไหมถือโอกาสนี้ใช้ช่วงไม่กี่นาทีที่เหลือมาคุยเรื่องชายกันหน่อยเอ้าแล้วก็จะปล่อยเฟรดิน่าคนเดียวเหรอเข้าใจละอย่าปล่อยเฟรดิน่าไว้กับเดนเนฟนานเกินไปเราไปได้จริงๆใช่ไหมได้เจ้าบุ๊ The tea party turned out to be even more difficult than I'd imagined. นางคงไม่ได้วางยาหรอกนะน่าจะไม่เนี่ยไม่หรอก Why are you looking at me like that? Is something the matter? If there's nothing urgent, then I shall be retiring for now. กินจนหมดแล้วเราไม่เป็นไรเราน่าจะปลอดภัยใช่ไหมวิแต่เราเหลือคนเดียวโอเค we will take the leave อ๋อนี่คือห้องรับรองตรงประกาศสิทธิ์ที่ยังทำมันชื่ออะไรนะออสทริชอะไรสักอย่าง เรายังไม่ได้ไปเก็บจุดชมวิวตรงนั้นเหรอมีอะไรพี่กว่านี้ไหมพี่ พี่ดึงมาก I'm glad that you were willing to come with me. Of course, child was just an excuse. I have no interest in your dealings with him. เห็นไหมฉันว่าเราต้องเป็นอย่างนี้เธออยากจะพูดอะไรกันแน่ You lent your aid to the children of the House of the Hearth. As their father, I would like to express my gratitude. เตือนเดฟเหมือนเรเวนจาก Impact เตือนมากเลยคือแค่แต่เด็ก กับเด็กแล้วก็บ้านของเด็กๆทำช่วยแค่ไหนก็ได้แต่ว่าเด็กๆต้องปลอดภัยไม่เป็นไรคิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะพูดเรื่องนี้ Do I look like an irresponsible father to you? The House of the Hearth is very important to me. You should know that I care deeply แต่ about ก็ยังแปล my กใจที่บางครั้งก็ส่งให้ไปอยู่หน่วยที่อันตรายไม่รู้ดิไม่มีอย่างอื่นจะพูดแล้วเหรอ That was all. Formal topics should be discussed in formal settings, and informal topics in informal settings. I know you just returned from the fortress of Meripede. Relax. I have no intention of trying to get anything out of you. Linny, Lynette, and Fremine are still there, and I trust their judgment and abilities. They've all been working
working very hard and have always done all they can to fight back against anyone who tried to stop them, especially Linny. You mean Wriothesley. He's a tricky one to deal with. It's unfortunate that Linny's so eager to prove himself that he can't learn to rely on others, including me. By the way, you can just consider this a bit of idle gossip, but what's your impression of Farina? ที่เกี่ยวกับเฟอรีนาเหรอ You are outside of our disputes, and the freest อยู่นอกเหนือความ person ขัดแย้ง in ทั้งปวง Fontaine. เป็นคนที่มีอิสระและเคลื่อนไหวได้สะดวกที่สุดในฟอนเทน Allow me to share my perspective with you. เราจะนินทาเทพกันตรงนี้เลยเหรอ That's everything that happened during the trial. Master Child was declared guilty and immediately transported to the fortress of Merrill. แต่เราก็สงสัยนะถ้าเกิดเขาลินนี่ตอบตกลงแล้วแบบเชิญอเล็กลงไปข้างล่างอเล็กก็น่าจะไป จริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อกันยังไงที่กล่าวมาคือสถานการณ์พิจารณาคดีทั้งหมดท่านชายถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกส่งตัวไปยังป้อมปราการเมโรพีทันที Didn't he say he was coming here on vacation? Does he not feel an ounce of shame for all the trouble he has caused? ด่าชายแล้วหนึ่ง ได้บอกว่าพักร้อน Forget it. He did give us an opportunity. I will be meeting someone shortly. ก็คือกำลังจะบอกว่าการที่ชายโดนจับไปเป็นการทำประโยชน์ที่สุดแล้วที่ชายทำได้ มาพักผ่อนพักร้อนเฉยๆธรรมดาดันสร้างเรื่องแต่ก็ดีถือว่าเป็นโอกาส ในที่สุดก็ทำตัวที่มีประโยชน์สักที Do you require help with any preparations? No need. I will take care of it myself. I need to meet with Farina, the Hydro Archon. She is at the heart of Fontaine. But what's fascinating about her is เธอเหมือนดารามากกว่า she often seems more like a จะเป็น celebrity Archon สิ than a working Archon. Oh, come over here, you little critter, you. อุ้ยอาเจมันในสภาพปลอมตัวเป็นปาตุย You dare to run from me? Stop right this instant. ดูกับแมวด้วย My goal is just to discover the location of the Gnosis. But I didn't expect the chance to approach Farina to be handed to me on a silver platter. This is so easy, it's actually making me a bit suspicious. Anything left unguarded is usually just bait. But no one will blame someone for taking the bait. After all, from the moment it was attached to the hook, the bait is meant to แมว be ตกใจแล้ว sacrificed. It's just as I guessed in the second before I struck. The Hydronosis is not currently held by the Archon. แต่เดี๋ยวนี้เทพเขาก็ไม่ถือโนซิไว้กับตัวแล้วหรือเปล่า This ไม่รู้ Archon doesn't seem like a god แล้วแต่ at คน all. And I sense that she's under some kind of curse. ดูไม่เหมือนกับเทพเจ้าเลยสักนิดแถมบนตัวยังมีกลิ่นอายของคำสาปบางอย่าง อุ้ยน้องมีกลิ่นสาบน้องไม่ดาบน้ำไม่ใช่ เธอเหมือนดาราใช่เหมือนมาสคอต Who are you? And what are you trying to do? Please don't kill me. I'm begging you, please. The fear in her pupils is genuine, so perhaps she's not bait after all. Either way, targeting her has lost all meaning. I left the scene with ease. Nobody came looking for me, and nobody could serve as a witness to my near assassination of Focalor. I suspect even Farina dares not mention this incident to anyone. อ๋อ Not long after, เอ๊ะ my informants นี่เพราะเรื่องนี้ confirmed what I had guessed. เฟอร์ดิน่าก็เลย After เกรง returning to her ตลอดเวลา quarters, ที่ตอน Farina อยู่ต่อหน้า quietly cried alone. อาริคิโน She was so scared that she could not sleep that night, nor could she even bring herself to eat her cake. เฮ้ยไม่กล้ากินเค้กด้วย โน้ตเวลาก็คือเธอไม่เตะเค้กเลยสักค There's no doubt that there's something wrong with her. I began to entertain the possibility that she is not the true Hydro Archon. Perhaps Eudex Neuvillette is actually the genuine article. I have to find the Gnosis. If the Neuvillette hypothesis is correct, he is probably in possession of it. ำเอ้า Alternatively, it might have been hidden in a แต่ place พิเชอร์ดิ that's มาแล้วนะ hard ว่า for ordinary people to access. เฟอร์ดิน่า Yes, Father. มีโนซิสใช้โนซิสน้ My dear children, ำแต่เขาไม่ได้บอกว่า please speak. ดิวเลตใช้อะไร
News from the fortress โดนสับขาหลอกปะเนี่ย Master หรือว่าเราจะมีโนซิ2 อัน has gone missing. On top of that, the contacts and guards we bribed at the fortress have all gone ผม quiet สับ as สน well. Probably the handiwork of that Wriothesley. I'm afraid so. This is a good opportunity. The value of a harbinger is much higher than most would imagine. We now have an excuse to exert และมี diplomatic ข้ออ้างใน pressure การ on the Fontaine กดดันฟอนเทน authorities. แล้ว Set up a meeting for me. I would like to meet the Hydro Archon and Udex Neuvillette. Oh, and I have an เขาต้อง additional ใช้สัมผัสอะไรถึงจะรู้ได้ว่าคนนี้มี Yes, Father. โนซิส Tartaglia's disappearance was not a part of my แต่ plan. ก่อนอื่นใดผมเพิ่งเห็นว่า อเล็กคิโนมีคิ้วสีม่วง With this as my excuse, I can ask for an official audience and continue my investigation of Farina and Udex Neuvillette. The initiative belongs to the House of the Hearth. My wish to investigate the fortress of Meripede will be a front. Linny and his group will be responsible for the actual intelligence gathering. ขอบคุณที่แบ่งปันความคิดให้เราอ่ะน้ำเปียกอะไรน้ำตก You should น้ำพุ know the rest. Lenny's group is quite close to you, so they wouldn't have hidden anything from you. You attacked the Hydro Archon? พูดดังมาก It wouldn't mean anything, even if you shouted it from the rooftops. After all, even Farina herself is still pretending that nothing of that sort ever happened. ประเด็นคือเจ้าตัวก็ปกปิดข่าวด้วย เพราะว่าถ้าดูเดี๋ยวมันจะเป็น I've now แต had กตื่ two น chances เสื่อมเสีย to ต่อ enjoy ชื่อเสียงเท tea พ with Farina. I have to say, the leadership of Fontaine is even more inscrutable than I had imagined. I once surmised that Udex กว่านี้ Neuvillette คิด must ไว้ be ว่า the Hydro นิว Archon. เดตเป็นเทพแห่งน้ำต่างหากแต่ตอนนี้ That doesn't seem right ก็รู้ to สึกว่า me ไม่ใช่แล้วเหมือนกันถ้าคาดเดาจากอะไรแล้วใครเป็นเทพแห่งน้ำเอเจเลียมีชีวิตอยู่เหรอ I am a ผมสับสน servant of Her Majesty the Tsaritsa. Over my years of service, I've learned how a real Archon conducts and carries themselves. นิวเดตก็ Whether ดี Udex เฟรดิเนต Neuvillette ก็ or ดี Farina, neither fits the bill. เพราะเขายัง It's ขาด hard จุ to กบกพร่อง imagine either of them as the Archon. Of course, that is all just how I feel. Gut feelings often do ซิง not มินต่างหากที่เป็นเทพแห่งน้ำจบแล้วผม เชื่อแบบนั้น quite amusing เริ่ม to me เพอ that เจอร์ after มัน all เพอเจอร์ my years working in intelligence gathering, I've come to realize I am at a complete loss regarding the identity of the god of the land of my birth. Don't you think Fontaine is quite intriguing? A catastrophe looms, yet many secrets have yet to rise to the surface. It looks like Fontainians will have no choice but to save themselves. Ultimately, though, one must survive in order to do anything else. Should the need arise, I would be happy to cooperate with you. พวกคุณซื้อไหม สุดท้ายยังไงแล้ว การมีชีวิตอยู่รอดถึงจะเห็นโอกาส การมีชีวิตอยู่รอดถึงจะเห็นโอกาส ถ้าวันหลังจำเป็นแล้วก็ฉันยินดีจะร่วมมือกับพวกเธอนะ เอ้า พี่บอกมาแล้วนะ You don't need to commit to anything right now, of course. I have a feeling that the ฉัน situation มี will ลางสังหรณ์ continue ว่า to สถานการณ์ evolve. ต้องเปลี่ยนไปอีก And แบบ as แน่ your นอน name is often connected with ปกติ noble deeds, ชื่อเธอก็มักจะ I'm ผูก sure we กับ will คุณ work ธรรม together เสมอนี่ someday. ฉันคิดว่าเราคงมีโอกาสได้ร่วมมือกันสักวัน สักวัน เจอแน่ เขาน่าจะ อาจจะอารมณ์เหมือนชายตอนนี้ อาจจะได้ตีกันสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายน่าจะได้ร่วมมือกัน เราเชื่อว่าจุดประสงค์การช่วยบ้านเกิดและเด็กๆไม่ใช่เรื่องโกหกเราจะโดนหลอกอีกปะเนี่ย ผมกลัวเมืองนี้หลอกสับขาหลอกเราเยอะมาก You must want to catch up with each ไหล other, ไปไหลมาเหมือน so น้ำเลย I'll leave you to him. อ้าวบ๊ายบาย Neuvillette, is it over? For now, yes. But this issue will prove quite thorny in the long term. I'm concerned that sooner or later the prophesized events will occur. Thank you ต่อ for มานิวเลต protecting Farina. โนซิตอยู่ที่ใคร จะขอทำหนึ่งสถานการณ์ด้านล่างหน่อยได้ไหม To put it simply, I used my power to force back the primordial sea and reseal the sluice gate. ผนึกประตูกั้นบานนั้นให้ใหม่อีกครั้ง
ส่วนเรื่องทางฝั่งพวกเราเป็นแบบนี้นะคุณเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงน้ำชาให้นิวเลตฟัง So as expected, the knave has turned up the pressure on Farina. She's trying to feel her out, though I'm still unsure as to her motives. ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม Permission granted. มีหอยมะไม่ใช่เดี๋ยว พลังของคุณต้านน้ำทะเลบรรพการได้เนี่ยนะหรือคุณจะเกี่ยวข้องกับเทพแห่งน้ำอย่างลึกซึ้ง Whoa. It can't be that you're the real Hydro Archon, right? But that's just a speculation on our part, though. หรือว่า You can't tell us? Then โอเคไม่บอก that's okay. We can talk about something else. We won't try to force you. พี่ไม่มีหอยเหรอโอเค You guys in Fontaine are super strange. จากนี้ไปเราจะเรียกโนสิตว่าหอย If by the phrase "you guys" you are referring to Farina and I, then although I'm not sure just what you are trying to imply, I must clarify that I do not share her positions on a multitude of topics. ถึงจะไม่รู้ว่าพวกคุณกำลังจะสื่อเป็นในว่าอะไรแต่ถ้าพวกคุณหมายถึงฉันกับเฟอร์ดิน่านั้นคงต้องบอกระหว่างพวกเราสองคนมีจุดยืนหลายเรื่องที่ต่างกันความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างคุณกับเทพแห่งน้ำเฟอร์ดิน่าคุณสัมผัสถึงอะไรในป้อมปราการเมโรพีทคุณได้ปกป้องคนที่คุณได้รับการปกป้องไหมผมต้องเลือกอะไรนี่ I believe so. The fortress has a long and complex history. It has seen much grief and suffering. And now, another catastrophe will soon be upon us. I mourn this turn of events. Huh? Why is it raining all of a sudden? เอ้ามังกรร้องไห้อีกแล้วจู่ๆท้องฟ้าที่ยังมีแดดตะกี้ก็ถูกเมฆครึ้มปกคลุมฝนเริ่มจากเบาเป็นหนักจากโปรยปลายได้กลายเป็นฝนหายอย่างนี้ที่สุด Hello. เอ้าฮัลโหลวันดีร้านรีเวนเจอร์วันดีร้านกอล์ฟเอ้าเรียบร้อยโฆษณาดีใจด้วยถือว่าเป็นการกันสปอยแล้วกันเพลงคอมเด็กนั่นและไหนจะยังมีเรื่องที่เฟอร์มิเน่เคยพูดฟอนเทนเคยมีราชามังกรวารีอยู่ตัวหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่มันร้องไห้ฝนก็จะตกลงมาจากฟากฟ้านิวเดตหรือว่าคุณจะเป็น You may be closer to the truth than you think. อาจจะเป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้แต่เป็นแค่มังกร Oh? And what are you thinking? เขาเป็นราชามังกรวารีนะ The dragon of... what? Huh? Please do not be so surprised. อย่าตกใจมากขนาดนั้น Farina? Nivelet. Neverlet, are you listening? My apologies. We were just guessing randomly. We didn't guess right, did we? You're not actually the dragon sovereign of water, right? Well, if you don't want to confirm or deny... You guessed correctly. ฉันเป็นมังกรจริ I ง hope you'll be able to keep this a secret for me. Right, of course. We'll definitely help you keep it a secret. There's still something Paimon wants to ask you, though. Please, go ahead. เราต้องถามเรื่องฟูดิน่าแน่ๆเลย If you are the dragon sovereign of water, and you were able to force back the primordial sea from the fortress, then since Fontaine's prophecy is all about seawater, couldn't คุณ you ไม่ just มีวิธี use ที่ your จะใช้ power พลัง to ของตัว solve เอง the มาจัดการ crisis? โดยตรงเลยเหรอ None of the currently living dragon sovereigns in the world, myself included, มังกรท่าที่เหลืออยู่ในปัจจุบันต่างอยู่ในสภาพที่ไม่สม They บูรณ์ say that when the first usurper arrived on Tivat, they seized a part of the dragon's power. Today, that stolen power is the basis of the Archon's authorities. ผมจะไม่พูดมากเดี๋ยวจะโดน เป็นสงครามระหว่างดำว่ากันว่ายามที่ผู้ล้มล้างอำนาจแรกเริ่มมาถึงยังเทแบบนั้น เขาได้ชิงพลังส่วนใหญ่ของมังกรไปพลังอำนาจของจิตเทพในตอนนี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากพลังที่ถูกขโมยไปพวกนั้นด้วย There are 7 มีคน elemental ขโมยสี archons 7 and สีไป 7 matching dragon sovereigns. สวัสดีลุงนัทสวัสดีครับลุงนัทเข้าแล้วผมก็โดนโฆษณาไอโฟนเลยใช่คนโดนโฆษณาไอโฟนมาคนแรกอะไรไม่คนแรกวันนี้ไม่ใช่อันนี้คนแรกเป็นพิงกี้มิคาริลุงนัททำคอสเพลย์ที่นิวไหมครับไม่คอสเพลย์นิวเลตจะไม่มีวันเกิดขึ้นชุดลุงลังปีกก็ยาวไม่รอด มังกรมี7 ธาตุเทพก็มีอยู่7 ธาตุ
The dragon sovereign of water who lived through that era perished a long time ago. As their successor, I know far less of that part of our ancient history. ในฐานะผู้สืบทอดรู้ประวัติศาสตร์เก่าแก่พวกนี้ไม่มากหรอก In any case, I believe I will not be able to do much unless the Archon disappears and returns their elemental authority to me. แต่อย่างไรก็แล้วแต่อย่างไรแล้วฉันคิดว่าคงทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าเทพอาคอนจะหายไปและคืนพลังธาตุที่ครอบครองให้กับฉัน Given the status quo, however, I would recommend finding another way to deal with the prophecy. คืนโนซิสให้มันก่อนหรอ Oh, so even you can't solve it. I still have some urgent matters to attend to at my office. If you have any more questions regarding ancient history, you are welcome to discuss them with me at a later time. Please go right ahead. There's a place that Paimon wants to go too. Traveler, why don't we pay another visit to the Fortress of Meripede? Paimon is a little worried. เราจะกลับเมโดพีอีกรอบหนึ่งขอบคุณนะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกับนิวิเลตใช่ไหมแต่เราต้องกลับไปดูป้อมเมโดพีก่อนโอเคไหมกันนะข้างล่างนั่นนิวิเลตแล้วไว้เจอกันนะ We'll see you another time. Take care. จะมีอะไรพีกว่านี้ไหมกลับไปที่คุกแล้วสอบถามสถานการณ์ของทุกคนลุงนัดตาแห้งดีน้ำหน่อยครับวิ่งไม่ใช่มันคอแห้งไม่ใช่ตาแห้งดินน้ำใส่ตานี่คือร้องไห้แล้วนะ Traveler, Paimon, you're back. Are you still doing all right? Did either of you get hurt? ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราสบายดี We're fine, but what about you guys? It was such a huge mess. How bad was it? A few people sustained superficial injuries, but that's about the extent of the damage. Monsieur Nervillette paid us a visit. It was all thanks to him that we managed to suppress the crisis for the time being. Of course, we must also thank you for the help you provided. How did Nervillette know that he was needed here? Well, Monsieur Nervillette has strong resonance with the hydro element. When the water level rises, he can feel the waves produced. I ran into the bombshell bros while bandaging the injuries of the wounded. They were mumbling the whole time about how you just ran down without a word. I'm so relieved to see that you're both alright. If you're not too pressed for time, please stay with us a few more days. Just let me know if you get a craving for any particular dish, so I can have Mr. Walsey get your meals prepared. Oh, and please feel free to visit the infirmary for a break at any time. I'd like to take the opportunity to spend some more time observing your facial muscles as well. Your happy smiles are quite contagious, you know. อะไรเนี่ยศึกษากรรมน้ำใบหน้าเวลาเรายิ้ม If you can find the time, please stay at the fortress for just a while longer. อยู่ที่นี่อีกหลายๆวันหน่อยเดซี่149แล้วนะลุงนัทโอ้ไม่พองั้นมีแลกไฮเดรต V2 ไหมกินสัก1 ขวดไม่แค่นี้พอแล้วน้องคริสต้องเข้าเกมผมชอบต้องไปลู่2ก็เหมือนนะมีเลือดตัวเล็กๆ149อุ้ยอีกชั่วโมงนึงทันอยู่แต่เล่นเควสโหอีกชั่วโมงถ้าเควสไม่จบนี่คือแบบเยอะแล้วนะเหอะแล้วใช่แล้วนะจังหวะนี้คือเยอะเกินไปแล้วนะ1 ชั่วโมงแบบไม่จบนี่น่าจะเป็นช่วงท้ายเควสแล้วมั้งอาจจะได้แว็บตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปคุยกับนิวเลตแล้วค่อยจบมั้งน่าจะนะแต่ไม่รู้จะมีอะไรทางมุมกว่านี้ไหมอยู่ไหนอะข้างบนเหรอข้างล่างเหรอไม่ใช่ต้องไปไหนจูเลียกับโรวิน Courier?
Miss Sijwin told me you still haven't eaten. Yeah, I was working on something, so I forgot. That's no excuse for... Huh? What's you two? แอบจีบกันอีกแล้ว Hello there. It's been quite the mess here recently. How have you been? ขอบคุณพวกเราสบายดี And you? Are you still taking the secret passageway from the infirmary to work on the ship? Yep. That is still top secret, though. So don't say a word to anyone. It can be a สืบ bit ห้องลับ annoying ข when อง there พ are ยาบาลก็ lots คือ of ทาง people in the เชื่อมลงมา infirmary, ทางห้องต่อ but เรือ I still prefer taking that route over the one from the Duke's office. I mean, the infirmary does make it easier for you to slack off. Oh yeah? Then why are you also here so much? You two really are just using your jobs as a cover for your relationship, aren't you? Not at all! ใช้ข้ออ้างในการสร้างเรือมาเดทกัน แย่มากสองคนนี้อ่ะสองคนนี้ยังอยู่กันดี เดี๋ยวต้องไปดู3 โหนแต่เสียดายซีวินไม่เข้าตู้พร้อมกับเนี่ยอะไรดิใช่ไหมเราไม่เข้าตู้พร้อมกัน Now guess, what suit will this next card be? A bare-teethed cat? Well, well, look who it is. แมวยิ้มแยกเขี้ยว Traveler, Paimon. เล่นทายการ์ดกันอยู่เหรอ Hello, everyone. Looks like you're recovering nicely from it, eh? Mm-hmm. Thanks to everyone's support. Oh, right. I managed to work up the courage to thank Miss Clarant in person. Whoa, how did she react? She told me that it was nothing. It was as if saving a life wasn't a big deal to her at all. She also told me not to worry about it. She didn't want to stress you out, that's all. She's right, and it's best not to dwell on it. Yeah. Okay, but check this out. We went back to the opera house and we met the knave. นินทาพ่อพูดเธอให้เพื่อฟัง Did she say anything to you? She said a few things that were, a bit hard to understand. เฮ้ย And จุ่ม also เหรอ that she's ได้เลย looking forward to working with us. ผมไปเอางานมาทำแล้วงานเยอะมากๆขอให้ในเรื่องสนุกนะครับ ได้เลยการบ้านก็สู้ๆนะการบ้านใช่ไหมสู้ๆอย่าลืมทานข้าวเย็นกันล่ะบอกอีกว่าตั้งตารอวันที่จะได้ร่วมมือกับพวกเรานะแปลกใจนิดหน่อย Her attitude towards you is even better than what we'd imagined. That's fantastic. You should believe her. She has her own way of doing things, and she'll do everything in her power to help those she considers close, which now might also include you. Mm-hmm. Father is very capable and also trustworthy. Oh, Paimon just remembered that she thought Linny was a bit too proud as well. She said that you should learn how to rely on others sometimes. Got it. Huh. That does sound like something that father would say. Hey! Are you going to stay here for the next few days? Looks like it, yeah. Excellent. I will host a tea party. เอ้า For real? เราอยู่ในคุกที่ชิลอยู่นะจริง Cake. ๆจริงๆไม่เรียกว่าคุกหรอกพื้นที่ในประเทศแล้วก็ชิลมาก You were up there. How lovely. Well, next time, you're going to have tea and snacks with us. อันนี้เป็นยังไงอะสู่ความสงบชั่วคราว
สองหน่อนั่น You guys are back? อ้าวใช่กลับมาแล้วคริสตัลกับดาวรูน You guys didn't get caught and thrown back down here, right? Huh? No, not at all. And here I thought you'd managed to escape from jail during all the commotion. I'd held you up as legendary jailbreakers, but now you're telling me เป็น jailbreaker เฉ never ย left? We're sorry, but we just had some business to take care of. เราน่าจะใกล้หมดเวลา All คน right, โทษ all แล้ว right. ใช่ไหม There's no need to get caught up in the details. We're just relieved to see you. He was super worried about you, you know. Hey, it wasn't just me. Weren't you super worried as well? Something like that, yeah. I was also transferred to work in the kitchen a few days ago. I can still hear Quisto mumbling to the carrots. Are those two all right? Do you think they made it out alive? Whenever he'd say that, I'd tell him I'm sure they're fine. Wherever they are, they're kicking back with drinks in hand, enjoying the lovely scenery. Hey, there's nothing wrong with worrying about your prison pals. เพื่อนร่วม He's คุก there. I mean, considering how they always love listening to all my gossip. These two. They sure are a lot warmer and friendlier than when Paimon first met them. อาหารสวัสดิการช่วงนี้คงจะอร่อยมากแน่ๆพอมีพี่ชายทั้งสองคนเข้าไปช่วยแล้วดูอาหารต้องสุดยอดขึ้นแน่ Oh, well, if you say so. I'll be watching you to make sure you finish every last bite. อุ้ยเราจะโดนจับจ้องระหว่างกินข้าว Hey, why don't we have a meal with those two one of these days? You want to cook for them yourself? Why not? Good chance to show them what I can do. เอาล่ะไลลี่น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องคุยสินะบังนะอยู่กับคอลินปะเนี่ยเรียกคอลินขึ้นไปแล้วอุ้ย Do my eyes deceive me, or did I just see two inmates come back after making it to the surface? Some strange winds blowing of late. We wanted to see how the fortress is doing. Is everything still all right? We're fine, for the most part. Neuvillette came down and took care of the worst of it. If that's the case, why don't you just ask him to stay here? Oh, yeah, what a brilliant plan. Let's go convince the Udex himself to exchange the courts of Fontaine for a puddle of water in the middle of nowhere. พวกเราไม่ใช่การโน้มน้าวให้ผู้พิพากษาสูงสุดทอดทิ้งศาลเพื่อผืนน้ำแค่ผืนเดียวกันเถอะไม่น่าจะไหวมั้ง He came here in a hurry and left without even stopping for a cup of tea. He did remember to take Miss Sigewin's gift with him, though. อุ้ย He sure sounds ซีวินเอา super อะไรให้ busy. Miss Cloran has left as well. She also took her gift from Miss Sigewin. Were the gifts milkshakes? Neuvillette got the milkshake. Cloran received lipstick instead. อุ้ย Those aren't even remotely alike. Well, it's Neuvillette's own fault for making Sigewin worried about his health by working so much. But besides that, our head nurse is still pretty fond of picking out beauty products for the ladies. Oh, and I have some gifts here for you as well. ก็คือ Are these from Sigewin too? Nope, they're from yours truly. You've already wrapped up your work at the fortress, so you can return to the surface at any time. You haven't yet served your full prison term, however, so you may continue to use your cell until your term is up. ก่อนจะครบกำหนดพวกเธอยังสามารถใช้ห้องขังเดิมได้ตามใจชอบ For รับกำหนด Then we could เรา stay here for a really long time? อาหารฟรีด้วยไหม You may access the cafeteria for free. เฮ้ยฟรี Just remember to come complete your paperwork once it's time for your release. เอ้ายังให้เรากลับไปนอนที่ห้องเดิมอยู่จริง Your file can't be closed until we've completed your paperwork, so don't forget to come find me again when you're done serving your sentence. ก็ยังต้องอยู่ต่อแต่ต้องทำเรื่องออกแบบถูกต้องตืด Surprise!
We're back in our cell again. We're no longer prisoners though, so it really doesn't feel the same. ให้ความรู้สึกมันยกภูเขาจากอกเลยรู้สึกมันได้รับอิสระอีกครั้ง Being free sure feels pretty special now. ไพมอนมีอะไรอยากจะพูดกันเหรอ How did you know? เพราะปกติไพมอนชอบชิงหลับไปก่อนทุกรอบนี่นะ Hey, that's not true. All right. Okay, Paimon just wanted to say that we really are an amazing duo after all. It's like we've now gone to so many places together and become friends with so many people. We've never stopped traveling or stopped meeting new friends. There are so many bad things in the world, and we're just two people, but we've still been solving problems no matter where we go. Isn't that pretty cool? สำหรับนักผจญภัยที่เก่งที่สุด You're counting Paimon today? Aren't you the only adventurer here? ผู้นำทางก็นับเหมือนกัน Then let's ask Catherine to give Paimon an adventurer handbook as well. Paimon will also be an adventurer from today forward. Just the thoughts making Paimon giddy. Paimon's gonna crash, so you sleep soon too. The last time we fell asleep here, we woke up to a whole mess outside our cell. The primordial seawater nearly rose up. That was so scary. We should be safe now, right? ไม่หรอกวางใจเถอะวางใจนอนเถอะ All right then. Good night to you, traveler. ราตรีสวัสดิ์ไพมอน มันจะมีอะไรอีกไหมอ่ะ อุ้ย อันนี้คาซีน อุ้ย อะไร ตัวอะไรปลาวาฬจริงด้วย ไม่ใช่ มันน่าจะน่ากลัวกว่าปลาวาฬช่วงเวลาสุดท้ายก่อนคำพยากรณ์จะถึงกำเนิดอุ้ย แล้วตายอยู่ในน้ำ เห็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ my god จบแล้ว ถามจริง ผมเก็บไม่ได้เพราะว่าหินอาวุธเต็มกระเป๋าอีกแล้วเหรอ ว่าอะไรได้ ผมไม่เอาอะไรเลยได้ไหม จบแล้ว ถอนสปอยล์ออกดีกว่า ถามจริง มันยังมีอีกเหรอ ไม่รู้จะอัพอะไรแล้ว มันยังเกินอยู่หรอ มันยังเกินอยู่ตั้ง17 ชิ้น แต่เดี๋ยวผมขอไปห้องน้ำแป๊บนึง
ควรเอาไปบวกอะไรก่อนแล้วมันก็จะลดอีกใช่ไหมค่ะในที่สุดก็จบเควสสักทีเอาล่ะสรุปเทพ นี่วิลเลตไม่ใช่เทพน้ำแต่อย่างไรคอนเฟิร์มแล้วโดยเจ้าตัวเป็นมังกรต้องไปรับรางวัลที่เดี๋ยวอยากไปเปิดเสาตัวนี้แต่จบตรงนี้นึกว่าจะต้องกลับไปคุยกับนิวเลตไปเปิดแมปแป๊บนึงแล้วกันโหแต่ผมตั้งไว้ว่า6 โมงเย็นหรอจะกลับมาขึ้นทันไม่รู้คือสะพานมันระเบิดใช่ไหมศูนย์วิทยาศาสตร์ฟอนเตนมันระเบิดทางน้ำก็เลยเดินไปต่อไม่ได้มาดีร้านนิวมาเล่นเควสจบแล้วทุกอย่างปลอดภัยปลอดสปอยแล้วถ้าจะสปอยก็มีแต่นู้นนี่แหละที่พูดมากจบละเนื้อเรื่องแบบตึงๆปริศนาก็ยังทิ้งไว้อยู่เหมือนเดิมวิมันคืออะไรของที่ต้องเก็บเหรอ มันคือของอัพไอ้นั่นใช่ไหมตัวอะไรพี่ ของอัพตัวละครโอเคป้อมปราการอยู่ใต้น้ำคืองงอ่ะคือเราลงป้อมปราการตรงนี้ใช่ปะแต่เราไปโผล่นู่นเนี่ย มันเป็นไปได้ไงเอาเถอะแต่ไปแล้วแล้วมีเควสโลกตรงนี้หรอคืออะไรแล้วว่าไงไม่มีเควสโลกตรงนี้พี่เป็นใครมีเควสโลกได้ยังไงโอเคเราค่อยกลับไปนั่งขายพัซเซิลแล้วกันแต่เดี๋ยวตอนเย็นเราจะกลับมาเล่นเกนชินต่อแล้วเราจะเล่นรางดาวด้วยเปล่าไม่รู้มันจะจบทัน3:30มั้ยนั่นสิสัก10 โลมะเผื่อจะได้มังกรมันไม่ได้หรอก
ปัญชัยง่วงสมุทรจำได้ว่ามีอยู่43ป่ะจะโดนเทพน้ำลงโทษไหม 10,000ถ้าเกิดมันหลุดเลทก็เก็บแต่ถ้าเกิดไม่มันน่าจะไม่หลุดมันน่าจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเกิดไม่หลุดก็เล่นไป แล้วก็เก็บเพชรต่อแพทหน้าเพชรเติมก็ไม่ได้มีไว้แต่ประเด็นคือมันรีแล้วใช่ปะมันรีคูณ2อย่างอุ้ยดีแล้วเดี๋ยวต้องซื้อพรดวงจันทร์ไว้ด้วยปะเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดแพนน่าอยากได้เอาเพื่อจำตัวกับตัวละครเท่านี้ไม่น่าจะพอหุ้ยรอดอยู่โอเควันนี้ มังกรไม่ได้อยากอยู่กับเรา ปิดข่าวอันนี้อะไรทำไมแค่เธอดูเครียดแค่ได้เป็นอะไรทำไมเราถึงมีคำถามนี้อยู่ในนี้ น่าสงสัยทำไมแค่ได้ถึงดูเครียดๆนะนักผจญภัยคนนี้ไม่ผ่านการตรวจสอบไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรกันแน่ใครไม่ผ่านการตรวจสอบของกิลด์เหรอฮะโอเคโลกใช่ไหมศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ทางวิศวกรรมพลังงานจนฟอนเทนก่อนหน้านี้มันเคยได้ยินอยู่นะแสดงว่านี่เป็นเควสเปิดเควสโลกใช่ไหมคนที่ชื่อเอ็ดวินทำผิดพลาดทำให้ศูนย์ระเบิดตุ้มอันนี้เราจะไปเราน่าจะเอาไว้ทำวันเสาร์อาทิตย์นี้มั้งคิดว่านะน่าจะไม่ใช่วันนี้แน่ๆใช้ใบอนุญาตการไม่ไปหาของบนสตัดไหมหมายจับก็น่าจะเป็นเอกสารอย่างหนึ่งนะหากตรวจสอบแล้วไม่ผ่านรายการเดียวก็จะหมดสิทธิ์เข้มงวดจังก็คือแล้วเรามีคุณสมบัติพอที่จะรับคำขอนี้ไหมอยากจะไปดูสักหน่อยแล้วฟังดูแล้วท้าทายมากเลยโอเคฮะหมึกหลายขวดคนเดียวไม่พอเหรอไปยืนยันคุณสมบัตินักผจญภัย1 ชุดบันทึกสถานที่ท่องเที่ยวภายใน30 วัน1 ชุดใบทะเบียนหมายเลขคู่มือการผจญภัยทั้งหมดที่เคยใช้และกำลังใช้อยู่1 ชุดวัดประวัติคำขอไปเสร็จรายรับข้อมูลรีวิวคำขอสิริจำนวนคำขอแล้วระดับดาวรีวิวแล้วนิวบี้จะรับได้ไหมเควสนี้ไม่ได้ โอ้ my god พูดได้ลื่น พูดได้ไหลลื่นมากเอาอีกแค่ฟังก็รู้สึกเมื่อยแล้ว เอกสารเป็นบึ้มในขณะที่ลังเลและสงสัยบางอย่างน้ำหมึกในขวดแล้วก็ค่อยๆหมดไปแต่โชคดีที่แบบฟอร์มกองทัพภูเขาที่อยู่ข้างๆก็เริ่มลดน้อยลงด้วยเรื่อยๆในที่สุดคุณก็กรอกแบบฟอร์มใบสุดท้ายเสร็จคุณกับแฟตแครินถอนหายใจด้วยความโล่งอกออกมาพร้อมกันยังไม่ทันจะเริ่มเลยฉันยังไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเลยนะเธอไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะในฐานะพนักงานต้อนรับของคิวนักผจญภัยฉันรู้ศักยภาพของเธอดีดังนั้นเควสนี้มีไว้เพื่อเธอคนเดียวเอาล่ะแกรนด์เควสเดี๋ยวค่อยไปต่ออันนี้อะไรเนี่ยละครตลกที่ยังไม่ปิดฉาก
what อันนี้ไม่ใช่อีเวนต์นะเป็นเควส เป็นเควสแบบเควสโลกอ่ะงั้นเดี๋ยวส่งรางวัลชื่อเสียงก่อนเราจะกลับมาทันไม่6 โมงเย็น30 นาทีพี่นันอาจจะเลทไปสัก6 โมงครึ่งเดี๋ยวนะโอเคได้หลังการ์ดฟอนเทนแล้วก็เมนูอาหารนั่นนึงโอเคบทแห่งการย้อนกระแสขึ้นนิวเวลเลตอ่ะเดี๋ยวกลับมาค่อยเอากุญแจไขแล้วกันขอเวลาผมไปกินข้าวจัดการทุกอย่างก่อนเดี๋ยวเรากลับมาน่าจะจบภายใน3 ชั่วโมงได้ใช่ไหมได้แหละน่าจะฟังนะแล้วก็จะต้องหลบสปอยเควสนิวเวลเลตต่อ ถึงจะบอกว่าปวดแคปก็เถอะแต่ผมก็ยังไปไม่ถึงไหนหรือเปล่าโหแต่เดียวกันมันก็ต้องเอาเรซินไปเผาก่อนด้วยสับสนแบบน่ะปะชีวินกับเพชรแบบตึงๆเดี๋ยวเจอกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าจะเป็น6 โมงครึ่งกับเควสนิวเนตวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวผมไปละอย่าลืมหาข้าวเย็นทานกันนะปั๊บปู Many questions have long perplexed me. I neither know why I was born in this form, nor do I understand where my long life should take me. It's as if there's something I've forgotten since the very beginning. So, why don't you try to find the answer for yourself? Monsieur Novelette, the next trial is about to begin. Thank you for the reminder. It's not like you to zone out, Monsieur Novelette. I recalled some things from my past. Events from a very long time ago. To me, humanity is like a pool of water in which I see my reflection. Only through observing them can I slowly come to understand myself. The court is now in session.
ลุงนัดลืมลุงนัดต้องเลทด้วย เกือบจะกระโดดลงไลน์แล้วแป๊บนึงนะตอนนี้ใครไลฟ์อยู่ผมเช็คช่องก่อนแป๊บนึงมีนกคิวเล่นเกนชินอยู่แฮปปี้เฮดเขาเล่นเกนชินเดบิวต์ซามองก็เล่นเกนชินอยู่ไปไหนดีไปดูคนเล่นมังกรดีกว่า ใครยังไม่กด follow ช่องร้านบินด้วยประจำวันก็ฝากกด follow ด้วยตื้อดื้อเราจะเลทแล้วปึ้นขึ้นรถระวังตกรถพี่ปูเอาล่ะทางให้แน่อร่อยไว้เจอกันอีกประมาณชั่วโมงนึงกับเควสนิวเลตบ๊ายบาย